to it. I do it every other weekend. And, yu no, we dɛn tin dɛn de afɛkt pipul, yu de si aw dɛn de react. Dɛn react in a way fɔ lɛ di authorities dɛn ɔndastand se, no, this is not good for us. Wi nɔ want am dis we. Wi nɔ want am dis we bikɔs directly i afɛkt dɛn. If it's better, they will understand, yes, it's better. Dis na sɔntin we wi de ɛnjɔy, yu no. So lɛ Allah mek am izi fɔ wi. Lɛ i mek wi pipul dɛn we de lid wi gɛt ɔndastandin ɛn gɛt empathy. So yeah, as I kin ɔlwez se, i vɛri impɔtant wit lidaship. Vɛri impɔtant. If pipul we de lid nɔ gɛt sɔri at, walai, they don't care about the people. They won't. They won't care about them. Always it's about themselves. About ivin awa kɔmyuniti dɛn. A nɔ de tɔk bɔt political leadership o. Ivin awa kɔmyuniti dɛn, wi chiaman dɛn, wi edman dɛn, if dɛn nɔ gɛt sɔri at fɔ una we de na di kɔmyuniti de, dɛn nɔ de kia fɔ una. Dɛn nɔ go kia. Na dɛn go it una mɔni we una go gɛda gɛda. Yu no, but let us pray this morning as always. Na dis program, wi de stat wit prayers. Wi de kɔl on the intervention of Allah in our lives. Yu no, wi de kɔl fɔ in guidance, protection. Wi de pre fɔ di wan dɛn we gɛt prɔblɛm, di wan dɛn we gɛt siknɛs, di pipul dɛn we dɔn day, lɛ Allah, yu no, sɔri fɔ dɛn ɛn mek wi reunite egen, inshallah. Wi de pre fɔ awa lida dɛn as well. We all need prayers. Wi lida dɛn nid direction. Dɛn nid prayers. Dɛn nid guidance because sometimes power comes with a lot of things. Yu no, if yu nɔ gɛt Gɔd na yu at, yu nɔ gɛt sɔri at, you'll abuse it and do things that are wrong. So let us pray. Tek a prea. Wi go kam bak. Wi go fɔ du di roll call. Tide wi de tɔk to Natka ɛn Edmond Abu from the United States of America, usay i de presently. Wi de kɔntinyu di conversation on the data issue. It's important that we get the views of the regulator, we get the views of civil society on wetin na dɛn pozishɔn on dis. Get the views of the people as well. Misɛf na subscriber, yu no. I think I should have been informed earlier, prior, yu no. So a go mek mi chɔys ɛn disayd wetin a want fɔ du, yu no. It's important. Wi go fɔ tɔk to polis as well tide. Wi tɔk to the head of police media on the surge in raids around the country. Wi go fɔ du dat as well. But let us pray this morning. Let's start with prayer. Wherever you are, just say amen, amin, ɛn lɛ Allah mek am izi fɔ wi ɔl. Let us pray this morning. Ɛn so, Dadi Gɔd na ɛvin, wi want fɔ tɛl yu tɛnki fɔ dis gret de ɛn opportunity egen. Wi want fɔ appreciate yu fɔ yu goodness and faithfulness towards wi neshɔn, Sierra Leone. Father, we pray for the leadership na dis neshɔn. Wi aks dat yu kɔntinyu to gi the wisdom, the knowledge, understanding, O Gɔd, to wi lida dɛn so dat dɛn go ebul fɔ du di rayt tin fɔ wi as Sierra Leoneans insay Jizɔs in nem. Father, we commit the economy of Sierra Leone into your hands. We ask for your divine intervention. We ask as from this moment henceforth, Papa, let the economy of Sierra Leone bigin fɔ experience growth in the name of Jesus. Everlasting Father, commit Sierra Leone, commit the people of Sierra Leone into your hands. We ask for peace. We pray for unity and oneness, O God, among we as Sierra Leoneans insay Jizɔs in nem. We pray that your fear and your love continue to reign in our heart. Thank you, Father. We bless you. Commit this program into your hands. In the name of God the Father, the Son, and the blessed Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Have a wonderful day. Bismillah, salatu wa salam ala Rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Wi bigin wit di recognition of the presence of Allah na wi layf dɛn. Wi de sɛn blɛsins ɛn pis upon wi beloved Rasul ɛn upon ɔl di prɔfɛt dɛn we kam fɔ gayd mankind. Wi ɔlso de sɛn pis to di wan dɛn we ol ɔn to di rope of truth. Wi sɛn pis to di wan dɛn we ol ɔn to di rope of courage. Ɛn wi sɛn pis to di wan dɛn we centuries before and centuries to come de fɛt fɔ establish di truth ɛn jɔstis na sosayti. Wi aks Allah fɔ gayd ɛn protɛkt wi lida dɛn. Wi aks Allah fɔ blɛs dɛn wit wizdɔm we go bi of benefit to society and to mankind as a whole. Wi aks Allah fɔ blɛs di neshɔn, fɔ protɛkt di neshɔn agens intanal ɛn ɛkstanal fɔs. Wi aks Allah fɔ protɛkt di ɔdinari man, di vɔlnarebul man, di vɔlnarebul uman. Wi aks Allah fɔ protɛkt wi ɔl. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن عذاب الفتنة والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أسألك العافية. اللهم إني أسألك العافية. اللهم إني أسألك العافية. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والصلاة والسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Oh, na, na. Papa God, gud mɔnin, sa. Op se una de du wɛl o. Bikɔs dɔn to wi na ya, tin dɛn nɔ de go fayn lɛk wi de yɛlo. Na wi de dis kɔntri, yutman dɛn de gɛda dis mɔnin, wi de se ɛlo. Wi op se yu go mɛmba yu bɔbɔ ɛn sisi dɛn we dɛn de ya, we nɔ de du wɛl o. Si wi de ɔsul, wi nɔ de gɛt pe. Tin dɛn de go frɔm bad to wɔs. Wi de fast ɛn wi de pre, bɔt i tan lɛk na wi yu kɔs. So Papa Gɔd, wi de tɔk to yu, sa. Di yutman dɛn, wi de beg to yu, sa. Di sɔfanɛs i tumɔs fɔ wi, sa. Wi de beg to yu na fɔ dɔn am fɔ wi, sa. So Papa Gɔd, wi de beg to yu, sa. Di gɛto yut dɛn want fɔ tɔk to yu, sa. Di sɔfanɛs i tumɔs fɔ wi, sa. Wi de beg na fɔ pul am dɔŋ, sa. Papa Gɔd, push up. Aw yu de du? Di gɛto yut dɛn de tɛl yu adu. Dadi Gɔd, push up. Aw yu de du? Ooh. Sɔfa pɔsh, wi de tɛl yu adu. Papa Gɔd, na fɔ mɛmba wi, yeah, i dɔn te. Mɛmba wi naw, i dɔn te. Di sɔfanɛs ɛn mɔri de kil wi, yeah. So na fɔ mɛmba wi, yeah, i dɔn te. Mɛmba wi naw, yeah, yeah. Mek wisɛf no wetin na jɛntri, yeah. Pa, aw una de du na di las sama? Sɔfareshɔn de kil, bɔt a stil sawa. Fɔ bak na mɔnin, pas a mit Sara. Mi fayn kɔlɔ ɔl fet, lɛ dɛn jɔs gara. If a tɔk ɔltin, a go bɔs kray. Yu dɔn du am fɔ di nɛks gay. A dirɛkt se dɛn neba ala mi, man fray. A no se yu de si, yu nɔ gɛt bɔs yay. Tru tru, pa wi bɔku na yu an. Sup smɔl ɛn wi bɔku na di pan. Difrɛn ed, ɔlman gɛt in plan. Wɛn a go blo, we di briz ɔ di fan. A no se yu no se na dis a wan tɔk. Wala kasa. A stil de wet fɔ mi tɛm, na in mek a bay klɔk. Kasa. Si wi de ɔsul, wi nɔ de gɛt pe. Tin dɛn de go frɔm bad to wɔs. Wi de fast ɛn wi de pre, bɔt i tan lɛk na wi yu kɔs. So Papa Gɔd, wi de tɔk to yu, sa. Di yutman dɛn, wi de beg to yu, sa. Hey, Papa Gɔd, wi de tɔk to yu, sa. Di yutman dɛn, wi de beg yu, Papa Gɔd, mek am izi fɔ wi, yu no. Pipul dɛn we want jɔbs, pipul dɛn we want travul, bɔt di jɔb dɛn nid fɔ de, rayt? Yu no, di jɔbs dɛn nid fɔ de. And, you know, it was so revealing the other day we a gɛt di man frɔm trade ministry na ya, you know, we're talking about industrialization. Yu no, wi de pan faktri biznɛs, faktri biznɛs, yu no. Hopefully wi go muv to a pɔynt we wi go gɛt industries. Bɔt fɔ du dat, wi nid fɔ adrɛs ilɛktrisiti. There are certain things, skils as well, gɛt di rayt skils wit pipul, lɛk wetin di yut minista bin se. You know, move away from car wash, man. There is no, well, there is some pride in overseas. A dɔn go na ples dɛn we car wash na a very good business. But, you know, we can give young people some dignified jobs, you know, dignified jobs. Bɔt wi rili nid fɔ si aw dɛn gɛt prayvet sɛktɔ invɛstmɛnt na dis kɔntri, we de kriet sɔm siriɔs jɔbs, yu no. Me, I can always say it's not true that young people are lazy, they don't want jobs. Chɛk ɔmɛni yɔŋ pipul de fɛt fɔ go yunivasiti. Ɔmɛni yɔŋ pipul de fɛt fɔ lan sɔntin? De mɛni o. Mi simpul ɛgzampul we a kin gi na di pipul dɛm, di yɔŋ pipul dɛm we de tray fɔ du biznɛs. Wach ɔnlayn. Wi ɔl gɛt pipul dɛm we de tray, ayda na fud, if na klos. Gɛt dɛn yɔŋ gayz dɛm na PZ we de sɛl top up, top up, top up. Everybody wants a better life o, you know, if there are better things or better jobs that could pay them better that they could get into, they will definitely do them. You know? Bɔt da sho, fɔ lɛ sɔmbɔdi wek mɔnin, i go put in tebul awt, i de sɛl, whatever. Sho se he's committed, he or she wants to do something. Yu no, na di ɔpɔtyuniti dɛn nɔ de. Dɛn vɛri limited. Limited. Bɔt wi op ɛn pre se wi go gɛt to da pɔynt we, yu no, wi go bi food self-sufficient, lɛk di prɛsidɛnt de se. Na we man angri, na in i de vɛks so. Bɔt we man gɛt fud, yu no, bɔt we man gɛt wok bak, yu no, we man gɛt wok, pɔlitishan nɔ de yuz am pan ɛni kayn tin. Us pɔlitishan mi go dans fɔ egen? Us pɔlitishan yu go lɛf yu wok fɔ go dans fɔ na trit? Wɛl, pipul we de in pɔlitikal apɔyntmɛnt. Wɛl, pipul dɛn kin du am. Dɛn kin du am bikɔs dɛn sɔpɔt pɔlitikal pati. Dɛn kin lɛf dɛn jɔb, go jɔyn ɛn kampen and all that. Ɛn pipul we gɛt pɔlitikal apɔyntmɛnt as well. But I'm saying, if you're working for a private sector company and it's campaign time, you're on schedule to work, you won't leave that job fɔ go dans na trit pan pɔlitiks, yu no. It doesn't make sense. It won't happen, you know. Lɛ Allah mek am izi fɔ wi ɔl. Lɛ Allah ansa wi prea dɛm. Lɛ Allah protɛkt ɛn gayd wi. Lɛ Allah gi wi lida dɛm empathy ɛn sɔri at. Lɛ Allah gi wisɛf empathy ɛn sɔri at. Wi di pipul dɛn, lɛ wi sɔri fɔ wisɛf. Lɛ wi ɔndastand wetin bad ɛn tray fɔ du wetin gud. Yu no, lɛ wi sɔpɔt, gɛt di ɔndastandin fɔ sɔpɔt gɔvmɛnt, usay wi fɔ sɔpɔt. Lɛ wi ɔndastand se wi gɛt a rispɔnsibiliti fɔ ol dɛm accountable we ɛn aks kwɛstyɔn where we should do that. We are not enemies of the state. Yu no, wi fɔ ebul ɔndastand se dis kɔntri, i big pas wi ɔl o, i big pas wi ɔl, lɛk mi brɔda, di Minister of Information, kin se. It's bigger than all of us because in a cycle, wi ɔl jɔs de ple wi pat. We'll definitely go. Some other people will come. Yu no, bɔt sɔm ɔf wi, wi want tumara bambay, we wi nɔ de arawnd, lɛ i bi se wetin wi de du kriet sɔm impact in a positive way. Lɛ pipul dɛn ɔndastand se there was a generation of people, of young people, we stand up for what's right ɛn tray fɔ du wetin rayt, even though they are not perfect people, yu no. Gɛt da jɛnareshɔn de. That was what I was telling Jaden the other time. In every generation, yu gɛt pipul we de stand up for certain things, whether it's advocacy, whether it's media, whether it's politics, sports, education. Yu gɛt pipul dɛm we de stand out and come out and stand with the people most times, you know. It's important fɔ lɛ wi tinap wit wisɛf. Lɛ wi tek wi kɔmitmɛnt to di kɔntri dis mɔnin. Wi de kam du di rol kɔl. Afta dat, wi gɛt fɔ tek sɔm ɔpdet dɛm. A de kam tɔk bɔt, yu si di ɛfɔt we di polis dɔn mek. It's important as well. Bɔt dis mɔnin, a gɛt a mɛsej as well we gɛt fɔ du wit di skul bɔs. I think we need fɔ pe atɛnshɔn. A dɔn gɛt tu pipul dɛn naw dɔn drɔ mi atɛnshɔn to di skul bɔs, especially na Freetown. I think we need fɔ pe atɛnshɔn to dɛn skul bɔs ɛn dɛn di skul pikin dɛm. Wi kin tɔk bɔt dat. Lɛ wi tek wi kɔmitmɛnt dis mɔnin. We na wi yon kɔmitmɛnt, wi yon civic responsibility to dis kɔntri. Lɛ wi du dat. Wi go kam bak, kam du di rol kɔl, tɔk to wisɛf. Dɛn wi gɛt fɔ tɔk to Edmond Abu ɛn di National Telecommunications Authority, NATCA, on the data tariff. Dɛn wi gɛt fɔ tɔk to polis dis mɔnin. Kɔntinyu fɔ ste wit wi. I pledge my love and loyalty to my country, Sierra Leone. I vow to serve her faithfully at all times. I promise to defend her honor and good name, always work for her unity, peace, freedom, and prosperity, and I put her interest above all else. So help me God. I pledge my love and loyalty to my country, Sierra Leone. I vow to serve her faithfully. at all times. I promise to defend her honor and good name, always work for her unity, peace, freedom, and prosperity, and put her interest above all else. So help me God. So help me God. Indeed, wi nɔ fɔ giv ɔp ɔn dis kɔntri. Don't give up on this country o. Nɔ giv ɔp. You know, if you give up, it's a problem. Wi nɔ fɔ lɛf dis kɔntri gi pipul dɛn o. Se yɛstade a bin de na wan event actually wit women dɛn, yu no, we uman dɛn we CGG, Campaign for Good Governance, ɛn ɔda ɔganayzeshɔn dɛn de tren, you know, female politicians. And I was telling them that, you know, dɛn nɔ fɔ lɛf dis kɔntri gi wi. You shouldn't leave this country in our hands, especially wi di man dɛn. Una fɔ rɛdi, yu no, fɔ tek ova frɔm wi. Bikɔs if yu wach di kɔntri lidaship, a gi da ɛgzampul. If yu wach di prɛsidɛnt, di vays prɛsidɛnt, di Speaker of Parliament, di Deputy Speaker of Parliament, the head of the judiciary, the chief minister, all are men. Ɔl dɛn pozishɔn dɛn de na man dɛn ol dɛn o. Ɛn women, di pɔpyuleshɔn we wi gɛt ɔf uman dɛn na dis kɔntri plɛnti pas wi di man dɛn sɛf. You know, and it shouldn't be a token. Wi nɔ fɔ de gi uman dɛn pawa ɔ pozishɔn. Wi tink se na bikɔs na uman dɛn nɔmɔ, lɛ wi gi dɛn kota. No, why should we even think about giving women quota? Uman dɛn fɔ lid. They should lead. Uman dɛn fɔ gɛt pawa, yu no. Ɛn uman dɛn kin bi vɛri gud lidas as wɛl. I dɔn sho na wi om dɛn, wi mama dɛn, wi wɛf dɛn, yu no, wi sista dɛn. Uman dɛn nɔ fɔ, it's just too sad that, yu no, we yu luk di hierarchy of, there is progress with women's representation in parliament, council, with the Gender and Women's Empowerment Act, yu no, we wi dɔn gɛt. But in politics as well, in this leadership, how do we get, well, president, vice president, the speaker of parliament, the chief justice? So if prɛsidɛnt nɔ de, vays prɛsidɛnt nɔ de, di spika kin bi aktin prɛsidɛnt. If dɛn ɔl nɔ de, di chif jɔstis kin akt as prɛsidɛnt. So na in mek a de tek am frɔm da angul de. di chif minista, ɔl dɛn pozishɔn dɛn, di minista ɔf faynans, di chif jɔstis, di atɔni jɛnɛral, minista ɔf jɔstis, ɔl dɛn big big pozishɔn dɛn, bra, na man dɛn nɔmɔ. Fɔ bigin tink o, una di uman dɛn, una rili fɔ ol wi akawntebul ɛn mek wi ɔndastand se, nɔ, unasɛf gɛt rol fɔ ple. Nɔt jɔs fɔ put satin kota se fɔ uman dɛn. Wi fɔ biliv se uman dɛn fɔ bi pat ɔf lidaship ɛn gɔvnans. Boldly, boldly, they should lead. So up for my women this morning, mi sista dɛn, mi mama dɛn, yu no, wi sɔpɔt una ɔl ɛn biliv se dis ilɛkshɔn we wi de kam gɛt so, fɔ gɛt uman dɛn, fɔ gɛt uman dɛn we fɔ de bifo di pati dɛn, lɛ dɛn gi wi uman dɛn. Ɛn what's wrong if we have a female? Wɛl, Prɛsidɛnt Koroma mɛmba in last tɛm, in 2012, he had the late Dr. Kaddy Sesay as a running mate. We can do that as well, you know. We can do that. But good morning. Let's do the roll call this morning. You know, let's do the roll call this morning. We have a lot of people we dɔn jɔyn wi dis mɔnin. Bella Smith, Abdul Tijan Kargbo, Grace Mosori, SQ Ahmed, Mabel Cole, Abdulaziz, Samuel Yangula Sise, J Coker, Jaya Coker, sɔri, Mohammed Ibrahim Kamara, Sulaiman Mara. Sulaiman Mara, i se wi fɔ pe emphasis on tramadol. Yɛ, tramadol, tramadol. Wi de plan fɔ gɛt famasi bɔd na ya, yu no, hopefully. If not this week, hopefully next week, we'll talk to them about aw dɛn de kɔntrol dɛn drɔgs dɛn de. Tunde Romario Scott of FC Kallon, good morning, my brother. Noel Pizzo Wright, good morning. Alfred Keru, Mohammed Sise, Mos D, Mos D, good morning. TJ, Kamara Jaden Alusine, Buya Bada Koroma, Lamboy Richie, Umo Awa Barry, Karimu Kenneth, Sulbi Barry, Gabriel Indul Lebi, Kagbo Lumumba, Alhaji Amara Kebe, good morning. Saliu Sise, Sorios Ebomi Toli, good morning. Abubakar Kamara, Amina Taba, good morning. Yɛ, di skul bɔs dɛn. Wisɛf as parents, wi nid fɔ tek akshɔn o. Aks yu pikin wetin i kin du na di skul bɔs dɛn. Wi rili nid fɔ pe atɛnshɔn. A dɔn gɛt tu pipul we dɔn drɔ mi atɛnshɔn to dat, yu no, se na vɛri impɔtant ishu. Wi nid fɔ luk at di skul bɔs dɛn. Fatmata Dao, Engineer Lawrence Ture, Nelly Bundu, Gabriel Samura, Fetish M. Cole, Isa Lebo, Zina Sanko, Maliki Dabo, good morning. Good morning, Mustafa Payo Sise, Awa Ba, Abdullahi Jalo, Sulaiman Jalo, Ibrahim Kagbo, Umaru Bundu, Med Kaba, Kamara Isa, Team K, Mohammed Habib Kamara, good morning. Good morning, Abdulrahim Ba, Fode Jane, i de aks fɔ di sɔng taytul. Na wan atist du dis sɔng ɛn sɛn am to mi. I se in bes na Bo, actually. Hope. Hope is the name of the song. A go tray fɔ gɛt in nem anyway. Yɛ, Yaya Kanko, Promise Banks, Peter Beckley, Peter Beckley, good morning. P Becks, good morning, bra. Usainatu Ture, Abubakar Jalo from Milan, Italy, good morning. Mustafa Masakoi, Mohammed Mustafa Kagbo, good morning. Lee Mohammed, good morning. Aliyu Ture, Lansana Ramadan Kuyate, Abdurrahman Kez, Molai Mako Mansare, good morning. Madiu Dean Bobodin, good morning, my brother. Good morning, Bumi Sarah Thompson Mote. Good morning, everyone. Toka Christiana Muje, Sheba Concept, the brand Sheba, good morning. Good morning, everyone. Francis Crispin Johnson, Eddie Grant, good morning. Good morning, Mariama M. Kamara, Isa I.B. Kamara, Cherno Usman Bari. Good morning, Albert Lansana, Lamrana Ba Kamara, Alpha Amadu Jalo, Mikoto from down under in Australia. Good morning. Good morning, good morning, good morning. And good morning, everyone. Good morning and welcome, Amadu Ba. Good morning, Bobson Kamara, Cherno Jalo. Mustafa Carter M. Cat frɔm Regent Village, sɔri. Gud mɔnin, mi brɔda. Aki P, mi man na di UK. Gud mɔnin, bra. Op yu de du fayn. Mo Artist, Mo Artist, 80s Bar. Culture, salamu alaikum. Yɛ, di tɔk we yu tɔk dɛn dez ya, it's very important. Yu no, a mɛmba we wi de gro ɔp na Kisi. Yu no, wi gɛt di ɛlda dɛn, wi gɛt pipul dɛn we de wach ova wi. We yu du bad, na dɛn de disiplin yu fɔs bifo ivin dɛn go. Na yu de go le yu yon kɔmplen naw, yu no. Na yu de go le yu yon kɔmplen. Ibrahim Mansare, Ibrahim Kane, gud mɔnin, gud mɔnin, gud mɔnin, ɛvriwan. Victor Malo Sise, Abdul Malik, good morning, good morning, good morning, my people. It's a blessing to have you this morning, and everybody, yu no, pipul dɛn de rez kɔnsan abawt di ishu ɔf tramadol. Dɛn de rez kɔnsan abawt ishu ɔf tramadol, it's important wi put wi yay dɛn ɔn wi kid dɛn. Yu no, dɛn tablɛt dɛn de, dɛn izili kin pas wit dɛn arawnd, yu no. Dɛn izili kin pas wit dɛn arawnd. Karimu Kenneth, Lama, di we yu de put prɛshɔ ɔn Kush. Wɛl, Karimu, you can't compare Kush and data, man. Come on. You can't, man. Kush is a big social problem. But data, like I say, I'm a subscriber. I've made my point here. I think di MNOs dɛn fɔ rɛspɛkt di subscribers. They should inform them early and they should engage them. It's the subscribers. Na wi de pe fɔ di savis. Misɛf de sɔbskrayb to data. I do. A nɔ gɛt unlimited. I pay my money o. A de bay top up and all. A nɔ gɛt unlimited access. So a dɔn bi vɛri transparent wit una. Orange na wi patna dɛn. Wi gɛt dɛn na yɛstade. Tide wi de gɛt NATCA ɛn Edmond Abu fɔ tɔk abawt dis. It's important. Lɛ wi no wetin di rɛgyuletɔ dɛn de du ɛn ɔndastand wetin na civil society dɛn pozishɔn. But I'm affected too. I think I've been using the 60 leones Kolat bundle. Na in a dɔn de sɔbskrayb to. Misɛf, honestly, nɔ gɛt awareness of how and when i chenj. I didn't. Na we pipul dɛn bigin rez am, na in a gɛt fɔ ɔndastand wetin de apin, yu no, and we're gonna talk about it. We're definitely gonna talk about it. I think di onli tin we wi nɔ gɛt fɔ tɔk abawt na ya, na dis program, na tin we go briŋ kam prɔblɛm na dis kɔntri. Yu no, tin we go briŋ kam prɔblɛm, yɛs, we go afɛkt wi pis. Tin we de agens di media code of practice and ethics, bikɔs a de na ya, I'm guided by IMC code, there is the cyber law as well, there is the SLAJ code of practice. Dɛn tin dɛn de ɔl gayd mi, ɛn a gɛt mi yon kɔmɔn sɛns as well of aw fɔ aproch tins. Bɔt, yu no, i nɔ min se if wi gɛt patna, if there are things we de afɛkt di pipul, we can't talk about them. No, we definitely gonna talk about them. Wi de briŋ di pipul dɛn we rispɔnsibul ɛn aks dɛn kwɛstyɔn. That is what we've been doing here. Yu no, wi de aks kwɛstyɔn. And I'm affected too. Mi na sɔbskrayba to di Kolat, ɛn a wish ɛn pre ɛn op se dɛn go rivas am bak. Yu no? Yeah, so good morning, everyone. Tarawali Sori, Kande Koma, good morning. Good morning, everyone, and welcome. Welcome this morning, and it's important that we're all here. Wi tɛl Allah tɛnki fɔ wi layf dɛn ɛn apreshiet dat una ɔl de fala wi ɛvri ɔda mɔnin fɔ tɔk abawt ishu dɛn we de afɛkt wi ɛn we de afɛkt pipul dɛn na dis kɔntri. It's important fɔ wi ɔl, yu no, wi ɔl gɛt a rol fɔ ple na dis kɔntri. There are things we de apin. Yu no, di polis dɔn intensify. A go fɔ tɔk to Media One tide, bɔt a wan se it's good that di polis de intensify. Yɛstade dɛn disple, yu no, di drɔgs dɛn we dɛn dɔn kech. Lɛ a jɔs rid da ɔpdet de kwikli. It's important. Media One gɛt fɔ kam, wi gɛt fɔ tɔk to am, bɔt it's important bikɔs wi dɔn de du dat. It's important lɛ wi de gi rɛgyula ɔpdet abawt wetin de apin. Dɛn se dɛn dɔn arɛst ova 130 suspects, including five police officers. Five police officers. A ɔndastand se ivin di polis ɔfisa na Mile 91, dɛn dɔn dismis am, yu no, ɛn di ɔpdet egen is Mariama Bangura na Rasmussen Street, Brookfields. Dɛn de wet forensic analysis ɔf in ripɔt. Abdurrahman Conteh ɔf Kelson Road, Ferry Junction. Dɛn de wet forensic analysis ɔf in ripɔt. Insɛf dɛn kech am wit drɔgs. Hassanatu Samai ɔf Caritas, Allen Town. Insɛf dɛn kech am wit wraps of suspected kush. Dɛn de wet forensic analysis of in ripɔt. Bai Mansaray na Wharf Road, Kunike, dɛn de wet analysis of in ripɔt. Police Constable Thomas Anthony Momoh ɛn Abu Aden, Juba Hills, dɛn arɛst dɛn na Mile 13, Goderich, with six half-filled black polythene bags containing loose quantity of kush. Charged to court, dɛn dɔn chaj dɛn go kɔt on the 30th. Kadiatu Kondeh and Mariam Estella Koroma of Aberdeen, dɛn arɛst dɛn wit 239 wraps of cannabis sativa and 509 wrap of kush. Dɛn de await legal advice. Sergeant Musa Sidiki Swaray na Mile 91 Barracks, dɛn arɛst am wit 284 wraps and 15 sachet of suspected kush. Dɛn de await forensic analysis of in ripɔt. Di ɔda pipul we dɛn arɛst na Aaron Bernard, 541 wraps of kush, Ibrahim Conteh, 539 wraps of kush, Mohammed Sesay, 100 wraps of kush, Hassanatu Sesay, 225 wraps and loose quantities of kush, Aisatu Kamara and Kadiatu Kamara, 172 wraps of kush, Alhaji Bundu, eight boxes of tramadol, Samuel Koroma, 131 wraps of kush. Di polis dɛn, Sergeant Charles Adin, Constable Sulaiman Aziz Toure, Constable Aliu Bangura, Constable Anthony Momoh, dɛn wan dɛn de ɔl na polis ɔfisas dɛn we dɛn ol. Freetown West gɛt 10 suspects, Freetown East gɛt 30 suspects, North East Region gɛt 22 suspects, Southern Region gɛt 26 suspects, Eastern Region gɛt 48 suspects. Ɔl di sɔspɛkt dɛn de ɔnda investigation, according to the police ɛn di updates yesterday. Yu kin si, wi go sho di tin dɛn, di drɔgs dɛn we dɛn put dɛn na di tebul, yu no. Man, it is. Di polis dɔn intensify di red, ɛn wi want fɔ tank dɛn fɔ dat. Ɛn wi op se dis ɛnaji we wi gɛt so rayt naw, wi go kɔntinyu wit am, yu no. Wi go kɔntinyu wit dis fayt, ɛn wi go kɔntinyu fɔ fayt togɛda, ɛn wi go kɔntinyu fɔ ensure se wi du wetin rayt ɛn ɛp di polis in dis fayt, bikɔs it's important. It's very important. It's very, very important fɔ lɛ wi du dɛn tin dɛn ya. Yu no, it's only important if wi kin du, yu no, ple wi yon pat, yu no, in dis fayt. There is another thing we a wan diskɔs actually. Wɛl, wi si di Chief Minister as well bin gɛt a mitin yɛstade wit di ed of the Port Authority, the head of the airport ɛn ɔda foreign missions dɛn fɔ si wetin dɛn go du, wetin go bi dɛn yon ɛfɔt in dis fayt. It's important that we all play a role. Yɛ, yu de si am na di skrin naw fɔ pipul dɛn we de wach. Di Chief Minister, i rali diplomatic and security forces fɔ intensify the anti-drug campaign yesterday, you know, and that's very important. You know, it's important we all play wi pat. Bɔt sɔmtin de we a wan tɔk abawt kwikli, yu no, na dis stori abawt, yu no, dɛn bɔs dɛn. Yu no, dat di rod, di opening of the, lɛ a rid am egen. It's a temporary opening of east and west corridors to ease traffic flow in Freetown. The Ministry of Transport and Aviation, in collaboration with the Motor Drivers Union, the security and other key stakeholders in the transport sector, is pleased to announce the temporary opening of the east and west corridors to allow the free movement of vehicles and passengers across the city. This intervention is triggered by the inadequate number of Wakafine buses that should cater to the needs of the increasing population of Freetown. The temporary opening is intended to ease congestion, reduce travel delays, and minimize transportation burden on commuters and businesses. So, yu no se Wilkinson Road ɛn ɔda pat dɛn na di ist, dɛn bin klos dɛn to poda poda ɛn ɔda tin dɛn, ɔda motoka dɛn, na bin jɔs di Wakafine buses. Bɔt wetin alarming na dis ol tin na dat dɛn se the intervention is triggered by the inadequate number of Wakafine buses that should cater to the needs of the increasing population of Freetown. So here's the information, ɛn sɔmtin we wi ɔl fɔ bi wɔri abawt, yu no. Yɛstade, a gɛt mi colleagues fɔ rich awt, wan of mi colleague dɛn fɔ rich awt to di pipul dɛn we de in chaj of di Wakafine buses dɛn. Dɛn se na onli 37 buses dɛn de in operation. So 37 minus, wetin na di maths? 13 de out of service. Wi nɔ ebul gɛt klia pikchɔ yet ɔf wetin apin to dɛn 13 ya. Bɔt clearly, dɛn na mashin dɛn, dɛn go ambɔg, dɛn go brok dɔŋ ɛn definitely. Bɔt wetin a de pre fɔ ɛn a beg dat wi nɔ alaw fɔ apin, na fɔ lɛ dis projɛkt fel. Wi as a pipul, walai, wi ɔl fɔ gri se we shouldn't allow dis waka fayn mɔdɛl, dis waka fayn mɔdɛl fɔ adrɛs pɔblik transpɔteshɔn na dis kɔntri fel. Wetin a de pre to Gɔd fɔ ɛn tink se wi go du, na aw wi de ɛskalet, aw wi de ad to dɛn bɔsis dɛn ya, ɛn yuz dis mɔdɛl fɔ adrɛs pɔblik transpɔt ɛn gɛt am rayt. This is a very big project, so i kam wit bɔsis, i kam wit di rod dɛn we dɛn dɔn mek, di transfa steshɔn dɛn. Na Lumley, dɛn bin fɔ gɛt wan transfa steshɔn na Wilberforce ya as wɛl. Di bridges dɛn we dɛn du, di protɛkshɔn in di midul ɔf di rod as wɛl, strit layt in sɔm eria, trafik layt, di ayɛn projɛkt. Man, if wi alaw dis fɔ fel, if wi alaw, yu no, kɔntinyɔsli wi gɛt di bɔsis dɛn de ridyus na di strit, dɛn de ridyus na di strit. Wi nɔ gɛt a sistɛm we wi de gɛt prɔpa mentenans, bikɔs a gɛt fɔ chɛk. Ɛniwe, wi gɛt a plan intavyu wit di pipul we de in chaj. Hopefully, bay tumara ɔ nɛks wik, wi go gɛt mɔ ɔpdet ɛn go tray fɔ si if wi kin gɛt dɛn na di studio ya, lɛ wi tɔk to dɛn. Wi nid fɔ pe atɛnshɔn to dis. This is how things fail in this country. A mɛmba di priviɔs gɔvmɛnt, na so dɛn bay bɔsis, dɛn kam na dis kɔntri. A tink na dɛt wi bin tek sɛf. Dɛn kam na dis kɔntri, wi nɔ de si dɛn bɔs dɛn de egen sɛf. Naw, World Bank dɔn ɛp wi, wisɛf dɔn put mɔni pan dis, counterpart funding and all of that. And 13 of the buses are parked somewhere. Dis projɛkt nɔ tek, nɔto, if i dɔn te, na 2 ia ɔ so i go dɔn tek. A gri, vehicles de gɛt prɔblɛm, dɛn dɛfinitli go gɛt prɔblɛm, dɛn go pak. But how do we ensure wi du mentenans ɛn bring dɛn kam bak na strit fɔ lɛ dɛn wok? Because I think that was part of the package of the project, fɔ ayda tren wi yon staf, wi yon pipul dɛn na ya, ɔ provayd mentenans sɔpɔt. Bɔt wi go gɛt di pipul dɛn na ya fɔ tɔk. I'm just concerned about it. We a gɛt di ɔpdet yɛstade dat wi ɔl nɔ fɔ sidɔm. Wi dɛfinitli nɔ fɔ sidɔm ɛn wach sɔntin lɛk waka fayn fel na wi an. Yu no, pipul we dɔn go ovasi in ɔda pat, I've been to the UK, ɛn wetin a kin tɛl pipul dɛn se a ɛnjɔy na London, na di pɔblik transpɔt. Can recall from the airport, I took train go na di Westfield area tren steshɔn. A kam dɔŋ de, go to mi sista Memu. Ɛn a travul bay misɛf frɔm London go Manchester, go wach gem. Tren go Manchester, wach gem, kɔmɔt de bak, tek tren ɛn ritɔn bak. Yu no, yu de ɛnjɔy dɛn tin dɛn de o, bra. Yu nɔ de gɛt asul sɛf. Yu lɛf ali mɔnin, yu dɔn rich go. Yɛ, di gem na bin ivnin. A lɛf na mɔnin, a go, a chɛk in na wan otɛl we a bin lɔj. A lɛf frɔm de, wan Sierra Leonean gay we bin ɛp mi, go pik mi, kɛr mi go na di ples, wi bay tikɛt, go wach gem. Afta dat, a go slip. Di mɔnin, a gɛt a kab we kam pik mi, go na di tren steshɔn, tek tren ɛn ritɔn bak. Insay wan gren de, a dɔn travul ɛn, yɛ, wach gem ɛn ɔl. Yu de ɛnjɔy, we man de go, we, man. Duya, Papa Gɔvmɛnt, duya, di pipul dɛn we involv pan am, and I understand there is some private sector involvement in the waka fayn business as well. Duya, lɛ wi nɔ alaw dis fɔ fel. Let's don't, man, it will be very, very bad if wi nɔ gɛt dɛn bɔsis dɛn back on the streets and get them working and think about how could we add more buses to this service. Yu no? Lɛ wi, pliz, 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 wi de beg di wan dɛn we de in chaj, lɛ wi ɛnshɔ se wi nɔ alaw dis fɔ fel. Wi akchuali, yu no, wi nɔ alaw dis fɔ fel, bikɔs if wi alaw dis fɔ fel, it's a blow, it's a blow na wi ɔl fesis, man. You know, I was so excited. I remember I posted something about waka fayn bɔsis we dɛn lɔnch dɛm ɛn aks pipul dɛn se wi ɔl fɔ tek rispɔnsibiliti ɔf dɛn bɔs dɛn ya, yu no. Ɛn if wi sidɔm ɛn alaw dis fɔ fel na wi an, yu no, dis ej ɛn tɛm, if wi alaw dat fɔ apin, man, it will be, man, nɔ, wi pipul dɛn de ɛnjɔy waka fayn bɔsis, bro. Dɛn de ɛnjɔy am, man. Dɛn de ɛnjɔy. A dɔn si a lɔt ɔf pipul we kin go insay de, dɛn de tek pikchɔ ɛn ɔl, yu no. Ɛn dɛn i rili dɔn ɛp. I rili dɔn ɛp sɔmaw wit di transpɔteshɔn prɔblɛm. Yu no, trade we pipul dɛn de stren go tinap te fɔ transpɔt, nɔ gɛt am. I rili dɔn ɛp, yu no. Ɛn na aw wi fɔ ɛskalet dis? How do we escalate it beyond usay i de so prɛzɛntli? Na da we de wi fɔ tek dis, yu no. Na da we de wi fɔ tek am. Pliz, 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 yu no, wi beg ɛn pre se wi nɔ alaw dis fɔ apin, yu no. Wi nɔ alaw dis fɔ apin. Duya, wisɛf de beg, wi de beg ɛvribɔdi we involv in dis. Wi de kɔl on the attention of the government as well. Lɛ wi ɔl tek akshɔn ɛn ɛnshɔ se wi nɔ alaw dis waka fayn projɛkt, ɛspɛshali di bɔsis. Wi si di makit na Lumley ɔlmos de kɔmplit. Di transfa steshɔn, i de de vɛri nays, yu no. Wi onli op ɛn pre se wi go menten am. Ɛn de pre se wi nɔ alaw di waka fayn bɔs dɛn, man. We a ɔndastand se 13 bɔsis dɛn pak ɔl dis wayl. Man, wi rili nid fɔ du sɔntin. Wi go opfuli go gɛt di pipul dɛn na ya ɛn kam tɔk to dɛn abawt wetin de apin ɛn aw do wi adrɛs dat. Wi de kam go Moyamba kwikli. Wi gɛt ɔpdet, yu no, dis wik wi tɔk abawt, frɔm las wik wi tɔk abawt a 2-year-old pikin who was allegedly sexually penetrated, we day, ɛn dɛn bin gɛt fɔ kam du postmortem ɛn kɛr am na tɔŋ ɛn ɔl. So wi gɛt wi kɔlig naw, Anthony, we de Moyamba, we na sivil sosayti ed, fɔ gi wi sɔm ɔpdet. Gud mɔnin, Gerald. Yeah, good morning. Good morning, the people of Sierra Leone. Yeah, thank you for joining us this morning. Gerald, wetin na di ɔpdet? Di las tɛm mi yɛri yu tɔk, yu tɛl mi se dɛn dɔn kam na Fritɔŋ wit di bɔdi fɔ kam du di postmortem ɛgzamineshɔn. Wetin na di ɔpdet? Yɛs, Mista Ba, yu no, a want fɔ se tɛnk to yu ɛn yu tim bikɔs una dɔn de fala ɔp dis kes ya ɛn ɔp to dis momɛnt, usay wi de naw. Yɛstade, dɛn dɔn faynali du di ɔtɔpsi fɔ no wetin ɛgzaktli kil di pikin. So Dɔkta Wiss du di ɔtɔpsi yɛstade na 34 Ɔspitul, ɛn indid, i kɔnfam se di pikin day as a result of forceful penetration, we di pikin blid frɔm internally. So dat na in lid to in dɛt. So dɛn dɔn kɛr di bɔdi yɛstade bak na Moyamba, ɛn dis mɔnin wi de an am ova to di famili fɔ bɛrial. Oh God, this is sad, man. 2-year-old pikin na in wi de tɔk abawt so, rayt? Yɛs, sa, 2 years old pikin. Na wich vilej na Moyamba dis apin? Dis na Kori Chifdɔm, wan vilej we dɛn kɔl Noma Ina vilej, na Kori Chifdɔm. What a sad way to start the morning. A very sad story. Very, very sad. Sad. So, we di pipul dɛn we de in kɔstɔdi? Di layn little bit bad dis mɔnin. Yɛ, a de aks abawt di pipul dɛn we dɛn bin arɛst, we yu bin se de in polis kɔstɔdi. Dɛn stil de na polis ditɛnshɔn. Ɛn dis mɔnin, bikɔs di pipul dɛn stil nɔ want fɔ kam awt wit di fakt. Ɛn sins di ripɔt dɔn kɔmɔt dat de sho se indeed there was a penetration, I'm sure dis mɔnin wi de wok wit di polis fɔ lɛ wi ifɛkt mɔ arɛst. And I'm sure the truth go kam awt. Ɛn dɛn go, bikɔs it's like dɛn de kɔnsil di fakt. Man, this is seriously sad, you know. Very sad. So dɛn dɔn ritɔn di bɔdi na Moyamba ɛn dɛn bɛr am tide, rayt? Yɛs, dɛn dɔn kɛr di bɔdi yɛstade nayt. Dis mɔnin, as a de tɔk naw, di ɔspitul wi de go fɔ go an ova di bɔdi to di famili fɔ mek dɛn go bɛr am. Oke, wi go fala ɔp pan da mata de. Bɔt quickly, there was this other update about sɔmbɔdi sɛf we dɛn bin du mob justice on, we dɛn se dɛn bit dɛn, dɛn kil, i gɛt fɔ du wit sɔm drɔgs ɔ misunderstanding. Aw fa di polis dɔn go wit da investigation de? Wɛl, di investigation, a go tɛl yu ɛn pipul we de lisin, di investigation little bit slow bikɔs di famili sɛf de rez concern dat di investigation slo, ɛn dɛn de kray fɔ jɔstis, ɛn dat di polis nid fɔ speedily investigate da mata. So usay di men akyuz pipul dɛn dɔn rɔnawe, we allegedly na di relatives of the paramount chief, Chief Charles Cocker na Bumpeh Chiefdom. At a point, di polis dɛn dɔn aks am dat mek i prodyus dɛn pipul dɛn de we dɔn rɔn. Bɔt ɔp to dis moment, i nɔ ebul fɔ prodyus am. So nɔbɔdi nɔ de in kɔstɔdi fɔ di dɛt ɔf da gay de? Nɔbɔdi nɔ de? Ivin when there was a video we sho usay dɛn tay di man, dɛn tay rop na in trot ɛn ɔl. Nɔbɔdi nɔ de in kɔstɔdi? Those are the people we, no, there are other people we de in di video we de na polis kɔstɔdi, we de ɛp di polis wit investigation. Bɔt di men akyuz pipul dɛn, we actually they were the core leaders, na dɛn related to the paramount chief, and these are the people we de on the run. Ɛn we di polis dɛn dɔn se, wɛl, lɛ di paramount chief ɛp fɔ prodyus dɛn pipul dɛn. Bɔt ɔp to dis moment, dat nɔ apin yet. Ɛn di famili de ɛksprɛs dissatisfaction aw di kes de go. A, Gɔd. Yɛ. So wetin polis de se? Wetin na polis dɛn yon pozishɔn on dis, on the delay of this matter? Wɛl, as civil society activists, wisɛf tide egen, wi de engej di polis on am. If na a bench warrant dɛn go pripia fɔ dɛn pipul dɛn de, lɛ dɛn pripia a bench warrant, bikɔs dis na mɔda wi de tɔk arawnd. Ɛn dɛn nɔ go kɔntinyu fɔ dile di investigation, bikɔs di patis we na di relative of dis deceased, dɛnsɛf de ɛksprɛs great dissatisfaction as aw di kes de go. Oke, Gerald, thank you so much. Wi go kɔntinyu fɔ gɛt updates frɔm yu. Thanks for speaking to us this morning. I'm so grateful for having me part of your program this morning. Yu no, a 2-year-old child, sɔmbɔdi go sexually penetrate am ɛn i day in these circumstances. Yu no, man, it's sad. Wetin du wi, man? Wetin du pipul? Yu no, i nɔ nɔmal. Ɛnibɔdi we du dɛn tin dɛn de, a, man. It's sad. It's truly sad. Mi, it's sad. We'll follow up on da kes de. We'll definitely follow up on am. Yɛ, wi go gɛt mɔ updates on am. Yɛ, di waka fɛn bɔsis. Man, a de gɛt mɛsej naw frɔm sɔmbɔdi we de tɛl mi se there's more updates. Lɛ wi tray fɔ gɛt di authorities dɛn fɔ kam. Wi definitely go extend an invite to them. Yu no, lɛk a se, dat na a mɔdɛl we, na di tin dɛn dan de we wi fɔ ol wit to an, yu no, ɛn ensure se dɛn sɔksid, dɛn wok wɛl. Lɛ dɛn wok wɛl consecutively, no mata udat kam na pawa, bikɔs na social service, i de sav ɛvribɔdi. Wi ɔl de bɛnifit frɔm am. Mi mama dɔn tek waka fɛn bɔs frɔm East End kam tɔŋ. Wi famili, wi pipul dɛn de du am, yu no. I dɔn adrɛs a lot of problems. So if 13 pak presently, it's worrying. I go gud lɛ di authorities dɛn ɛksplen to wi wetin na di situation, and moving forward, wetin na di confidence and assurance se this is going to succeed, ɛn maybe wi go ad ɔda 50 buses ɛn gɛt 100 buses we go de across di kɔntri fɔ ɛp wit public transportation. Lɛ wi tek a quick commercial break. Wi de kam jɔyn Edmond Abu frɔm di US fɔ tɔk to wi dis mɔnin on the issue of data. Kɔntinyu fɔ ste wit wi. Wi de tek a quick commercial break. Wi de kam bak shortly. Kɔrɔpshɔn, kɔrɔpshɔn na wi kɔntri o, i nɔ gud o. Yu dɔn yɛri bɔt di Green Public Work? Wetin na di Green Public Work? Di Green Public Work, ɔ GPW, na branch na di Labour Intensive Public Work, we ɔlso na branch insay di Productive Social Safety Net and Youth Employment Project. Duya tɛl mi mɔ. Di Green Public Work na $3 million pakej we de pat ɔf di $42 million we di World Bank ɛn UNICEF, tru di gɔvmɛnt ɔf Salon, provayd as overall support fɔ di Productive Social Safety Net and Youth Employment Project. Green Public Work de ɔpret na ɔl di mejɔ siti dɛn na di kɔntri, frɔm Freetown, Bo, Makeni, Kenema, Koidu, Port Loko ɛn Bonthe. Di projɛkt de provayd tɛmporal wok fɔ 6,000 yɔŋ pipul dɛn we de bitwin 18 ɛn 35 ia na di siti dɛn we a kɔl so jisnɔ. Dɛn yɔŋ pipul ya de plant tik ɛn ɔlso ɛp klin di strit wit di ɛp ɔf di kansul dɛn. Frɔm di $3 miliɔn sɔpɔt, di kansul go pe salari to dɛn yɔŋ pipul ya ɛn sɔpɔt dɛn wit ikwipmɛnt lɛk traysikul, protɛktiv gias ɛn plɛnti ɔda tin dɛn we dɛn go yuz fɔ du dɛn wok. Ɛn? Wɛl, dis na gud nyuz fɔ yɔŋ pipul dɛn. Yɛs, ɛn fɔ ɛnshɔ se ɔl wetin de insay di Green Public Work projɛkt kɔmɔt fayn fayn wan ɛn ol wata, di Anti-Corruption Commission go mɔnitɔ di implimɛnteshɔn. If yu gɛt ɛni kɔmplen ɔ kɔnsan bɔt wetin de go ɔn insay di projɛkt, na fɔ kɔl di ACC na dɛn fri layn we na 8515 frɔm ɛni mobayl nɛtwɔk. Di ACC go kip yu kɔmplen sikrit ɛn go protɛkt yu we mek di kɔmplen. Na di World Bank, togɛda wit UNICEF ɛn Gɔvmɛnt ɔf Salone, briŋ dis mɛsej to yu. This fight is winnable. Musidɓe, siɗɓe, yiɗɓe, tedduɓe, on njaaraama. Haray Wafiya addanii en hikka kadi the 6th National Fula Cultural Festival and Awards, we de apin on the 23rd of November 2025, na Wilkinson Road, Katko Hall. Ɗon anndi non si innaama NFCF ko woowi kon. Hikka non meɗen marani on surprise jano. Ɓeyditi e ko woowi kon, Timbi, Taali, Nuuro e Pooɗa. Ɛn di tikɛt prays dɛn go bi 100 leones, 300 leones ɛn 1,000 leones. Aray kadi weltanoɗen ɓee wonɓe ɓantinde communauté men on. Ɛn di awɔd katigɔri go bi Best Social Media Influencer, Best Bakery, Best Restaurant, Best Sere Group, Best Medical Practitioner of the Year, Best Entrepreneur and Best Fula Organization. Wata on yejjitu de, November 23rd, Katko Hall. Meɗen habbi on, on fow. Ko sali mooɗon ko tooni. Ɓay pulloyaagal no weli, pulloyaagal no foti, pullo. Aisatu, yu no se dis Krismas sɛlibreshɔn ya gɛt fɔ swit, ɛn? Lifan gɛt wan big sɔprayz fɔ ɔl di lɔyal kɔstɔma dɛn. Wet o, nɔto dat Lifan Christmas bonanza we a de si ɔl ova di ples yu de tɔk abawt? A si dɛn se we yu bay ɛni Lifan okada fɔ jɔs 18,500 new leones, ɔ dɛn Lifan traysikul na ɛni branch frɔm Freetown to Kenema ɔ Makeni, yu de gɛt wan fri raful tikɛt fɔ di grand draw we go apin layv insay January. Yɛs o, one bike equals to one ticket. Di mɔ yu bay, di mɔ tikɛt ɛn chans yu de gɛt fɔ win. Ɛn di prayz dɛn we a si dɛn swit o. Yu kin win fayv brand new Lifan okada, 10 Haier TVs, 10 Kovax generators, 10 Haier refrigerators and 10 Haier freezers. A total of 45 lucky winners go win across the three branches. So mek shɔ se yu nɔ lɛf awt na dis promoshɔn ya so. Go naw na di niarɛst Lifan branch na ayda Freetown na 24 Main Motor Road, Congo Cross, ɔ Kenema na 65 Hanga Road, ɔ Makeni na 24 Lunta Road, ɔ kɔl di nɔmba 077 360 000 fɔ bay yu brand new Lifan motobayk fɔ jɔs 18,500 new leones, ɔ yu fayn Lifan traysikul ɛn gɛt rɛdi fɔ sɛlibret big dis Krismas sizin. Lifan Christmas Bonanza. Buy, win and celebrate. Soba Kaiba bɔdul dɔn bɔs! Naw yu go ebul chɔp bɔku fɔ smɔl kɔpɔ ɛn stil win bɔku tin dɛn. Sɔbskrayb to di Soba Kaiba bɔdul naw. Jɔs dayal *500# fɔ sɔbskrayb. Chuz yu bɔdul ɛn chɔp bɔku fɔ smɔl mɔni. Yɛs, dis na di chipɛst vɔys bɔdul na Salon tide. Di mɔ yu sɔbskrayb, di mɔ chans yu go gɛt fɔ win brand nyu kɛkɛ dɛn, motobayk, jɛnaretɔ ɛn sola layt. Dayal *500# ɛn stat fɔ win. Di tu slo. A nɔ want mek yu wɔri. Signature Connect dɔn kam na Salone. Signature Connect, we na fayba intanɛt ɛn maykrowef kɔvrej i gɛt, de na Salone naw. Ɛn i kam fɔ mek di intanɛt prɔblɛm dɔn patapata. Signature Connect, we de na nɔmba 92 Regent Road, Hill Station, dɔn kam wit pakej dɛm we go swit yu. We yu kɔnɛkt, yu de gɛt 3 dez fri trayal fɔ bot postped ɛn priped ɔpshɔns. Dɛn pakej dɛm swit o, dɛn gɛt 700 fɔ smɔl oms, 900 ɛn dɛn 1,250 fɔ smɔla ɔfis dɛm ɛn biznɛs ples dɛm. Ɛn sɛf fɔ kɔpret savisis dɛm. Yu de ebul yuz di intanɛt fɔ kɔnɛkt yu CCTV kamɛra, laptɔp ɛn fon ɛn ɔda aplayans dɛm we yu gɛt na yu os ɔ yu ɔfis. Nɔ fɔgɛt o, Signature Connect de fɔ ɔlman. Kɔntakt dɛm na 072 568 290 ɔ 033 233 620. Are you tired of missing all your online meetings due to unreliable internet? Or are you paying too much for your internet and experiencing low speeds or even struggling with connectivity during video calls, streaming your favorite football match or show? WorldLink Communications Sierra Leone Limited, authorized reseller of Starlink in Sierra Leone, is here for your businesses and enterprises with super fast, unbeatable, and affordable speeds here to cater to your needs. At WorldLink, we provide local support anytime, any day. To know more about our services, visit us at our office at 115 Beach Road, Lumley, or contact us on 080 000 111 or 075 000 111 or on our website at sl.wlnet.com. WorldLink Communications, empowering connectivity in Sierra Leone. Yu wan du mɔ, fasta, ɛnisay yu de? Di Ecobank mobal ap de put di pawa ɔf bankin na yu an. Di ap de mek yu ebul fɔ pul kash frɔm ɛni ATM ɔ ɛksprɛs pɔynt. Yu nɔ ivin nid a kad. Sɛn mɔni akrɔs ɔl 33 Afrikan kɔntri dɛm wit rapid transfa. Transfa fɔnds lokali ɔ intanashɔnali. Pe bil dɛm lɛk skul fi, layt bil, ivin taks. Ɔl jɔs wit wan tap. Dat nɔto ɔl o. Di ap sɛf de mek yu ebul fɔ bay top up fɔ yu Africell ɛn yu Orange rayt naw. Yu fit kriet vachwal kad ɔ lod yu priped kad dayrɛkt frɔm di ap, so yu kin shɔp ɔnlayn wit no wɔri. We yu wan sɔprayz yu padi, jɔs sɛn am wan ridimebul tokɛn we i go kash awt. Ɛn if yu de go shɔpin, jɔs skan ɛn pe wit yu Ecobank Pay. Ecobank mobal ap, fast, kɔnviniɛns ɛn sikyɔriti ɔl de na yu an. Download di Ecobank mobal ap tide ɛn bank di smat we. Ecobank, a better way, a better Africa. Wɛlkɔm bak. Dis na di Truth Morning Devotion on Truth FM 103.9. Wi de brɔdkas layv frɔm wi studios na Hill Court na Freetown. Ɛn wi de kam tɔk bɔt di data. Wi gɛt fɔ gɛt Media One as wɛl na di program. Wi de wet rod fɔ NATCA fɔ jɔyn wi na di program dis mɔnin. Bɔt whilst wi de wet, wi nid fɔ tɔk to Edmond Abu. I de ɔn wi vidio kɔl prɛzɛntli. Lɛ wi tɔk to am dayrɛkt. Edmond de na di US prɛzɛntli. Gud mɔnin, Edmond. God bless you. Hello, Edmond. Thank you very much for joining me. Bra, yeah, good morning. Yu de gɛt mi? Amɛrika luk fit yu. A si yu de, yu luk frɛsh. Abo, Saibo. But welcome, welcome to the show. It is a pleasure. Thanks for we yu slip. Lɛk nɛks wik. Yɛs. O, wɛl, opfuli wi kin go gɛt yu na di studio as wɛl. Bɔt thanks fɔ we yu pwɛl yu slip fɔ jɔyn wi na di program dis mɔnin fɔ tɔk bɔt dis vɛri impɔtant ishu. So wi dɔn de si dis kɔnvaseshɔn bɔt di data. Wi fɔ gɛt NATCA na ya, bay di we, wi de stil luk rod, wi de ɛkspɛkt fɔ gɛt dɛn na di studio. Ɛn wi dɔn de tɔk bɔt dis data, yu no, di pɔblik, there is a backlash. Pipul dɛn tink se di 60 lion we dɛn dɔn de yuz, we misɛf dɔn de sɔbskrayb to, jɔs lɔs na di sistɛm nɔmɔ. Orange were here yesterday, dɛn ɛksplen se na bikɔs ɔf kɔnjɛshɔn na di 60 lion ɛn di savis nɔ oke, na in mek dɛn muv, dɛn jɔs rimuv da savis de ɛn dɛn kɛr am go to di 100 lion we na 2 Mbps. Bɔt yu na pɔsin we dɔn de na dis sɛktɔ for a very long time, since I've known you, talking about economic and social issues dɛm. As sɔmbɔdi we, yu na wan pɔsin, a tink yu na di onli pɔsin dɔn chalenj di MNOs dɛm ɛn kɛri dɛn go kɔt at some point. Wetin na yu ɔndastandin ɔf dis ɛn wetin na yu pozishɔn? Thank you very much, Fambul dɛm. Frɔm Sɔnde, fɔ di pas 72 awas, a nɔ gɛt slip. Intavyu upon interview. Ɛn a tɛl Gɔd tɛnki. A want fɔ tɛl Gɔd tɛnki fɔ wetin Gɔd de du fɔ Sierra Leoneans. As a de tɔk to yu, a sɔpoz fɔ kam Disɛmba, bɔt a de tray fɔ kɔt mi travul shɔt fɔ kam bay nɛks wik ɛn tek dis tin vɛri siriɔs. Wɛl, of course, yu no se yu dɔn fala mi for a long time, for more than 10 years. Dɛn pipul ya, a dɔn go jel fɔ dɛn. Di jel we a go, usay a de, usay a de shit, na de a de slip, na de a de it, na de a de urinate. So a dɔn sɔfa. A dɔn sɛl mi prɔpati bikɔs a wan prɔsikyut dɛm from the days of Momoh Conteh to date. Da tɔk de, insɛd Lamrana, we yu de gɛt dɛn diskɔshɔn nɛks tɛm, mek shɔ se lɛ Africell de ɛn NATCOM, lɛ ɔl de. Lɛ nɔbɔdi nɔ tɔk. Wi go du dat we yu kam tɔŋ. Dɛfinitli, we yu kam tɔŋ, wi de du dat. So wi gɛt yu na di studio. So, gud. So, firstly, wi stat dis diskɔshɔn in 2016. A lɛ dɛn kɔmplen. Wi bigin lɛ, yu no, dɛn bin gɛt so many problems. I dɔn te we dɛn pipul ya so, not only bad quality of service, dɛn bin de ɔlso de tif pipul dɛm. Da mi ɔnkul we de na Sanda, dɛn de kɔnskrayb am pan program dɛm. Fɔ instance, Manchester Arsenal, dɛn de kɔt in. Lamrana, da mi chif imam we de na Kissy, wit di ɔda pastɔ we de na Aberdeen, we dɛn na rilijɔs pipul, dɛn de bang di ringtone. Da tumba de, na mi gɛt am. Ring back tone. Way na da sɔng de yu chuz? Bikɔs yu no, dɛn de gi yu bay fɔs. Naw, if yu luk at mi ring back, if yu luk at mi Orange naw, if yu de kɔl am fɔ di pas 3 years, yu no di ring, mi na Kristian. Na Code Prayer na in de na mi ring back tone. Di NATCOM bɔs no dat. Aks am. A nɔ aks dɛm, dɛn de tif mi mɔni. So the issue of thieving and bad quality of service, tin dɛn we well documented dat dis mek wi go na kɔt. If yu luk at mi Facebook, a dɔn ivin sɛn yu. Wi sayn a kɔntrakt. Lɛ Gɔd blɛs Momoh Conteh. May his soul rest in peace. Na gud man under the days of the APC NATCOM. I kɔl di Public Dialogue Forum. Dɛn go, dɛn sayn. Cut long story short, dɛn se dɛn fɔ impruv on dɛn quality of service. Lɛ yu no se dis kɔnjɛshɔn we Orange de tɔk bɔt, na onli vilej idiɔt dɛn fɔ de tɔk da tɔk dɛn de to, bikɔs nɔto tide dɛn gɛt rɔtin savis. Nɔto tide dɛn gɛt poor quality of service. Ɛn if wi luk at da dɔkyumɛnt, Orange go sayn, Africell sayn. Udat mek da dɔkyumɛnt? Na NATCOM. In 2017 of March. No, yɛs, March 27th. Lamrana, dɛn tɛm dɛn de, yu na man we dɔn host wi a lot. Very liberal journalist. We dɛn go sayn da dɔkyumɛnt, dɛn nɔ tek kush, dɛn nɔ tek mampama, dɛn nɔ tek rɔm, dɛn wɛl, na in dɛn sayn da dɔkyumɛnt. Bɔt mi bin no se, a tɛl Momoh Conteh se, dɛn waya, dɛn nɔ de ɛva tek Sierra Leonean siriɔs if wi nɔ dil wit dɛn. Na in dɛn gi dɛn 4 mɔnt. Bitwin Epril 1, di dɔkyumɛnt de de, a dɔn put am, i de na mi Facebook pej. Yu dɔn sɛn am to mi. Wi go sho am. Dɛn no di dɔkyumɛnt, dɛn no da dɔkyumɛnt de so wɛl. Ɛn da dɔkyumɛnt de, if dis gɔvmɛnt siriɔs, klos to wetin APC bin du wi. Naw, afta di 4 mɔnt, dɛn fel. Lamrana, wi rez mɔni, wi go rayt rawnd di ol kɔntri. Wi du qualitative survey, wi du public perception survey. Momoh Conteh gi wi 350 litres of fuel. Wi go rayt rawnd di kɔntri fɔ lɛ wi sawnd di opinion of pipul. Phobian Sewell, dɛn ɔl, SLBC, dɛn ɔlman du yu yon. Wi kam wit ripɔt se natin nɔ impruv. In fact, di tin dɔn ivin wɔs, the quality of service. Na in Momoh Conteh fayn dɛn. Orange 750,000. Africell 300, lɛ fambul dɛn ɔndastand. Africell $450,000. Wi nɔ bin no if dɛn pe. So usay wi kam wit Momoh Conteh, dɛn bin mek, nɔ wan, bikɔs Article 3 of da agrimɛnt se if dɛn fel, lɛ dɛn go bak to di 410, because what we were discussing then, na bin di tariff on voice, nɔto data o, na in dɛn inkris. So Article 3 of the agreement we dɛn sayn to se, if dɛn fel, dɛn dɛn go bak. Naw wi tɛl Momoh Conteh, na in i fayn dɛn, na in i tɛl dɛn se lɛ dɛn gi wi 3 dez fri kɔl. Dɛn fel ɔl tu. Dɛn nɔ gi. If Lamrana tɛl mi se, "Edmond, a want wɔch," a gi yu di wɔch. "Edmond, a de gi yu 50,000 fɔ dis wɔch." Yu da wɔch de. Dɛn mi naw, a nɔ gɛt di wɔch frɔm yu. Mɔni o, yu nɔ wan gi mi mi mɔni, ol ɔl tu. Dɛn a lɔsis. Na di tin na mek wi tek dɛn go kɔt o. Wi de na kɔt fɔ gud 7 years, Lamrana, dɛn lɔk mi na Panembahan Road. Yeah, dɛn put mi na sɛl. Usay a de wɛt, na de a de slip, na de a de it, na de a de shit. Na Panembahan Road. Dɛn waya. So, bɔt bifo dat, lɛ wi jɔs ɔndastand wetin bin apin we Qcell bin kam, we dɛn de tɔk bɔt dis data. We Qcell kam, dɛn mit dɛn de sɛl, dɛn mit Orange ɛn Africell bin de sɛl, if pipul dɛn kin mɛmba, 1 gigabyte, 55 leones, 1 GB. Na so dɛn mit dɛn de sɛl am. We Qcell kam, nɔto se Qcell gud o. We Qcell kam, na in dɛn bigin mek dɛn yon 18,000, 18 leones fɔ 1 GB. Dɛn kɔt di prays dɔŋ. Dɛn kɔt di prays dɔŋ. Na in dɛn se, ya, yo, una mɛmba da ya, yo? Ya, 10 leones. So, nɔmba fɔs tif, usay yu go no se dɛn pipul ya so, da Orange, dɛn tɔk ya we dɛn de tɔk so, we Orange de tɔk so, dɛn fɔ de tɔk am to dɛn vilej idiɔt dɛn. Way una bin no se una bin sɔpoz fɔ sɛl dis tin 10 leones, way una nɔ bin sɛl am? Bikɔs bay di tɛm dɛn we de tɔk, pipul dɛn nɔ biliv wetin Edmund Abu bin de tɔk. Se dɛn wan na tifman dɛn. Di ya kam ɛkspoz dɛn. Wetin Qcell sɛf du, na insɛf go, na insɛf put in yon prays dɔŋ to 8 leones fɔ 1 GB. Yu si wetin kɔmpitishɔn de du? Lamrana, na dis kɔntri we Africell kam wit fri kɔl, dɛn lik wi fri kɔl te sɔm man bin gɛt lo blɔd. Una bin mɛmba dɛn tɛm dɛn de. Oke, wi pas de. So we dɛn no se dɛn nɔ bin ebul di kɔmpitishɔn, wetin dɛn du naw? Go to dɛn pɔpi NATCOM. Nɔto ɔnda dis kɔrɛnt NATCOM DG o, di dɛn NATCOM DG. Na in dɛn go de naw, dɛn go manipyulet. Dɛn se lɛ dɛn instityut flɔ tarif. We ɛvribɔdi, di flɔ tarif na we ɛvribɔdi de gɛt di sem, rayt? Gud. Mi ɛn Lamrana de sɛl na Dovecot Makit. Lamrana se i de sɛl in yon fish 5,000. Edmond se i de sɛl in yon fish 10,000. Siti Kansul bɔtɛ ɔnda. I se no, nɔbɔdi, Lamrana, yu nɔ fɔ sɛl 5,000. If Lamrana se i de sɛl in fish 5,000, if i se, aw yu kɔnɛkt if yu mek lɔs? So this was the conspiracy. I took them to court, to Justice Adrian Fisher, i bamfa di kes bak. A tek dɛn go kɔt bikɔs na tu kes a go wit. Ɔn di wetin in lɔ dɛn kɔl ultra vires, bikɔs dɛn nɔ bin gɛt di mandet. So wetin dɛn du? Dɛn dɛn go kwik na palimɛnt. Dɛn go gɛt di mandet, put am na di akt se dɛn fɔ instityut flɔ. Na in dɛn put di flɔ. So na so data tek go ɔp. Edmund Abu dɔn go jel, i dɔn kɔmɔt. January 2023. Naw, afta dat de, na in dɛn kam naw se, dɛn se, o, dɛn de mek lɔs. Lɛ Sierra Leonean dɛn ɔndastand o. Dɛn de mek lɔs. Aw dɛn de mek dis lɔs? Fyuɛl dɔn go ɔp. And indeed, fyuɛl bin dɔn go ɔp. Una mɛmba se fyuɛl go ɔp to 30 leones, ɛ? Gud. Data dɔn kɔmɔt. Infakt, na di tɛm na in dɛn put Ben Foday, dɛn intavyu mi ɛn in tu na BBC. Bola Mosuru na BBC. Dɛn se fyuɛl dɔn go ɔp, dɛn jɔstifay di fyuɛl in go ɔp wan. Way dɛn fɔ inkris di tarif? Infakt, a gɛt di kɔrɛnt Minister of Communication in vidio de na mi Facebook, usay i de difɛnd dɛn. Se fyuɛl dɔn go ɔp, minin dɛn fɔ inkris dis wan, dis tarif. So na so wi gɛt dis 1 Mbps we go to 60. Naw dis kɔmplen we tɔk we Orange de tɔk, na mi na mek awa nɛks we de tɔk put Orange, put mi ɛn dɛn. Bikɔs we yu kam tɔk, we yu kam tɔk, wi de ost yu, Orange, Africell, di rɛgyuletɔ, wi de rikwɛst. 90% of the subscribers, Lamrana, 90% of the subscribers, dɛn de 1 Mbps plan. Bikɔs yu no way? Na onli NATCOM, Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt go biliv se 1 Mbps difrɛn frɔm 2 ɛn 3 Mbps. Wetin na Mbps, mi fambul dɛm? Mbps na sɔntin lɛk we se megabyte per second. Per second. So di spid we yu de yuz fɔ di intanɛt. Di spid, yɛs. Yɛs. So if Lamrana wan fɔ aya motoka frɔm ya, wan wik motoka fɔ go na Kabala, yu go ayda tek kɛkɛ ɔ jip ɔ poda poda ɔ ɛniwan. So yu kin chuz. Bɔt if yu tek kɛkɛ, slo. So dat wan kɛkɛ in data, na in na di lowest measurement of speed. Aw yu de no? Naw, if Lamrana, if a want fɔ go naw, if a want fɔ lisin to Truth Media, naw mi, lɛk fɔ instans, we a de Amɛrika so, a de yuz Xfinity ɔ T-Mobile na 5G. I nɔ de stren. 5G shap shap. I kin go dɔŋ. So if yu gɛt yu intanɛt kin go dɔŋ. A, brɔda, i shɔt, i shɔt. I nɔ de go dɔŋ. I nɔ slo lɛk ude ude lɔri. Dat is, so naw, so Lamrana, naw, di 1 Mbps to 2 Mbps, no difrɛns. Let us even say, for argument's sake, lɛ wi se there is a difference. Alaw di man lɛ i mek chɔys. So dis las June, dɛn mek atɛmpt. Dɛn sidɔm nɔmɔ wan mɔnin. Ɛn udat kin stat dis? Na Orange. Bikɔs Africell na fala fala dɛn kin de pa. Dɛn jɔs sidɔm nɔmɔ wan mɔnin, June. Na in inkris di tarif bak. Na a kɔl dis NATCOM bɔs. A se, if una nɔ, wetin a tɛl Momo Conteh? A se, if una nɔ put dis tin dɔŋ, if yu nɔ tɛl dɛn pipul ya so, wi de protɛst agens una. Na a si waga wege, waga wege, dɛn go, na dɛn rivas am bak. So i dɔn te o. So Orange na lay dɛn de lay bak, a de tɛl am bak na dɛn fes se di Orange de very, very deceptive bikɔs dɛn tɛst am. Nɔto no kɔntri, Orange dɛn nɛtwɔk bad. Mi ɔnkul we na Sannah Balonto de aks, if dɛn pipul ya dɛn nɛtwɔk bin impact bɛtɛ sɛf smɔl. As fɔ NATCOM, yu So di agyumɛnt we Orange put is that because, lɛk yu se, 90% ɔf di subscribers dɛm de subscribe to di 60% Colas, including myself, I do subscribe. 60 leones, 1 Mbps weekly. Exactly. I do it every Saturday. A de du am wan de na os. Yɛs, yɛs, so, 1 Mbps, yɛs. Yɛs, exactly. Dɛn se bikɔs, lɛk yu se, 90%, a lot of pipul de go to am, the network is congested there ɛn di savis nɔ gud ɛn pipul de kɔmplen. So na in mek dɛn pul am ɛn lɛf di 2 Mbps we na 100 leones, bɔt stil pipul dɛn gɛt ɔpɔtyuniti. You can still subscribe the 40 leones for 3 days and other days. Yu si, da kɔmplen de, da tɔk de bak egen. Na way mek Qcell nɔ de kɔmplen? Way mek ɔda pipul nɔ de kɔmplen? Lamrana, do you know that the 1 Mbps, Qcell de sɛl at 60, sɔri, 2 Mbps weekly, sɛl at 60 leones? Nɔ, go chɛk. Naw, Qcell de sɛl 2 Mbps at 60 leones. So yu wan tɛl mi se Qcell dɛn yon layn kɔnjɛst? Qcell dɛn layn nɔ ɛva kɔnjɛst, na de ɔlman de, i nɔ ɛva kɔnjɛst. Nɔ, nɔ, bɔt what if Qcell, yu gɛt fɔ luk at the number of subscribers. Possibly Orange gɛt mɔ subscribers dan Qcell. I nɔ mata. Oke. Luk, luk, Lamrana, di plan nɔ mata. Mobayl kɔmpani na briz. Dɛn pipul ya so, wɛda yu de na dɛn 5 Mbps o, yu de na dɛn 1 Mbps o, na wololo. I go ɔl nɔ bɛtɛ. I slo lɛk ude ude lɔri. So da ɛksplaneshɔn de, in fact, oke, oke, lɛ wi tek am dis we. Bikɔs a dɔn tɛl yu se, and the thing is, di tin wetin mek dɛn dɔn lɔs dis agyumɛnt, if no ɔda kɔmpɛtitɔ nɔ bin de, dɛn sɔntɛm i fɔ bin mek sɛns na pipul dɛn yes. Bɔt naw, Qcell in de. Dɛn anɔda wan dɔn kam we dɛn kɔl One Mobile. A nɔ sabi dɛn bɛtɛ, bɔt pipul dɛn se i fast. Yu ɔndastand? So in fact, di tin we wi de tɛl One Mobile naw, dɛn fɔ kɔt dɔŋ di data, se lɛk 10 Mbps, mek am 50. Oke. Lamrana, lɛ wi aksɛpt for argument sake to wetin dɛn dɔn tɔk se, oke, i congested. But what about the fuel we dɔn kam dɔŋ, Lamrana? A wish yu fɔ bin aks am dis kwɛstyɔn se, una tɛl Sierra Leoneans di las 2024. I definitely ask if it's about cost or it's about more cost on the company or it's about, you know, quality of service. The conversation is, Orange, for example, we a dɔn tɔk to, de se, yu no, dɛn de pe, dɛn gɛt fɔ pe, dɛn na bay dɛn de bay intanɛt to Zoodlab. Dɛn de bay spectrum, yɛ, shɔ. Yɛs, dɛn de bay to Zoodlab, rayt? Na dɛn de sɛl, bikɔs wi bin gɛt SALCAB we muv, we prayvatayz, naw i go ova to Zoodlab. Ɛn dɛnsɛf, nɔto dɛn de rɛgyulet aw di intanɛt de rɔn. Na bay dɛn de bay, and if it's congested, i definitely gɛt fɔ afɛkt. Ɛn dɛn de gɛt a lot of complaint frɔm dɛn kɔnsyumas dɛm. Bɔt di pɔynt we a wan aks is, Orange in dɛn pɔynt na dat dɛn sik clearance frɔm di rɛgyuletɔs, we na NATCA. Yu no, wi stil de ɛkspɛkt fɔ gɛt NATCA na di program bifo wi ɛnd wit yu, ɔ wɛnɛva dɛn kam, wi kin stil kɔnɛkt wit yu ɛn tɔk na di program dis mɔnin. Dɛn gɛt clearance frɔm NATCA fɔ go ahead ɛn adjɔst dis tarif. Wetin yu tink se fɔ bi di rol ɔf di rɛgyuletɔs in instances lɛk dɛn wan ya, ɛn wit wetin yu dɔn se? Yu si, Lamrana, yu si, wɛn Gɔd kriet dis wɔl, i mek fish fɔ de na wata. I mek bɔd fɔ flay. Bɔt usay yu si a sosayti usay fish de flay, yu no se da sosayti de gɛt ɛrɔ. NATCOM, dɛn dɔn fel. NATCOM na pɔpi. A dɔn tɛl yu di kraym we di egrejiɔs NATCOM dɔn du. So fɔ mi, NATCOM, a nɔ de wach dɛn. In fakt, na mek wi dɔn tɛl dɛn se, in fakt, lɛ dɛn nɔ put am sɛf egen. Lɛ i lɛf so. Di onli tin nɔmɔ, lɛk mi, yu de tek kɔt akshɔn? Africell egen. Nɔ, wit dis, wɛl, dis wan we de apin, a wi kɔl am Operation No Return. Naw, na fɔ krak dɛn an, lɛ dɛn lɔs kɔstɔma. Ɛn dis wan, bikɔs naw dɛn dɔn kɔl wi, ɛn a op se Palimɛnt go invayt yu tumara. Ɛn a de infɔm yu naw se tumara dɛn dɔn kɔl fɔ ceasefire. Dɛn dɔn kɔl fɔ lɛ dɛn go tɔk. A nɔ ɔndastand. Udat dɔn kɔl? Ɛn misɛf dɔn put mi yon tin dɛn. A de imajin fɔ invayt ivin di chairman of the Committee on Communication fɔ kam tɔk to di pipul dɛn. Dɛn wan dɛn nɔ ebul du natin, bɔs Tumuna nɔ ebul du natin. Yɛ, bɔt palimɛnt gɛt rispɔnsibiliti as wɛl fɔ sik di intrɛst ɔf di pipul. No, they have never, look, they have never been able to regulate these people. Naw di akshɔn na lɛk dis. Nɔmba wan, dɛn fɔ gi di pipul dɛn bak. Dat na di wan dɛn we de rimen, bikɔs Koroma dɔn trowe in SIM. Infakt, wetin wi de tɛl pipul dɛnsɛf naw, jɔs lɛk go bay PRSP fon, ɔ if na two SIM fon, go mek am to QCell, lɛ yu kɔmɔt de, lɛ yu jɔs de kɔl rɛgyula. Yu mek shɔ se yu gɛt yu Orange Money, Afri Money fɔ an. Mi na in nɔmɔ naw de yusful to mi o. Ɛn mek kɔl to dɛn naw egen. So na da mɛzhɔ de ɔntil dis na di kɔndishɔn, di ceasefire. Wi go onli ceasefire, Operation No Return go onli stɔp we Orange ɛn Africell dɛn kam bak ɛn rivas bak. Ɛn wi de ivin ɛkspɛkt se sɛf se dis data fɔ go dɔŋ bikɔs fiuɛl dɔn go dɔŋ. Oke. Dɛn we de tɔk bɔt kɔnjɛshɔn. Infakt, dɛn fɔ de shem fɔ dɛnsɛf. Na dɛn kam de lay pan di pipul dɛn se dɛn gɛt 5G. A tɛl una se dɛn nɔ gɛt 5G. Dɛn nɔ, yu sabi wetin na 5G? Mi man, 5G we yu wan dawnlod muvi, we yu wan dawnlod, dɛn jɔs de tɔk nɔmɔ na da kɔntri de, Salone. Wi gɛt 5G. Yu no wetin mek dɛn de go bɔt kɔnjɛshɔn, bɔt akchuali nɔto kɔnjɛshɔn. Bikɔs if dɛn rili, rili gɛt 4G sɛf, yu nɔ de kɔnjɛst. Lɛ dɛn go na ɔda kɔntri. Nɔbɔdi de kɔmplen bɔt kɔnjɛshɔn. Na insay Salone nɔmɔ. Bɔt di pipul dɛn dɔn du dis tin ova ɛn ova. To be honest with you, mi stil nɔ ɔndastand aw at this age and time, we wi de tɔk bɔt 4G, se wi gɛt 4G, wi de tɔk bɔt selling 2 Mbps, 1 Mbps to pipul. Yu no, bikɔs wi nɔ gɛt 5, bikɔs na lay dɛn de lay. Wi gɛt a gɔvmɛnt we, yu no, wi gɛt a gɔvmɛnt naw. Way Liberia, way Guinea nɔ de kɔmplen ɔf dis? Way na Salone nɔmɔ de go, o, dis Orange we una de si so na Senegal, so kɔmplen. Yu si se ɔmɔs pipul de Salone ba? Wi de tɔk bɔt Nigeria. Edmond, back to the point. Wetin yu ɛkspɛkt di rɛgyuletɔs, including NATCA, palimɛnt, fɔ du in this instance, as yu de kɔl di pipul fɔ bɔykɔt, ɛn as wɛl, yu dɔn de ol dɛn accountable as well, ɛn yu dɔn de engage wit dɛn. Wetin yu tink se dɛn fɔ du in the interest of the people in this instance? Dɛn de lisin to yu, definitely. Firstly, lɛ wi aksɛpt fɔs se Prɛsidɛnt Bio ɛn in gɔvmɛnt ɛn di Minister of Communication ɛn NASCOM, in na golkipa fɔ dɛn. So a nɔ gɛt ɛnitin, bikɔs bay rayt, tin lɛkɛ dis, yu fɔ dɔn ɛkspɛkt se dɛn fɔ dɔn mek a stetmɛnt. If yu Minister of Communication was all over the place, de mek a kes fɔ dɛn se, dɔn go ɔp, ɛkschenj ret dɔn go ɔp, fiuɛl dɔn go ɔp. Bɔt egen, dɛn nɔ ɛva. A dɔn aks di minista na 98, a se, way dɛn nɔ du kɔst stɔdi? Na di onli kɔntri dis we mobayl dɛn de inkris tarif, dɛn nɔ du kɔst stɔdi. So going forward, ɛn in fact, ivin de inklud di ɔpozishɔn. Naw una de ost, lɛk, wach we yu de ost dɛn. A siriɔs ɔpozishɔn, if nɔto ɔpozishɔn we de infantile disorder, we na ɔganayz jokas. Dis na ishu we ɔpozishɔn fɔ tek na ɔda kɔntri. Yu ɔndastand? Nɔto Edmond Abu fɔ mi, a nɔ go pan dɛn rod egen o. A nɔ go sɛl mi os fɔ go na kɔt egen o. Nɔ, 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 a nɔ du dat egen. Di onli tin nɔmɔ naw wi de du, Lamrana, going forward, hey, Operation No Return, mek shɔ se wi krash di makɛt, bɔt dɛn dɔn bigin beg. Akchuali, dɛn dɔn bigin tɔk, e, wi gɛt staf dɛn, ɛn Orange de go big bonanza. Tɛl Orange se lɛ dɛn go pe dɛn staf dɛn. Yɛs, so Orange, di mobayl kɔmpni dɛn, di MNOs dɛn, a akchuali tɔk to sɔmbɔdi na Africell yɛstade, bin de si if wi kin gɛt dɛn as wɛl. Bɔt opfuli we yu kam, wi go gɛt a kɔnvaseshɔn. Bikɔs fɔ mi, yu no, mi tinkin abawt nashɔnal ishus. A nɔ no way i kin difrɛn frɔm wetin pipul de tink. Fɔ mi, da ishus dɛn. Bikɔs NATCO nɔ du in wok. Yɛs, fɔ mi, wetin a de tray fɔ se, fɔ mi, dɛn kayn tin dɛn ya, wi fɔ ebul gɛt a dayalɔg arawnd dɛn because it's in the interest of the public. Di mobayl kɔmpni dɛn, di MNOs dɛn, they're doing business, dɛn want fɔ prɔfit. Di rɛgyuletɔ gɛt a rispɔnsibiliti fɔ midiet bitwin di MNOs ɛn di sɔbskraybas, bɔt fɔ sik di intrɛst ɔf di sɔbskraybas, bikɔs we are Sierra Leoneans ɛn na ya dɛn de du biznɛs. Ɛn ɔlso, lɛk yu se, palimɛnt fɔ ebul luk at wetin rayt ɔ wetin gud fɔ di pipul dɛn ɛn intavin. So there is nothing wrong fɔ lɛ palimɛnt sidɔm wit yu, di MNOs dɛn, NATCA sidɔm wit yu, wi gɛt a dayalɔg ɛn kɔnvaseshɔn ɛn rich at a kɔmɔn grɔn. Gɔd blɛs yu. Usay pipul dɛn de bɛnifit frɔm dis? Gud. Jɔs 1 sɛkɔn. Yu si, na dis mek a de ɔlwez blɛs Momoh Gonteh ɔnda APC. He was not my friend. Ɛn na ɔnda APC a tek mi mata go kɔt. Bɔt si wetin i du. I kɔl a dialogue. Wi went and sit ɛn dɛn beg dɛm. So wetin a de ɛkspɛkt dis NATCOM fɔ du, including Parliament, set up a committee. Bɔt una nɛtwɔk bad. In fact, bifo yu de du am sɛf, engage di pɔblik, kam sensitize di pɔblik. Lɛ pipul no why yu de du dis. Yu nɔ du am. Yu si, we dɛn wan inkris di tariff on data, dɛn wi ivin go ɔp to BBC. Dɛn infɔm. Ɛn dɛn dɛn tɔk se na FCM nɔ bin gɛt difɛns. In grid, fuel dɔn go ɔp. Do mi difɛns was most of dɛn tawa dɛn de on solar. Most of dɛm na on solar dɛn de rɔn. But going forward, a responsible na de du. Wetin NATCOM, wetin Palimɛnt wan kɔl wi naw tu, wi nid to form a task force. There is this consumer parliament wey I'm sure you are aware of, wey Frɔm we dɛn kam, dɛn nɔ de du am, dɛn onli dɔn du am wans. Bɔt nɔto mi, yu nɔ nid consumer parliament. Lɛ wi lɛf dan de, sote i go tu na bɔku, na lɔng rod. Naw, lɛk we Momo Conteh du, a stil de go akɔdin to Momo Conteh in playbook. Put ɔlman. Why una quality of service, wi de gi una dis tɛm. Una improve, bɔt fɔs tin fɔs, una rivas fɔs. If na Momo Conteh, na so i du. Oke. Una rivas fɔs, dis wan. Una rivas am fɔs to dat 60,000 weekly, 1 Mbps. Una rivas am de fɔs. Dis wan una de du fɔs, nɔ gud. Yu ɔndastand? Du dan de fɔs. Yu ɔndastand? Dɛn wi stat di conversation around quality of service. Dɛn pipul ya so, dɛn dɔn go ivin to bifo tawa. Dɛn dɔn go bifo Bosinga. I mean, di ɔda de, yu no ɔmɔs NATCOM fayn dɛm? 30,000. Imajin sɔmbɔdi tif wan wɔrɛ, dɛn yu go aks am fɔ kaw chikin. Edmond, yu gɛt parable, man. Anyway, wi go kɔntinyu dis conversation. Di pɔsin tif wan ol wɔrɛ we gɛt 1,000 kaw de. Yɛ. Dɛn yu kech am pan di tif naw. Dɛn yu go fayn am 30,000. It's a joke. Yu de ivin embolden di man de. So fɔ mi, a stil want dɛn in biznɛs. A stil want Africell. Exactly. That is what I want to ask you. Di MNOs dɛnsɛf de se, we are into business. Yu no, dɛn gɛt taks dɛn fɔ pe, dɛn gɛt kɔst dɛn fɔ pe, dɛn gɛt staf dɛn fɔ pe. So yu nɔ fɔ provide quality service. If they're not making money out of it, then it's a problem. Dɛn nid fɔ rimuv am ɛn put wetin de mek dɛn mek mɔni. Bɔt aw yu tink se we could keep the MNOs in business as well, but as well get a fair plan we wisɛf as subscribers de bɛnifit frɔm, ɛn di gɔvmɛnt dɛn go ebul pe taks to di gɔvmɛnt ɛn go ebul kip di pipul dɛn. Diskɔshɔn, lɛ di pipul dɛn ritɔn bak. Dɛn wi bigin dis. Di onli tin fɔs, lɛ dɛn go bak, lɛ dɛn apɔlɔjayz dat dɛn nɔ go ɛva du am na dɛn ol reckless service layf. Dis tin we dɛn, dis rudeness we dɛn de du. No, Edmond, no, Edmond, you're on air, you're on air. Pikin dɛn de lisin to yu. Yɛs, na mi de tɔk. Yɛs, na mi de tɔk. Yɛ, no, bɔt yu nid fɔ, no, no, yu nid fɔ, no, yu nid fɔ tone. Yu nid fɔ tone. Yu nid fɔ, yɛs, wi nid fɔ pik wetin yu de se. Pikin dɛn de lisin to yu. Dat a nɔ de tek am bak o. Nɔ jɔs go bifo nɔmɔ. A jɔs de tɛl yu nɔmɔ se no, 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 no. Bɔt misɛf nɔ de gri. Misɛf nɔ de gri, bra. A nɔ de gri. A nɔ de gri. Yu no, we are on air, ɛn yu na role model, lɛk a se, there are a lot of yɔŋ pipul dɛn. No, no, wetin dɛn de pas so? We de wach yu. No, wetin a de se, no, lisin, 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 Edmond. Lisin, Edmond. We can make our point in a respectful and fair way. And you've been doing that. You've been doing that, ɛn wi kin du am. A nɔ go want sɔmbɔdi sɛf nɔ go sidɔm ɛn se satin tin agens yu, a alaw am fɔ se am o. Bikɔs yu no why? Dis pipul, na mi no, lisin, Lamrana, Lamrana. Yɛs. We a go pan Pademba Road. A ɔndastand. Mebi di wan we dɔn go pan Pademba Road, usay yu de slip, usay yu de shit, usay yu de pis, usay yu de it, na di sem say. A ɔndastand. Yu de ebul ɔndastand usay di kayn supreme sacrifice sɔm ɔf wi dɔn tek fɔ dɛn pipul. A ɔndastand. Chenj. A clearly ɔndastand. Se dɛn kin gɛt away with ɛnitin. Di rizin we mek a tɔk to yu. For me, this fight is very personal to me. Yes, I understand. Very, very personal. I clearly understand. And that na di rizin we mek specifically a rich awt to yu. Bɔt yu bin dɔn de rich awt to mi actually, ɛn wi gɛt dis conversation se lɛ wi tɔk bɔt dis we de apin. Yu shɔ se a nɔ rich awt to yu, Lamrana? Lɛf nɔ. Lɛf nɔ. Lɛf nɔ. Yu shɔ se a nɔ rich awt to yu? No, a se yu dɔn de rich awt to mi. No, a se yu dɔn de rich awt to mi. Oke, oke, oke. Yɛ, yɛ. A se yu dɔn de rich awt to mi. Yu de share ɔl wetin yu de du wit mi, yu no. Wi gɛt a personal relationship apart from, yu no, media as well. Yɛ. Ɛn wetin a de se, a ɔndastand wetin i min to yu bikɔs I dɔn no yu for a while, and I know your interest is in economic and things we de afɛkt di pipul, the social life of people. Yu no, there are other things we wi gɛt fɔ tɔk bɔt. Dis mɔnin, a bigin tɔk bɔt waka fɛn bɔs, bɔt da wan de wi de lɛf am fɔ, wi gɛt fɔ tɔk bɔt am leta bikɔs wi gɛt wi ɔda gɛst we dɔn kam, we na midia, we wi gɛt fɔ tɔk to. Bɔt wetin a wan aks yu bɔt naw, wetin na yu demands ɛn wetin yu tink se, bikɔs a de imajin se yu demands dɛn align wit wetin wi, di consumers dɛn, di subscribers dɛn, want fɔ lɛ di MNOs dɛn du, wetin di regulators dɛn fɔ du, ɛn wetin palimɛnt fɔ du as part of dɛn supervisory role. Nɔmba wan demand, lɛ dɛn go bak to di 1 Mbps. Lɛ dɛn alaw pipul dɛn fɔ chuz. Nɔmba wan demand. With apology, public apology. Orange apologize to pipul dɛn na Jama publicly dat dɛn nɔ go ɛva du dis. Ɛn dɛn nɛks we dɛn wan du am, dɛn go engage, lɛ pipul ɔndastand, lɛ pipul dɛn bay am. Dat na nɔmba wan. Nɔmba tu, di fyuɛl dɔn go dɔng lamrana. Dɛn bin las ia, dɛn bin se na fyuɛl. Fyuɛl dɔn to 25. Wa so se fyuɛl de 25. Dɛn nid fɔ gi account of dat de. Nɔmba tri, demand nɔmba tri, dɛn fɔ fayn dɛn fɔ dis patikyula tin we dɛn dɔn du. Demand nɔmba fo. Demand nɔmba fo. Wi fɔ sɛt ɔp a task force wit pipul dɛn, credible pipul lɛkɛ yu, civil society, parliament, na wit ɔl di ples fɔ lɛ wi luk at the quality of service. Wi gi dɛn tɛm, wi mɛzhɔ dɛn. Dis na di Momo Content playbook. Oke. Ɛn dɛn fɔ so it. We yu tag dɛn so, mi brɔda, mi, a rɛdi fɔ bi midia pɔsin fɔ Orange ɛn Africell. Oke. How long can we keep complaining about quality of service, quality of service, quality of service? Yeah, I agree with you. We should move beyond that, man. We should. Mi, a kin se dis kɔntri fɔ de rɔn. We've spent a lot of money fɔ land fiber na dis kɔntri. Wi gɛt debts. I know about that because dɛn se fiber optic de lamrana, i kɔba frɔm we dɛn stat. Naw di fayba stil de ɔp, di tin nɔ land yet. Yeah, wi dɔn spɛn a lot of mɔni pan fayba na dis kɔntri. Yu fɔ gɛt to a pɔynt naw we, yu no, wi nɔ fɔ de 2 Mbps, 1 Mbps per internet, ɛn na di sem, na di sem wololo. Man, na di sem. Oke. Anyway, Edmond, thank you so much. Unfortunately, wi nɔ, lɛ dɛn jɔs gi di 2 Mbps. Huh? Yeah, go ahead. Go ahead with wetin yu de se. No, go ahead. Go ahead. Fɔ mi, dɛn kin gɛt dɛn 2 Mbps at 100. Lɛf di 1 Mbps 60, bikɔs Qcell de mek prɔfit. Dɛn de ɛnjɔy di kɔstɔma dɛn rayt naw bikɔs Qcell dɔn gɛt plɛnti kɔstɔma. As a de tɔk to yu naw, One Mobile dɛnsɛf dɔn bigin kech sɔm ɔf di kɔstɔma dɛn, which is good for them. You understand? You know, dɛn se when the best is not available, the available become the best. Yeah. So dis kwɛstyɔn we dɛn de tɔk bɔt, way mek Qcell nɔ kam congestion? Way mek, na mek a gi yu da wan instance 6 years ago. Dɛn pipul ya so bin de shinka wi. Dɛn de sɛl 1 GB fɔ 55,000. Wi nɔ ivin no se Orange na sɛl na Good Samaritan ɔntil wetin dɛn bin de sɛl 50, 60,000. Oke. Dɛn briŋ am kam to ya yu. So a tink se Edmond dɔn prosecute dis kes inɔf na court of public opinion fɔ lɛ pipul dɛn no se ɔl wetin dɛn de se, i nɔ rili, rili de ad ɔp. I nɔ de mek sɛns bikɔs we've been in this and wi nɔ de aksɛpt da explanation. Dɛn jɔs ritɔn, we dɛn ritɔn to 1 Mbps ɛn apɔlɔjayz to pipul dɛn, se, "Duya, fambul dɛn, wi dɔn ɔt una. Yeah. Our cherished customer." Wi go bigin tɔk lam. Oke, Edmond. Thank you. Thank you so. Bɔt di vidio we a post naw, we Africell, we dis demonstration nɔto Makeni o, bikɔs a sabi dis, bikɔs if na bin Makeni, dɛn go se, "Hey, si, na Hanga Road, Kenema." Africell is a thief. This was like 4 years ago. Nobody listened to those students. Oke. Studɛnt dɛn nid data. Studɛnt dɛn, dɛn nid fɔ du dɛn wok. Yu go put data fɔ data, it's data. Ɛvribɔdi nid data, man. It's data, data na in, exactly, na data-driven world wi gɛt rayt naw. We are living a data-driven world. So yu nɔ fɔ jok wit am. Na mek a de wɔnda way Prɛsidɛnt Bio de luk at dis tin, kip sayɛnt. Bikɔs if dis gɔvmɛnt bin dat siriɔs abawt, wɛl, lɛ a tɛl yu, na bikɔs wetin mek a de rili, rili bikɔm vɛri, vɛri strɔng ɔn dis. We yu yuz dɛn langwej ɛn Prɛsidɛnt Bio de ɔndastand. Di prɛsidɛnt go lisin. Hopefully, wi go tray fɔ gɛt di minista as well, di Minister of Communication as well. Wi go tray fɔ gɛt am na dis conversation. But thank you so much, Edmond. A want fɔ se thanks to yu ɛn wi go kip in tɔch ɛn definitely wi go kɔntinyu dis conversation we yu kam. Fɔ mi, it's important. Yeah, NATCO kam. A de wach slip naw. NATCO. Duya beg, jɔyn mi bak. Yeah, wi go kɔl yu. Definitely, if dɛn kam, wi go kɔl yu. But thank you so much. Thanks for joining us. Wi gɛt few ɔda gɛst media, wan we de, i gɛt fɔ rɔn also. But thanks, Edmond, for joining us. Greet di madam fɔ mi. Tɛl am adu. You know, thanks for joining us this morning live from the US via wi video link. Dat na Edmond Abu, an activist we ɔlwez de tɔk bɔt economic and social tin dɛn we de afɛkt di pipul dɛn. Dis na di Truth Morning Devotion on Truth FM 103.9. Wi bin ɛkspɛkt NATCA, bɔt wi nɔ si dɛn yet. If dɛn kam, wi definitely go kɔnɛkt wit dɛn ɛn also link Edmond fɔ gɛt dis conversation. For me, it's important we get a dialogue. There's, you know, God. I don't know why a gɛt dis filin se, fɔ mi, dɛn issues dɛn ya, di pipul dɛn we involve fɔ ebul kam ɛn gɛt a dialogue, a conversation. Let the people listen. Let the people ɔndastand wetin de apin. Dɛn dɛn kin aks kwɛstyɔn, ɛn wi aks di kwɛstyɔn dɛn, ɛn una ansa dɛn frɔm una yon position ɔ perspective. You know, until wi du dat de, wi ɔlwez go de gɛt back and forth. Ɛn mi honestly tink se di kayn mɔni we wi spɛn pan fiber na dis kɔntri ɛn fɔ land fiber, I understand we are talking about a second fiber now. Ah, man, internet, eh? Because the idea of the fiber was to make internet more accessible and cheaper. Bɔt ɛvri ɔda tɛm wi gɛt fɔ gɛt back and forth about this service and all. Gɛt a private company we de manej di fiber naw. Di MNOs dɛnsɛf de kɔmplen, dɛn de pe taks, dɛn gɛt fɔ, na prɔfit dɛn wan mek and all of that. And it comes back to us, the people, the subscribers, na wi de pe mɔ. Anyway, wi go kɔntinyu dis conversation. Wi kam jɔyn Media One dis mɔnin. Lɛ wi tek di vidio usay His Excellency bin go Kambia. I go ɛn go tɔk to di pipul ɔf Kambia na di Feed Salone, di World Food Day. Usay i launch di second report of the Feed Salone project and program. Bɔt i bin yuz da opportunity de fɔ tɔk to yɔŋ pipul dɛn fɔ kɔmɔt biɛn kush. I yuz da opportunity de fɔ tɛl dɛn about the dangers of kush, ɛn i yuz da opportunity de fɔ tɛl di polis se ɛni say we drɔgs de, lɛ dɛn go de. So lɛ wi tek da vidio de. Wi de kam gɛt wi gɛst dis mɔnin, ACP Braimah Kamara, we na di Media One, head of media na di Sierra Leone Police. Kɔntinyu fɔ ste wit wi. Mek wi ste away frɔm kush. Kush nɔ de mek yu ay, na pɔyzin. Go to yu dɔktɔ ɛn tɛl am mek i tɛl yu di chemical composition of kush. I go tɛl yu se i de jɔs kil yu slowly, i nɔ de kil yu immediately. Bɔt na prɔpa pɔyzin. Dɛn nɔ mek am fɔ human consumption. Ɛn ɔl di pat dɛn we dɛn de put togɛda, di chemicals dɛn we dɛn de put togɛda, na frɔm ɔda kɔntri. Dɛn nɔ de yuz am de, na ya dɛn de sɛn am. Wi yɔŋ pipul dɛn we bad, dɛn de bay am, dɛn impɔt am, dɛn de gɛt di wan dɛn na ya. Mami dɛn, dadi dɛn, yɔŋ man dɛn we de sɛl am, ɛn wi gɛt di yɔŋ man dɛn we ɔnda peer pressure, dɛn de tek dis bad substance. Yɛstade, a bin de wit ova 100 ɔf dɛm, ɛn wi tɔk frank tɔk. Na una wi abop pan fɔ di fyuchɔ. If una kil unasɛf, una dɔn distrɔy wisɛf sɛf, ivin wi ol ej, wi fyuchɔ. Wi nɔ go day in pis, wi go day in sɔro. Wi nɔ go alaw una fɔ du dat. Ɛn a de implore each and every one of una, una di yɔŋ man dɛn. Mek no hardship, mek nɔbɔdi peer pressure nɔ mek yu tek kush. Jɔyn wi fɔ fɛt kush. Una no usay dɛn de sɛl am. Una no udat dɛn de sɛl am. Jɔyn wi fɔ mek wi identify each and every one. And to the police, have no space for any kush dealer or anything. If dɛn sho yu usay dɛn de, yu fɔ tek di lɔ ɛn arɛst dɛn wan dɛn de. Wi de wage war on kush and ɛnibɔdi we de du kush. Bikɔs na wi fyuchɔ naw dɛn want fɔ distrɔy. Dis gɔvmɛnt se wi na human capital gɔvmɛnt. Dat min se di sid, di feed sid fɔ human capital, na di human being dɛn. Ɛn nɔto ɛni ɔda human being. Na dɛn yɔŋ pipul dɛn ya we tinap na ya. Na dɛn wi want fɔ tren ɛn ɛdyuket ɛn ikwip so dat dɛn go mek Salon bɛtɛ, dɛn go gɛt mɔ sɛns pas wi, dɛn go gɛt mɔ ɛdyukeshɔn pas wi, dɛn go gɛt mɔ skil dɛn, ɛn fɔ mek Salon bɛtɛ pas usay wi de lɛf am. So if ɛnibɔdi yu de kam fɔ kam pwɛl dɛn, ɛn Mek a tɔk am, nɔto ɛkskyuz fɔ di yɔŋ pipul, bɔt we pɔsin de gro ɔp, i de ɛkspɛrimɛnt a lot of things. Dat nɔ min se una fɔ ɛkspɛrimɛnt wit kush. A dɔn tɛl una se na pɔyzin. If yu de ɛkspɛrimɛnt ɛnitin, nɔ fɔ tray kush. Bɔt na wi rispɔnsibiliti, perɛnts, tichas, wi di ɛldas dɛn, polis, soja, mami dɛn, fɔ mek shɔ se da pɔyzin de nɔ go insay wi pikin dɛn. Dis na chalenj a de chalenj una, ɛn a api tide. I want to say thank you to the paramount chief of Magbema for a place called Hope something, we dɛn dɔn opin fɔ tek. Wi nɔ want mek pipul dɛn go na da ples de. Fɔs na fɔ privɛnt. Ɛni say usay dɛn de sɛl kush, una kɔl polis dɛn, una skata dɛn. Dat na His Excellency the President, Dr. Julius Maada Bio, bin de tɔk na Kenema, usay i bin de adrɛs yɔŋ pipul dɛn ɛn kɔmyuniti pipul dɛn about the dangers of kush, ɛn de advays dɛn. Yu no, if yu wach di tin dɛn we dɛn de put pan kush, yɛ, wi tɔk, a mɛmba wi tɔk to di mɛdikal ɛkspat dɛn, we dɛn tɔk bɔt di tin dɛn we dɛn de ad de. Na in de kil pipul dɛn. Bɔt wi gɛt ACP Braimah Kamara na ya dis mɔnin frɔm di Sierra Leone Police, na ɛd ɔf midia, ɛn a gɛt di plɛzhɔ fɔ wɛlkɔm am na Truth Media fɔ di vɛri fɔs tɛm. Gud mɔnin, ACP, ɛn wɛlkɔm. Thank you. Yɛ. ACP, yu dɔn yɛri frɔm His Excellency the President, and very recently, afta di prɛsidɛnt du rawnd na di rihab sɛnta na Hastings, i bin gɛt a round table conversation usay di IGP bin de ɛn ɔda, yu no, members of the security sector. Ɛn i gi directives. Ɛn wan ɔf di tin we i tɔk bɔt na joint force and enforcement. Ɛn ivin in dis stetmɛnt, i kɔntinyuɔsli de rimaynd di polis se, una go usay dɛn de ɛn tek dɛn ɔf, tek dɛn ɔf. Ɛn wi si di polis dɔn intɛnsifay dis. Wetin na di ɔpdet wit police enforcement in the fight against substance abuse and drugs and kush na dis kɔntri? Well, quite honestly, it is ongoing because di polis naw de wok wit di militri. Wi de wok wit the National Drug Law Enforcement Agency, created by the National Drug Control Act of 2008. Ɛn dɛn wi ɔlso de wok wit di Public Health Emergency Agency. So dɛn fo dɛn de ɔl de wok togɛda fɔ mek shɔ se, based on infɔmeshɔn we wi de gɛt, ɛn sɔm dɛn de na tip-off from members of the public, sɔm dɛn de we na wi intelligence operatives dɛn na di fil de gi wi, ɛn sɔm dɛn de, yu de wek ɔp na mɔnin, lɛk mi de wek na mɔnin, a chɛk mi fon, sɔmbɔdi de sɛn mɛsej dɛn de, ɛn ɔl dos wan go put togɛda, sɛn am to di operation team, ɛn dɛn dɛn go go, dɛn go effect dɛn. So, ɛn dɛn wan dɛn de, dɛn dɔn de yield massive, massive dividend. Yu no, in fact, on a daily basis, wi naw gɛt, wi de kip data ɔf tin dɛn we wi de du. On a daily basis, ɔl di reds we dɛn du countrywide, I mean, dɛn go kip dɛn. Dɛn fɔ di wik, ɛvri Wɛnsde, wi go na Kingtom ɛn go tɛl di pɔblik ɛn tɛl di jɔnalist dɛn so dat, bikɔs di momɛnt wi tɛl di jɔnalist dɛn, of course, wi dɔn, it's like di pɔblik wi de infɔm. Yɛ. Ɛn so na da sistɛm wi dɔn put in ples, ɛn i vɛri effective, honestly, very effective. So wetin na di updates with regards to arrest and raids? Wi si i dɔn intɛnsifay right across the country. Ivin yɛstade, a de rid bɔt Rutile, yu no, Rutile, na di maynin kɔmyuniti. Dɛn du reds de as well. A si na Port Loko, yu no, na sɔm fam, sɔm erias usay dɛn du reds. Ɛn wi de gɛt ɔpdet frɔm wi kɔlig dɛn as wɛl na ɔda pat na di kɔntri, Kenema, Bo, wi si di reds dɛn. Wetin na di overall update? Wɛl, wi divayd di polis jurisdiction into six regions. Wi gɛt Freetown East ɛn Freetown West. Wi gɛt North East ɛn North West. Ɛn dɛn wi gɛt di Southern region ɛn dɛn di Eastern region. So na dɛn siks rijɔn dɛn de, police administrative regions wi de rɔn. Ɛn ich ɔf di rijɔn dɛn gɛt what we call regional commanders. Ɛn di rijɔnal kɔmanda na dɛn rispɔnsibul fɔ provayd sikyɔriti fɔ da ɛntaya rijɔn de. So it's like na dɛn na di riprizɛntativ ɔf di Inspector General of Police. Na dat mek if yu fɛn ɔt se ɔl di rijɔn dɛn de, na AIG dɛn de de, Assistant Inspectors General. Dɛn de gi asistans to di IGP, de rɔn di rijɔn dɛn de. Ɛn ɔl ɔf di rijɔn dɛn de, we dɛn ɔl gɛt divishɔn dɛn, polis divishɔn dɛn we de ɔnda dɛn. We, lɛk fɔ Freetown East, generally, dɛn gɛt lɛk Eastern Police, dɛn gɛt di Ross Road Division, dɛn gɛt di Kissy Division, dɛn gɛt di Grafton Division ɛn dɛn gɛt Waterloo Division. So ɔl da wan de put togɛda, dɛn fɔm di Freetown East. Ɛn dɛn di Freetown West as well, dɛn gɛt di Central, dɛn gɛt Mountain, dɛn gɛt Lumley, dɛn gɛt Congo Cross, dɛn gɛt Goderich. Ɔl da wan de de put togɛda na dɛn fɔm di, ɛn ivin Aberdeen insɛf, dɛn fɔm di Freetown West region. Na so i divayd. Ɛn so di ret dɛn we dɛn de du, di rizɔlt we dɛn sɛn fɔ di las 1 wik. Fɔ ɛgzampul, fɔ Freetown West, in total fɔ las 1 wik, dat na frɔm Wednesday las wik to dis Wednesday we pas yɛstade, dɛn du a total of 16 raids. We durin dɛn raids dɛn de, dɛn arɛst abawt 10 sɔspɛkt. Ɛn dɛn, so da wan de, dɛn gɛt di wan dɛn we de ɔnda investigation, bɔt dɛn gɛt di wan dɛn we equally so yu de wɔn ɛn lɛf dɛn. Bɔt a nid fɔ ɛksplen dis wɔn ɛn lɛf, bikɔs sɔm man go se dɛn kam ol dis pɔsin, dɛn wi si am bak na di kɔmyuniti. Exactly. Wi dɔn de gɛt da kɔmplen. Wi dɔn de si da kɔmplen. So a nid fɔ lɛ a tray fɔ dissect am vɛri wɛl. Di lɔ alaw yu, it is part of what we call hard skills policing. Hard skills policing gɛt fɔ du wit di aspect of arrest, search, detention, investigations and prosecution. Ɛn dɛn di soft skills policing gɛt fɔ basically du wit you engaging members of the public. Ɛn wi gɛt di Community Relations Directorate we de du am across the board, engage schools, engage communities, fɔ tɛl dɛn se, o, yu gɛt fɔ lɛf violence, o, yu gɛt fɔ lɛf fɔ tek drɔgs, o, yu gɛt fɔ lɛf fɔ sɛl drɔgs. Dat na di soft side of policing. Bɔt di hard side of policing, so if yu go na di communities based on information or maybe whether tip-off or maybe from the intelligence angle, yu go na di kɔmyuniti, yu du arɛst ɛn dɛn bring dɛn kam. Yu naw gɛt di responsibility fɔ sift am ɛn luk within di evidence we yu gɛt ɛn di fakt we yu gɛda ɛn si wɛda dis pɔsin gɛt kes ɔ i nɔ gɛt kes. Bikɔs sɔmtɛm yu aplay wetin wi kɔl in polis Judge's Rule 1. Judge's Rule 1 de tɛl yu se when a police officer is endeavouring to detect the author of a crime, i nɔ gɛt ɛni objection fɔ kam fɔ put kwɛstyɔn to ɛnibɔdi we i fil se reasonable information could be obtained from. So yu kam na a scene we se sɔntin apin, i tek as many as 20 or 30 or 50 pipul. Yu bring dɛn kam, yu kam obtain information frɔm dɛn. Bɔt based on that information, naw yu go naw disayd se, nɔ, dis wan nɔ gɛt kes. Yeah. Dis wan gɛt kes. So lɛ in gɛt kes fɔ ansa. So in dɛn circumstance dɛn, na dɛn pipul dɛn yu bring kam de, at the end of the day, yu se, o, dis wan nɔ. I bin jɔs lɛk, unfortunately, de na di scene at the time, nɔ bin lɛf am. Ɔ sɔm ɔdas go bi victims. Nɔ fɔgɛt, we yu luk at di chen insɛf, di chen de stat from the point of view of manufacturing, we na di production, muf ɔn to di wholesaler, di pɔsin we de bay am bulk, yu ɔndastand? Ɛn dɛn frɔm di wholesaler, yu muf ɔn to di retailer, di pɔsin naw we kam sɛl am wan wan, ɛn dɛn yu kam naw to di consumer, di pɔsin we na insɛf de tek am, na di end product. Bɔt nɔ fɔgɛt, di prɛsidɛnt tɛl wi se di consumer, lɛ wi trit am as victim. Victims, yeah. Bikɔs wi gɛt fɔ sho a lot of magnanimity, wi gɛt fɔ sho a lot of compassion. Bikɔs yu jɔs imajin di man in stet, dɛn yu se yu tek am go pan Pademba Road, dɛn it's like yu de go kil am mɔ ɛn mɔ. Yeah. So in dɛn given circumstances, dɛn dɛn wan dɛn de sɛf egen, sɔmtɛm yu gɛt arɛst am at di scene. Ɛn dɛn yu bring dɛn kam, ɛn yu kam fɛn ɔt se dis pɔsin na consumer, you now have to decide. Because the National Drug Control Act of 2008 provide for treatment, i provide for education, i provide for rehabilitation, i provide for aftercare. Yu ɔndastand? I also provide for social reintegration. So in dɛn given circumstance dɛn de, yu kin naw se, wɛl, dis pɔsin dɛn go ivin rilis am to di wan dɛn we responsible, ɔda pila dɛn we responsible fɔ lɛ dɛn go du rehabilitation. Yu ɔndastand? Ɔ mebi fɔ go du treatment, as the case may be. So na de wi kin se, wɛl, dis pɔsin, lɛ yu lɛf am. Ɔ sɔm yu go ivin lɛf am bak, i go ivin go bak sɛf na di kɔmyuniti. If yu si am se sɔntɛm na bin jɔs bay mistek ɔ dɛn arɛst am, bɔt so na dat na di circumstance. So fɔ Freetown West, na dat na di. Dɛn if fɔ Freetown East, dɛn du 73 raids, we yu ɔndastand way mek i so ay. Yu no se dɛn Waterloo ɔlso de pat ɔf dis wan. Oke. Ɛn dɛn de kɔva all the way up to Makolo, Songo. So dɛn du 73 raids in total, ɛn di nɔmba ɔf pipul we dɛn arɛst na 30. Ɛn dɛn wɔn 10 ɛn dɛn rilis dɛn, ɛn di ɔda wan dɛn de under investigations as the case may be. Sɔm dɛn de we dɛn dɔn chaj go to kɔt. Ɛn dis eria ɔf chaj go to kɔt ɔlso vɛri ki fɔ ɛksplen fɔ lɛ pipul ɔndastand am. Fɔ civil offence, pipul gɛt fɔ no se we na civil offence, di threshold i nɔ as ay as criminal offence. Oke. Di threshold fɔ civil offence de tɛl yu se na pruf, bɔt na on the balance of probability. Mi ɛn yu gɛt kes, yu kam wit yu dɔkyumɛnt, mi kam wit mi dɔkyumɛnt, ɛn dɛn dɛn luk into di issues. Se, fɔ ɛgzampul, wan pɔsin gɛt 50.1% we yu determine di threshold. Na in gɛt rayt. Na in gɛt rayt. So dan de gɛt 49.9. So da smɔl pasɛntej, dɛn go gi di rayt to yu we gɛt da 50.1, go on the balance of probability. Na fɔ civil matters, we wi de kɔl tort, tortious offences. But when it comes to criminal, di standard we dɛn sɛt na in very, very high. Na proof beyond reasonable doubt. So it is like 99.9% yu fɔ sho shɔ se na kriminal. Na dis pɔsin na in du dis pɔsin, na in du dis tin. Bikɔs di lɔ se ɛvri singul dawt we dɛn gɛt, singul dawt, fɔ se nɔto in du am, dɛn de intaprit am in in favour ɛn dɛn kin lɛf am. So in dɛn given circumstance dɛn de, i kin most times be difficult. If yu de investigate sɔmbɔdi, yu luk at the threshold of evidence we yu gɛt, yu si se dis na fruitless endeavour if a tek am go kɔt. A nɔ go Yu nɔ go win di kes. Yɛ, a nɔ go fɔ win. No mata aw i go te de, lɛ wi tek 5 years de, at the end of the day, for as long as yu gɛt a very good lawyer, not even on the area of technicality, we go bi wan say, but on the evidence itself, yu nɔ go ebul fɔ win. So in dɛn given circumstance dɛn de, yu nɔ de chaj am go kɔt. Because it might be waste of time, waste of resources. Waste of resources. Bɔt una gɛt di kapasiti fɔ ebul pruv dɛn sityueshɔn dɛn de as investigators as well frɔm di polis bifo una chaj go kɔt? Yɛ, ɔ una nid gɛt fɔ sɛn am to Law Officers Department? Wi de wok wit di Law Officers Department bikɔs na dat di provision se. You take your matters, especially for matters of this nature, you take them to the Law Officers Department, we dɛn gɛt wealth of knowledge. Na dɛn ɔl na lawyers, na gɔvmɛnt lawyers, they are being paid, jɔs lɛk I'm paid at the end of the month. Na dat dɛn sidɔm fɔ. So dɛn de go luk at the matters. And most times, we yu tek mata to dɛm, na tri decisions dɛn de tek. Na either of dɛn tri decisions ya. Wan, dɛn go tɛl yu se, dis mata, yɛs, yu dɔn investigate am, but there are gaps. Go bak, dɛn go identify di gaps. Dɛn nɔ jɔs se there are gaps, bɔt dɛn de identify di gaps. Se gaps de ya, wan, tu, tri, fo. Dɛn gaps ya, tray fɔ go lɔk dɛm. In other words, do more investigation into this area. Do more into this one, do more into this one, do more into this one. So that at the end of the day, if yu go du mɔ into am, yu stil kam, yu nɔ ebul fɔ, then definitely it's like yu de tɛl di man se, I mean, evidence nɔ de. Then why are we wasting time? Dis man, drɔp dis mata. So na either tri, dɛn tɛl yu se go du mɔ, ɔ dɛn disayd fɔ drɔp di mata completely, once and for all, ɔ dɛn tɛl yu se no, chaj. Bɔt ivin we dɛn tɛl yu se fɔ chaj, dɛn de dayrɛkt yu. Dɛn de tɛl yu se chaj fɔ dis ɔfɛns. Bikɔs wan tin, if yu tek sɔmbɔdi to kɔt for the wrong offence, dɛn rid di charges to am, dɛn luk at di evidence, di evidence we i briŋ kam nɔ de mach di ɔfɛns we chaj am kam, then that is another fruitless endeavour. Yu dɔn west ɔl di kɔt in tɛm, yu dɔn west ɛvribɔdi in tɛm. Yu yuz resources. So na dɛn given circumstances dɛn de, na de yu gɛt fɔ ol di scales balance. Oke. Fɔ naw determine who should go to court and who should not go to court. Ɛn ivin aw wi de go na kɔt, along the line, just like the new Criminal Procedure Act we dɛn kam into 2024. Da wan de, ivin if yu nɔ gɛt lɔya, honestly, ivin if yu nɔ gɛt lɔya, ordinarily as a civilian, tek yu go kɔt, ivin if yu nɔ gɛt lɔya, yu ebul difɛnd yusɛf. Yu ebul difɛnd yusɛf. Dɛn mek am so simpul. Yu ebul difɛnd yusɛf. Dis na de de tɛl yu se di jurisprudence de go. Pipul de we de sidɔm, de tink ɛn de stat se, oh, this is what we have to do over a period of time. 20 good years dɛn de wok pan dat lɔ. So yu dɔn no ɔmɔs go into am. 20 good years dɛn de wok pan dat lɔ. So dat lɔ, without, honestly, without, ɛn di magistrate insɛf gɛt restrictions, ɔ di judge, in terms of bail, in terms of other issues, i gɛt restrictions. Ivin di time frame we mata fɔ tek na kɔt, i gɛt restrictions. So ɛvritin dɛn mek am simpul we justice, yu go ebul fɔ access am. So wit di arrest ɛn raids, a si polis ɔfisa dɛn involved de. Yeah. Are they being dismissed already, ɔ una de investigate dɛm? Wɛl, wi normally, we polis, wi arɛst dɛm, wi gɛt fayv we involve during this term. Na fɔ tɛl pɔsin se no sacred cow. Tek di ɛgzampul fɔ di wan na Mile 91. Di tim na Makeni gɛt di tip-off. Ɔl di we frɔm dɛn gɛt di tip-off se dis tin de apin na Mile 91. Polisman dɛn de muv frɔm Makeni, travul ɔl di we, traverse da lɔng rod de, dɛn go na Mile 91 ɛn go directly na di polisman in kwata. Ɛn go arɛst am, ɛn arɛst di tin dɛn we dɛn mit na in an. Yɛ, i se na exhibit. Wɛl, na dat i se, insɛf fɔl ɔnda section 23, subsection 4 of the Constitution, we de tɛl yu se ɛvribɔdi de gɛt rayt fɔ bi inosɛnt. Bɔt dat nɔ go stɔp fɔ lɛ wi nɔ du investigations. So wi dɔn pul am kɔmɔt de, ɔplayn, bring am kam na Freetown, na Toku, we na de di expertise de fɔ conduct di investigations. Ɛn ivin wi press conference yesterday, wi sho di pipul. Look at this man. Look at di ɔda wan dɛn we wi also kech wit dis sem tin. Bɔt wan tin pipul fɔ ɔndastand bɔt drɔgs. Na one of the offences we dɛn de kɔl strict liability. Bɔt lɛ a jɔs tray fɔ ɛksplen wetin i basically min. Yu no, fɔ lɛ sɔmbɔdi commit an offence, yu ɔlwez de luk fɔ tu tins. Wi gɛt wetin wi kɔl di mens rea, wetin yu de tink insay am. Di intention. Di intention. Sɔmtɛm nɔt di intention basically, bɔt i go bi di recklessness or di negligence. Ɔndastand? Because you might not have intention, but you are very reckless. That's mens rea as well. Yu de drayv recklessly. Yu nɔ gɛt intention fɔ go bak ɛnibɔdi, bɔt di we yu de drayv, yu swag swag di vehicle. Yu go bang sɔmbɔdi. Yu ɛnd ɔp fɔ go bak sɔmbɔdi. That's that, you are being reckless. Yu ɔndastand? Yu ɔndastand? Ɔ yu no se if di pikin nɔ it, yu no se if i nɔ it, i go gɛt fɔ angri ɛn i go gɛt fɔ go fɛn it. Dɛn negligently, yu nɔ de provide fud fɔ am. Dɛn di pikin mɔs go tif. Yu ɔndastand? So di intention go de, yu luk at di negligence, yu luk at di recklessness, all those things. So wi de se di mens rea, we na di intention we yu tɔk abawt, or ɔl di recklessness as the case may be, plɔs di actus reus, the act itself. A go, a bɔks yu, a slap yu, ɔ a kik yu, put dɛm togɛda, na dɛn constitute one offence. Bɔt strict liability tɛl yu se wi nɔ wɔri bɔt di mens rea. In other words, for as long as dɛn mit di drɔgs na yu an, wi nɔ wan no wetin na yu intention we mek di drɔgs na yu an. Wi nɔ, bikɔs di lɔ se i nɔ fɔ de wit yu at ɔl. Na in mek pipul dɛn gɛt dɛn prɔblɛm we na ɛyapɔt fɔ ivin 100 ɔ 200 dɔla. Sɔmbɔdi se, "E, brɔda, kɛr dis tin fɔ mi, a gi yu 100 dɔla." Yu no, yu fɔ du wetin wi kɔl due diligence. Chɛk. Bikɔs yu we dɛn go ol am na yu an, yu nɔ gɛt dat. Wetin yu go ɛksplen? A nɔ bin no se na bin drɔg. Na yu an dɛn ol am. So na strict liability offences da wan de. So dɛn naw we dɛn se, "O, dis wan na exhibit," dɛn kɛr go na mi an. Wɛl, a nɔ want fɔ chalenj am. Bɔt di kwɛstyɔn dɛn go aks, na di onli exhibit dis we yu de kɛr go na yu os? Ɔda exhibit dɛn de. If yu dɔn de kɛr ɔda exhibit dɛn go na yu os, se fɔ ɛgzampul, na de dɛn de kip am permanently. Dɛn gɛt armed robbery, na de dɛn de go kip di wɛpɔn. Dɛn gɛt sɔmbɔdi go tif, dɛn kɛr di prɔpati, di klos we dɛn yuz, na de dɛn de go kip am. Dɛn sɔmbɔdi go ɔndastand. Bɔt na drɔgs nɔmɔ. Wetin na di procedure? Usay una kin kip? A dɔn si una gɛt a lot of exhibit dɛn, including mɔni as well. Yɛ. Wetin na di procedure? Usay una kin kip dɛn de? Wɛl, for as long as di mata stil de wit wi, na wi stil de kip am until and unless dɛn tɛnda am na kɔt. Na polis steshɔn ɔ na pɔsin in os? Na polis steshɔn. Oke. Ivin do di barak de within, look at the station here, na jɔs frɔm dis distans to dis distans. Oke. Na de di barak de. So na ɔl de within di sem confine. Bɔt say de we di exhibit clerk de kip. Bɔt a nɔ want fɔ diskɔs di evidence bikɔs a nɔ want fɔ lɛ i apia lɛk se a ɔlrɛdi dɔn convict am. Nɔ, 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 a ɔndastand. A jɔs de tɔk generally bikɔs pipul dɛn kin aks, "E, aw polis, dis na mɔni o, usay polis de kip am, usay dɛn de kɛr am go?" Da mɔni issue de, dat mek most tɛm, most polis steshɔn dɛn, if yu fil se yu gɛt prɔblɛm, especially fɔ mɔni, fɔ kip am, if you look at most of the regional commanders dɛn, or maybe the LUCs dɛn, sɔm ɔf dɛn ɔfis dɛn gɛt sef. Instead of yu kip am, yu de investigate di kes, dɛn de tek am go put am na dɛn sef dɛn de. Oke. Ɛn a ivin si pipul dɛn de aks kwɛstyɔn. E, wi dɔn disple a lot of exhibits yesterday. Your brother was there. A very fine reporter we a gɛt rɛspɛkt fɔ. Oke. A very fine reporter. I have respect for him. Na gud commendation. Tremendous respect. Thank you. Thank you. Tremendous respect. He was there. Yɛ. Ɔndastand? Wi dɔn disple ɛvritin. A go na social media, pipul de aks kwɛstyɔn. Dɛn wan tin we dɔn disple, so we de na di polis an, wetin polis go du wit am aftawards. Exactly. I saw some of those things. Yɛ. Bɔt a ivin tray fɔ ɛksplen am at the press conference aw i de wok. Yu no, these are things we yu de destroy, bɔt yu nɔ gɛt pawa fɔ destroy am until yu gɛt di ɔda frɔm kɔt. And so at some point during the investigations, yu de fɛn ɔt se di exhibit clerk, wi kɔl am exhibit clerk. Fɔs tɛm wi de kɔl am crime writer. A tink na naw dɛn nem am crime writer, bɔt wi de kɔl am exhibit clerk. Ɔndastand? I de tek those ones, tɛnda dɛn to kɔt, dat dis pɔsin na insay dɛn bin kech am wit. Dɛn de chɛk am. Afta yu dɔn tɛnda am na kɔt, i dɔn bikɔm exhibit naw, ɛn i de fɔs wit di kɔt. Ɛn dɛn naw wi naw have to make application to di kɔt fɔ lɛ di kɔt go rilis am ɛn fɔ lɛ dɛn go bɔn am. Ɛn dɛn di kɔt gɛt fɔ gi di ɔda. If di kɔt nɔ gi da ɔda, wi nɔ gɛt rayt fɔ ivin fɔ ivin destroy am. I go stil de within the custody of the court until di kɔt gi ɔda, dɛn dɛn rimuv am frɔm di custody of the court, dɛn wi go bɔn am. Yu ɔndastand? So this is how wi de dispose of am. Fɔ mɔni, generally, if i bikɔm exhibit, di tin vɛri simpul. If dɛn dɔn tɛnda am na kɔt, wi nɔ gɛt claimant fɔ am, ɔ mebi na proceeds of crime or all the rest of it, na di kɔt de gi ɔda se lɛ i forfeit am to the state. Oke. Anything that is forfeited to the state, dɛn de tek am to the consolidated fund. Yɛ. Oke. Yu ɔndastand? So na so di tin de bi. So it's not like di polis naw de tek dis mɔni naw kɔnvat am to insɛf. Bɔt yu gɛt fɔ tek am to kɔt. Yu no se a ol sɔmbɔdi wit 100,000, dɛn yu go to kɔt, yu tek di kes dɔŋ, yu nɔ tɛnda di 100,000. Yu de tɛnda am. I de de na di kɔt. There are legal implications. Legal implications. Fɔ yu destroy am ɔ yu dispose of am ɔ whatever. Put am, yɛ. So until di kɔt se, na dɛn de gi specific ɔda se na dis fɔ apin ɛn na dis yu gɛt fɔ fala. Talking about the courts, I remember, you know, there's been this concern about delay in cases. Una kin dɔn investigate, una chaj go kɔt, ɛn di cases dɛn de tek lɔng fɔ lɛ dɛn luk at the cases and all of that. Wetin na di collaboration and the relationship naw bi tu afta di prɛsidɛnt in pronouncement? Very, very well. A want fɔ yuz di wɔd se wi de wok complementarily. A gɛt fɔ bi very selective with words. Wi de wok complementarily bikɔs wan am nɔ sɔpoz fɔ interfere wit di ɔda in the due execution of its duties. Within the criminal justice system, it is kind of tripartite. Three parties are involved. We have the police, we na wan of the frontline pipul dɛn. Na wi de du di arrest, na wi de du the investigations and take to court for prosecution. Understand? And then we have the judiciary. But I always tell pipul se, pipul de misconstrue the fact se, sɔm man de se, lɛ a tek am go polis, lɛ polis go lɔk am. Polis nɔ gɛt pawa fɔ pɔnish pɔsin. Dɛn nɔ gɛt da pawa de at ɔl. A de tɔk am with all certainty. Bɔt una kin detain fɔs. Yɛs, wi gɛt pawa fɔ detain, but that is not punishment. Dat wan na lɛk we during the course of the investigation, dis pɔsin go bi detained so that mebi yu nɔ go lɛf am at that point to go prejudice matter. Sɔmtɛm if moment yu lɛf am, yu de go interfere with witnesses, ɔ mebi yu go rɔnawe as the case may be. Bɔt sɔmtɛm na a flight risk. Yu no, sɔm as yu lɛf am, yu dɔn go jɔyn flight, yu dɔn go. Yu ɔndastand? Da tɛm yu dɔn mek i nɔ fɔ kɔntinyu di mata itself. Yu dɔn pervert the course of justice. So di polis nɔ gɛt pawa fɔ pɔnish. Wetin, udat dɛn gi pawa fɔ pɔnish according to law? Na di judiciary. Dɛn se na dɛn de interpret di lɔ, ɛn dɛn na dɛn de pɔnish di lawbreaker. Na dɛn go tɛl yu se yu go 6 ia jel, 7 ia jel, 1 ia jel. Yu ɔndastand? And then now have the third limb, we na di correctional center or service. Di correctional service, na dɛn go kip yu in custody based on the pronouncement of the court. Na dɛn go kip yu, if dɛn se 6 years, dɛn gɛt di we we dɛn du dɛn calculations. Yu nɔ go du di 6 years per se, bɔt dɛn gɛt di we we dɛn du di calculations. Bɔt di polis gɛt di pawa fɔ du prolonged detention in a case dɛn, bikɔs wi dɔn de gɛt dis concern se yu gɛt certain period we yu fɔ kip di pɔsin, otherwise yu kin gi am bail if yu gɛt lɔya ɔ gɛt sɔmbɔdi we de riprizɛnt am. Bɔt una gɛt di pawa, yu kin gɛt dis conversation about polis dɔn kip am fɔ tu lɔng, 1 wik, 2 wik, and all that. Yeah, but the new Criminal Procedure Act, but even before the new Criminal Procedure Act, Section 17, subsection 3A and B of the Constitution, Act number 6 of 1991, very clear. 17(3)(a) de tɔk bɔt, I think 72 hours. Dɛn di ɔda de tɔk bɔt 10 days, basically. Oke, bɔt dis new Criminal Procedure Act de mek am klia. If yu fil se within dis period we yu de investigate, yu ɔl fil se dis pɔsin, yu nid fɔ mɔ tɛm. There is procedure we dɛn sɛt fɔ lɛ yu ivin mek rikwɛst to di kɔt, ɛn di kɔt kin alaw yu fɔ lɛ yu prolong di tɛm. Sɔm investigation de we actually yu nɔ go ebul fɔ du within 10 days. Yes, yeah. Ɔndastand? Ɛn dɛn sɔm dɛn de we yu nɔ nid fɔ gi am. Sɔm dɛn de we yu nɔ de gi bail. Offences dɛn de we yu nɔ ivin gɛt pawa fɔ gi bail. Like the offence of treason. Yu nɔ gɛt pawa fɔ gi bail. Yu ɔndastand? Dɛn ivin dɛn offences dɛn naw we de ɔnda dis Family Support Unit, sexual penetration, yu nɔ de gi bail. Yu nɔ gi polis pawa fɔ gi bail. Dɛn dɔn pul am kɔmɔt. Ɔndastand? So dɛn wan dɛn de, sɔmbɔdi kin se dis pɔsin dɔn de wit wi fɔ sɔm tɛm. Bɔt yu ɔlso gɛt fɔ luk at wetin di lɔ se. Wit drɔgs naw, wetin na di issue of bail? A mɛmba over a year ago, we VP bin de na di town hall, usay i bin gi di keynote, i tɔk bɔt aw nɔ fɔ gi bail to pipul dɛn we dɛn de kech wit drɔgs, manufacturers or sellers, the network. Wetin na di kɔndishɔn naw wit pipul dɛn we una de arɛst, yu no, wit drɔgs? Nɔto di wan dɛn we wi identify as victims so, bɔt di wan dɛn we na part of the network, manufacturers, sellers and all of that. Wɛl, di determination go be made based on the facts we available to the police. If you are truly and truly involved, ɔndastand, dɛn nɔ go gi yu bel. Ɔndastand? But if during the investigation dɛn fɛn ɔt se maybe they are now trying to prove a point we nɔ klia yet. A jɔs want fɔ gi rɛfrɛns. Oke. Wi gɛt dis Natasha mata. Yu ɔndastand? Di pɔynt ɔl we wi de tray fɔ pruv na dat wi mit dis tin na dis os. At that time, nɔbɔdi nɔ kam, ɔp to 4 mɔnt, nɔbɔdi nɔ kam. Dɛn during investigations, dat dis linkage kam. Ɔndastand? So, which means the subject of investigation na fɔ no udat gɛt dis ples. So in that given circumstance, if ɛnibɔdi de we yu link to am, we atach to am, for as long as yu nɔ gɛt completely pruf yet se actually na in, ɔ maybe insɛf de tray fɔ se nɔto mi ɔ na mi, in dɛn given circumstance dɛn de, as yu gɛt strɔng sɔmbɔdi, yu go grant da pɔsin di bel whilst una luk into that particular issue. Bɔt wɛn wans una dɔn mek a determination, una dɔn sɛn di fayl to DPP, lɛk in yon kes naw de to DPP, ɛn dɛn wi ebul fɔ dɛn pruv am se yɛs, dis prɔpati, wi se dis tin bin de, na in gɛt am. If da fayl de kam naw, yu nɔ de ɛkspɛkt se da pɔsin go gɛt bel naw, bikɔs di nɛks tin yu de ɛkspɛkt naw, na se i go fɔ go kɔt. So you're saying di kes wit Natasha, we una bin pul wanted fɔ, yeah, yu no, ɛn i bin go CID and all that. Wetin na di status of that matter? I de wit di DPP. I de wit di, well, that is the same thing. I de wit Law Officers Department fɔ lɛ dɛn gi wi advays as to wetin go apin. So we are now waiting for three. Either dɛn tɛl yu fɔ lɛ wi probe more into certain issues, ɔ dɛn tɛl yu se charge to court, ɔ dɛn se drɔp di kes. Well, in cases like that, how do you expedite them, especially we na public interest matter involve sɔmbɔdi lɛk am, yu no, Natasha, and all the media coverage of am, social media and all. How do you expedite dɛn mata dɛn de fɔ lɛ di pɔblik ɔndastand? Bikɔs yu gɛt fɔ bil trɔst wit di pɔblik as wɛl, fɔ ɔndastand se this is not being compromised or it's not being otherwise. No, wɛl, for the fact that if you just think about the time we da mata de kam ɔt, ɛn di fakt se i de naw wit di Law Officers Department, i de sho se expedition dɔn tek ples. Wi dɔn expedite am, bikɔs otherwise, i fɔ bin stil se di mata stil de wit di polis, di polis de luk into am. Bɔt if yu si wi dɔn pul am at wi lɛvul naw, wi dɔn sɛn am go fɔ advays, i de tɛl yu se wi ɔlrɛdi dɔn expedite da mata bikɔs wi want fɔ put am biɛn wi bak. Wi want fɔ naw determine at the end of the day wɛda na mata fɔ go kɔt ɔ na mata we dɛn fɔ drɔp based on wetin dɛn fɛn ɔt. Wetin na di bel kɔndishɔn una bin gi Natasha? I fɔ de ripɔt na polis ɛn i de du am. Oke. A wan aks yu dis kwɛstyɔn kwikli. Ova 130 suspects, na di polis Facebook a de rid naw. Yeah. Fayv polis ɔfisas. A dɔn de tɔk na ya about building trust. The police building trust and working with communities for help in this fight. Yu no, in di instance aw dɛn gɛt polis ɔfisas dɛn de involve, a dɔn gɛt a kɔl naw, lɛk yu kin se, a kin wek ɔp na mɔnin, a gɛt mɛsej dɛn we pipul dɛn de tɛl mi se, a, di polis dɛn, dɛn dɔn kam ol dis pɔsin. Na di polis dɛn, wi de si di polis dɛn, na dɛn de kam sɛl, na dɛn de involve in this and all of that. How do you build trust with the public in dɛn fɛt de ya, fɔ lɛ di pɔblik ɔndastand se di polis actually de enforce di lɔ, de du reds, arɛst pipul, prosecute dɛn, investigate dɛn ɛn sɛn dɛn go kɔt? Na bay wetin wi de du, lɛk we wi nɔ kɔva wi yon kɔmpin dɛn fɔs. Bikɔs if pipul rez kɔnsan, if na yu de enforce di lɔ, na yu we de enforce di lɔ, na yu de brok di lɔ, ɛn dɛn wi we de in administration, di lidaship, nɔ provayd kɔvalapa fɔ yu, da wan de de bil trɔst. Lɛk yɛstade we wi go disple wi kɔmpin dɛn we, jɔs imajin we bin de salut yu, ɔ sɔm dɛn de we sɔm pan wi junior ɔfisas dɛnsɛf bin de salut. Yu ɔndastand? Wi go prizɛnt dɛn dat we dɛn go fɔ go du reds, dis red we dɛn go fɔ go du, dɛn mit dɛn on the hide. Dɛnsɛf gɛt di sem stɔf we dɛn arɛst dɛn. If na tin we wi de kɔva, along the line, da wan de, i go lɛf dɛn. Bɔt wi nɔ lɛf dɛn. Wi prosɛs dɛn, wi bring dɛn kam bifo di pɔblik ɛn se, wan, administratively, wi gɛt fɔ tek disishɔn bikɔs yu dɔn tek dɛn to kɔt as polis ɔfisas. Oke. Wetin a wan aks as wɛl, di pɔynt na dat, yu no, in building trust is how much information di pɔblik de gɛt ɛn aw dɛn de ɔndastand wit wetin di polis de du. Because the more people are informed, dɛn de no wetin de apin. You know, there was this talk about a container, you know, na wata ki, we dɛn se misin, and there were reports. A bin tɔk to di ripɔta na ya as well, we du da ripɔt de, we se i bin dɔn de aks kwɛstyɔn, i bin dɔn de aks kwɛstyɔn abawt dis. Wetin na di ishu wit da kɔntena de? A nɔ no wɛda i bin dɔn de aks kwɛstyɔn rili, bɔt a nɔ fil se ɛnibɔdi aks kwɛstyɔn bɔt kɔntena misin, we wi nɔ provayd ɛni infɔmeshɔn. Di moment wi bigin si soshal midia, pipul de aks sɔm kwɛstyɔn, we came out with a press release. Ɛn di prɛs rilis bin vɛri klia. Wi se dɛn wan dɛn ya we a fil se SLBC, YV, ɛn ɔda midia awsis dɛn, dɛn bin de. Sɔntɛm mebi wi go opin di nɛt wayd naw. Yɛ. Dat fɔ nɛks wan we de go bɔn, sɔmtɛm mebi i gɛt hazardous effect we yu de arawnd am, bɔt wi go opin di nɛt wayd. Wi go mek am opin fɔ lɛ ɛvri ɔda pɔsin go de. Bɔt egen, tin gɛt fɔ gɛt sɔm kɔntrol bikɔs na bɔnin yu de go du. Ɛn da tin de we yu de inhale am as well, i gɛt in effect. Sɔm dɛn de we dɛn go se nɔto af fɔ ivin fɔ go fa awe. So mebi wi go opin di nɛt wayd, bɔt ɔnɛstli, wi mek am vɛri klia na di prɛs rilis se da wan de dɛn dɔn bɔn am. Oke. Yu ɔndastand? Ɛn dɛn wi naw go fɔda fɔ se ɛnibɔdi. Una bin ebul no di onaship, di pipul dɛn, una chaj, invɛstiget ɛn chaj pipul dɛn? Dat kwɛstyɔn kam yɛstade egen, ɔlso na di prɛs kɔnfrɛns. Ɛn wetin di dayrɛktɔ fɔ ɔpreshɔn se, ɛn a go stil stand bay am. At some point, wi go gɛt di dayrɛktɔ ɔf kraym savisis, we na in de andul di ishu dɛn de. Wi go gɛt am to prɛs kɔnfrɛns, ɛn we i go to prɛs kɔnfrɛns, ɛn mebi i go provayd mɔ klariti into di ishus. Lɛk aw yu aks am so, na so sɔmbɔdi aks am yɛstade na di prɛs kɔnfrɛns, ɛn na di dayrɛktɔ tɛl am. Bɔt at dat tɛm, dɛn de tray fɔ ditamin fɔ no udat gɛt am. Whilst in the process, ɛn di tin de kɔntinyu fɔ de ɛni hazardous, so insɛd lɛ dɛn go distrɔy am fɔs. Na de i nɔ gɛt bɔku. Nɔ, bɔt if una invɛstiget ɛn arɛst ɛnibɔdi, ɛni nem kam ɔp, Media One, i go bi pat ɔf una data ɛn infɔmeshɔn se, yɛs, bikɔs kɔntena we dɛn de sɛn am, pɔsin de we de go fɔ klia am, there are people we de sɛn am, i de gɛt bill of lading, if na so dɛn kɔl am, ɛn dɔkyumɛnt dɛn. Wɛl, dat de di prɔblɛm. Dɛn nɔ bin fɔ gɛt wɛda, yu no, sɔmtɛm we sɔntin de apin witin, fɔ ɛnitin we na bɔku pan, sɔmtɛm yu av fɔ bi vɛri kiaful as wɛl aw una de andul am. Wɛda sɔmbɔdi no se, o, dis de apin ɔ dat de apin, bɔt fɔ lɛ dɛn fɔ le an ɔn di pɔsin we go du di kliarans at dat tɛm, dɛn nɔ bin ebul. So na dat mek naw we have these documents and we are continuing to do the investigations. Honestly, a nɔ go fɔ unravel sɔntin further than that. Di invɛstigeshɔn de ɔn. Yɛs. Bɔt to yu nɔlɛj, una nɔ ebul no udat gɛt di kɔntena, ɛn no wan was arrested ɔ. Especially mi seated ya, a nɔ gɛt fɔ, a nɔ gɛt. So a wan aks egen, di ishu abawt pɔblik trɔst, di ishu abawt Natasha, yu no, there was this buzz and news arawnd am we una invayt am ɔ put di wanted notice awt ɔf am. Ɛn a mɛmba na di man we bin de Toku we dɛn dɔn chenj naw, bin mek da anawnsmɛnt de na di prɛs kɔnfrɛns, wi ple am na ya as wɛl. Ɛn afta di invɛstigeshɔn, di inviteshɔn na CID, afta dat, di pɔblik nɔ, ɔntil we yu de ɛksplen so, di pɔblik nɔ no wetin apin, aw fa una dɔn go wit di invɛstigeshɔn as wɛl. How do you keep people informed ɛn lɛ dɛn ɔndastand se the police is doing this ɛn dɛn na dis lɛvul wit di invɛstigeshɔn? Yɛ, wɛl, a tink wi nid fɔ du mɔ engagement. A tink wetin wi dɔn disayd sɛf, ɛvri Wɛnsde naw wi de gɛt prɛs kɔnfrɛns. A tink a mek dat anawnsmɛnt yɛstade. Instead of fortnightly, ɛvri Wɛnsde wi de gɛt prɛs kɔnfrɛns so dat ishu dɛn we pɔblik want fɔ gɛt infɔmeshɔn abawt, wi go tɛl dɛn. If wi nɔ ivin tɛl dɛn, dɛn go aks yu ɛn wi go tray fɔ mek dɛn no. Dɛn wi go gɛt mɔ engagement wit redio, tɛlivishɔn, as wi de du, so dat wi go gi pipul mɔ infɔmeshɔn. Dɛn wi go ɔlso mek shɔ se wi soshal midia handul dɛn, especially Facebook, we wi de put in infɔmeshɔn ɔlmos ɔl di ɔda tɛm. Yeah, that one is very active, by the way. Wi go kɔntinyu fɔ du am so dat pipul go bi informed ɛn dɛn dɛn nɔ go ivin gɛt sɔm iota of doubt abawt tin dɛn we wi de du ɛn aw wi de du dɛn. So a tink se wi gɛt fɔ ɔp wi gem na di PR dipatmɛnt fɔ mek shɔ se wi kɔntinyu fɔ engej di pɔblik by dishing out infɔmeshɔn we dɛn nid fɔ gɛt. Wetin una de invɛstiget Natasha fɔ quickly before I ask you another question? Is it about in connection with the host or she's, bikɔs di stetmɛnt se in connection with narcotics and all of that. Yɛs, wɛl, dis os, we wi de tɔk abawt, wi mit na lɛk na say we dɛn de manufacture dis narcotic, dis kush. Wi go mit di mashin dɛn de ɔl. Ɛn we wi mit am, wi gɛt ɔl dɛn wan dɛn de, wi kam ɛn kɔl press conference, wi disple ɛvritin we wi go tek na di os. Bɔt fɔ lɛ wi fɔ no udat gɛt dis os naw, na in na bin di prɔblɛm. Di polis deploy na da os de fɔ 2 mɔnt. Nɔbɔdi nɔ ebul fɔ sho ɔp, nɔ ebul fɔ gɛt infɔmeshɔn. Jɔs abandon di ples. Ɛn dɛn di polis se, oke, wɛl, sins wi gɛt ɔda wok fɔ du, lɛ NDLEA, lɛ dɛn kam kɔntinyu. NDLEA de de fɔ anɔda 2 mɔnt. Na during dis tɛm, whilst di polis stil de tray fɔ no, fɔ gɛt infɔmeshɔn as to udat go gɛt dis os, na dɛn fɔ bɔmp into sɔm infɔmeshɔn we na da infɔmeshɔn na dɛn bin yuz naw fɔ se, o, dis wan go gɛt sɔm kɔnɛkshɔn to dis pɔsin. But since that is now the subject of the investigation, fɔ no udat gɛt dis os, wi jɔs want fɔ wet ɛn si wetin. The investigation, is it about the ownership of the house or the chemical we, di drɔgs we una mit de? Wɛl, di momɛnt wi no di pɔsin we own di os, dɛn da pɔsin na in possess dɛn prɔpati dɛn de. Oke. That is possession. Ɛn dat una de investigate. Yɛ, that is possession. Possession either in person, i go de na yu vehicle, i go de na yu os. So fɔ lɛ yu possess dɛn tin dɛn de, yu gɛt fɔ no udat fɔs udat gɛt di os. We yu dɔn no udat gɛt di os, whatever we yu luk at am, either na in bring am kam de, na in involve, ɔ yu no udat dɛn de we bring am kam de we involve. Oke, a wan aks yu dis kwɛstyɔn. In just like, in just few days, in less than 2 weeks, we di prɛsidɛnt kɔl dis mitin ɛn mek dis pronouncement, yu no, di nɔmba ɔf raids ɛn arrest we di polis dɔn du, yu no, I don't know, I can be corrected, but it's unprecedented. Yu no, perhaps i apin we di prɛsidɛnt bin proclaim di state of emergency on drugs di las tɛm, bɔt insay dis 1 ia, di kayn raids ɛn arrest we wi dɔn gɛt within these few weeks, very high. Yu go gri wit mi on dat? Yɛ, yɛ. So where has the police been? Usay una bin dɔn de? Wɛl, wi ɔlwez dɔn de arawnd. Una lɛt una guards down? Nɔ, a nɔ go yuz di wɔd se wi lɛt wi guards down, bɔt yu no, i gɛt fɔ du wit, yu no, fɔ ɛnitɛm we yu gɛt dɛn kayn directive dat de tɛl yu se more resources go be put into the fight. That's not the reality. And the police involvement is like the same human resource we wi gɛt, we wi de yuz fɔ se de na polis steshɔn, fɔ tek stetmɛnt frɔm pipul, fɔ rikɔd ripɔt frɔm pipul, ɔ gɛt involved in other policing. Na dɛn sem pipul dɛn we wi de yuz fɔ operations. So na dat mek di prɛsidɛnt naw se, sins wi no se polis wok stil nɔ gɛt fɔ dɔn, pipul dɛn go stil involved in policing, bɔt yu nɔ gɛt di required manpower. So lɛ wi ad pipul dɛn to dɛm. So dɛn bring in di military. So if wi go bigin kray naw se, e, wi gɛt ɔda tin dɛn fɔ go du o. Dɛn se nɔ, bɔt dɛn mek di military de wit am naw. So even if... But there was a task force of which una na pat ɔf. Yu no, sɔmbɔdi go imajin se if dis tin dɛn ɔl de apin insay 1 ia, prɛsidɛnt dɔn mek proklameshɔn. Sɔmbɔdi fɔ ebul ɔndastand se, oke, we don't have this capacity, sir. We need support, so wi go zoom in ɔn dɛn ples de, nɔt fɔ wet ɔntil di prɛsidɛnt kam bak ɛn kam tɔk egen. Yɛ, yɛ. Wɛl, the fact remains, lɛk a se, fɔ se wi nɔ bin de du am, wi stil de du am. Yɛ, bɔt di lɛvul, yɛ, di lɛvul go mɔs ɔp. Da wan, a dɔn tɛl yu se more resources and resources in terms of humans, in terms of materials, dɔn be added. So risɔs na in nɔ bin de? Not that resources nɔ de. A se mɔ. A yuz di wɔd mɔ. I nɔ inɔf, di wan we una bin. A yuz di wɔd mɔ. Nɔ, yɛ, bɔt a jɔs se as fɔ luk lɛk dat, bikɔs fɔ mi, I've been saying this year, if president announce an emergency, there is a proclamation, di prɛsidɛnt nɔ go go ɛn enforce. Ɛvri ɔda sɛktɔ fɔ ebul du di wok, and there is a task force. Yeah. And 1 year down the line, it looks like we are starting all over again with this whole fete. It luk lɛk, rayt naw, i tan lɛk na stat wi dɔn stat bak afta 1 ia we di prɛsidɛnt mek di announcement. So is it that the police didn't do their work? No, we did. Sɔm ɔf di arrɛst we wi du, i de fa bifo, lɛk da ishu we bring kam fɔ wi go na da os, wi go si dɛn tin de. Wi dɔn du am bifo dis las proklameshɔn de kam. Dɛn arrɛst we dɛn mek na dɛn Fala checkpoint, fɔ dɛn wan dɛn we de go fɔ go distribute. Dɛn arrɛst we dɛn mek na di ɔda checkpoint dɛn, Mile 38, di wan na di ɔda eria dɛn, dɛn interdictions we wi du na airport, dɛn interdictions we wi du na di quay, sɔm ɔda interdictions we wi du across the border. Dɛn wan dɛn de ɔl wi dɔn de du am. Bɔt lɛk a se, wi naw yuz di wɔd mɔ bikɔs mɔ resources dɛn dɔn pour into am, dɔn bring in mɔ personnel. Ɔndastand? Ɛn di mɔ yu de bring in mɔ personnel ɛn dɛn bring in NDLEA ful into wi. NDLEA na ɔl wi de wok togɛda, bɔt naw wi de pat ɔf dis enforcement pillar, we in fact, Di lid, a wan lɛ wi no, di lid fɔ dis enforcement pillar na NDLEA. Na NDLEA, bikɔs di executive director, na im na di lid. Na im de lid di security. Yeah, on this enforcement. Enforcement, so di IG ɛn di Chief of Defence Staff, dɛn na co-chairs, sɔpɔt am. Bikɔs we yu luk at di National Drug Law Enforcement Act, section 24, yes, I think I'm right. Section 24 very clear. Di focal point fɔ drugs fayt na dis kɔntri na NDLEA. Bikɔs NDLEA sɛf sɛf kam on account of that act. Na im kriet am. So wi kam in, di polis, lɛk yu tɔk bɔt authorized persons, we dɛn difayn am na di act, authorized persons, dɛn mek mention of the police. And besides, wi na TOCU, wi gɛt TOCU, ɛn TOCU na is kind of multifaceted structure we nɔto polis nɔmɔ de de. Na wi nɔmɔ na wi de tek di lid, ONS de de, ONS in fact, dɛn de provide overall supervision as the case may be. Bɔt ɔda strings dɛn atach ɔl de pat ɔf ivin di ki, di abɔ, ɔl de pat ɔf da TOCU de. So wi dɔn de wok ɛn wi dɔn de du dɛn tin dɛn de. Bɔt lɛk aw yu se, dis las directive we wi gɛt, we wi dɔn gɛt additional manpower, da wan de dɔn mek naw se mebi di sistɛm we wi de yuz, lɛ wi chenj am. Una wan tek responsibility dat polis alaw dis fɔ prolong dis firing afta di prɛsidɛnt anawns an emergency? Nɔ, polis nɔ de tek responsibility se na polis mek i prolong. Di polis kɔntinyu fɔ du dɛn jɔb, but it's only that, a go se. Or your job was not effective? No, it was effective. I nɔ inɔf. Probably yu go se i nɔ inɔf. No, I'm asking you. I bin inɔf. A nɔ go se, a nɔ no threshold. Mebi wi nɔ bin rich di threshold. Wi nɔ bin rich da threshold, but we did what we could do, ɛn wi kɔntinyu fɔ du wetin wi sɔpoz fɔ du fɔ mek shɔ se wi ebul fɔ put a check on am. But now that wi dɔn gɛt more resources, additional resources, and now we are now doing everything possible. Wetin na di strategy dat dis go bi sustainable? Yu no, wi nɔ gɛt to di pɔynt egen ɛn se di prɛsidɛnt gɛt fɔ kɔl ɔda mitin bak ɛn gi ɔda directives. Well, the strategy is very clear. I gɛt fɔ de tete go until we see the end of the situation. So that's the clear directives given to us, and that is what we are working towards. And what's the end? Yeah, bɔt di ɛnd go bi we wi no se wi ɔl go si am wit yay se tin dɛn dɔn subside ɛn di situation dɔn kam ɔnda kɔntrol. Dɛn go se, wɛl, wi dɔn ebul fɔ fɛt am. Ivin do drugs biznɛs in di kɔntri, lɛ wi bi very realistic. Amɛrika dɔn de fɛt dis tin fɔ lɔng. Yu luk di sistɛm we dɛn de yuz am, luk di unorthodox sistɛm we dɛn de yuz am, bɔt dɛn stil de fɛt am. Wi nɔ go stɔp fɔ fɛt am bikɔs na tred we sɔm pipul fil se, I mean, a fɔ bɛtɛ misɛf kwik. Yeah. Bɔt yu de bɛtɛ yusɛf kwik at the detriment of somebody else's life. So sɔmbɔdi fɔ gɛt kɔnshɛns. Mi na wan pɔsin we ɛvri mɔnin a de lisin to teachings we de kam frɔm we Pastor Mambuge gi. A mɛmba dɛn 2 dez dat i tɔk bɔt kɔnshɛns. Kɔnshɛns. If yu gɛt kɔnshɛns, it's important. Very, very important. Yes. But, you know, wi ɔlwez dɔn de tɔk bɔt cutting the supply chain. If yu kɔt, the example is if yu kɔt di snek in ed, i nɔ go sɔvayv. Of course. So, how do you go after the people who bring this? Wetin di intelligence de sho, di pipul who manufacture it, di pipul we de mek mɔni out of am. Prɛsidɛnt sɛf dɔn tɔk am na ya. Se na bɔku mɔni, pipul dɛn de mek mɔni out of am. How do you go after them? Wetin di intelligence de sho una bɔt dɛn pipul dɛn? Aw wi de go afta dɛn? Wɛl, wans wi gɛt, di prɛsidɛnt dɔn mek am very clear, se no sacred cow. Dɛn sacred cow dɛn bin de? I se no sacred cow. No, I'm asking if they were there. I cannot tell you whether they were. Understand? Ɔ una nɔ bin de si dɛn? No, the president said there is no sacred cow. Okay. So basically, wi de se, for as long as there is any connection, yu gɛt ɛni connection or any link to anybody, wɛda yu de ɔp de ɔ yu de dɔŋ de, wɛda na family member, nɔto family member, wɛda yu bilɔng to di institution, lɛk aw wi dɔn bigin sho di pɔblik se, if yu wan de within di institution, I mean, wi nɔ de kɔnsan fɔ bi sacred cow, wi de arɛst dɛn ɛn wi de dil wit dɛn jɔs lɛk aw wi de dil ordinarily with any other person. I mean, across the board. Wi only nid fɔ lɛ wi gɛt, yu no, if yu rid di lɔ insɛf, di National Drug Control Act, especially when yu tɔk bɔt somebody giving malicious, I think section 67, subsection 2. Yes, I'm right. 67, subsection 2. You know, these things are there. Yɛ, yu na lɔya. Pipul dɛn nɔ go fɔ, Media One na lɔya as well. Yu no, i de graduate very soon. Yes, section 67, subsection 2. Even where you provide malicious information to di polis. Lɛ wi se provide pɔnishmɛnt infɔmeshɔn we lid to sɔmbɔdi dɛn go arɛst am, ɛn dɛn kayn dɛn go sach am. Dɛn at the end of it, i nɔ kɔrɛkt. Yu no, da wan de gɛt in yon pɛnalti. Yu no, so ɛvritin wi de se, lɛ sɔmbɔdi gi wi di rayt infɔmeshɔn. I mean, not for those. Bɔt unasɛf gɛt intɛlijɛns. Wi gɛt intɛlijɛns. So those ones we de gɛt intɛlijɛns ɔn, wi de wok ɔn dɛm. Wi de wok ɔn dɛm. If dɛn du ɛni intadikshɔn na di ki ɔ di ɛpɔt, mi brɔda, nɔ fɔgɛt se na ay pawa, ɔ lɛ wi se ay lɛvɛl intɛlijɛns yu go dɔn gɛt. Fɔ lɛ kɔntena dɛn kam, ol dɛn bɔku so. Dɛn pinpɔynt se da wan de wi de go fɔ am. Da wan de wi de go fɔ am. Nɔto ple ple intɛlijɛns, na ay lɛvɛl intɛlijɛns. But these people are sometimes people we de sik protɛkshɔn as well. Then there's been this conversation about polis no dɛm, dɛn de protɛkt dɛm. Wɛl, ɛnibɔdi we fil se i de widin di polis ɔ i fɛn insɛf na ɛni ɛgzɛkyutiv ɔfis we yu fil to se yu gɛt pawa we yu de kɔntrol, yu gɛt pawa we yu de ple arawnd wit, yu no bɔt dɛn tin dɛn de. I mean, wi de klos dɔŋ ɔn yu bikɔs wi gɛt, a nɔ want fɔ, a tink na so dɛn go kɔl am se bibere pawa fɔ se wi go go afta yu. Dɛn fɔ lɛ wi jɔs gɛt an iota of information we fil to se this one is genuine. Wi de go afta yu ɛn bring yu kam. And then don't forget, wi ɔlso gɛt pipul we yu mek rɛfrɛns we wi de stat di program. Se mɛdikal, a tink ɛlt sɔmbɔdi tɛl yu bɔt dis lokal prodɔkshɔn ɛn di tin dɛn we dɛn de put togɛda. Wi ɔlso gɛt dis lokal prodɔkshɔn we pipul dɛn de du. Ɔndastand? Ɔl da wan de put togɛda. So na dat mek trade wi du arɛst dɛn na Makeni ɔf pipul we go mit di mashin dɛn de. Wi du ɔda wan dɛn na Calaba Town. Wi du ɔda wan dɛn na, aw yu kɔl dis ples naw? Allentown. Ɔndastand? Wi dɔn de du da wan dɛn de. Pipul dɛn we de du dis lokal manufacturing. Ɛn sɔmtɛm aw i de apin, dɛn wil kam wit di prikɔsɔ matirial, acetone ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. Ɛn dɛn wan de dɛn kam put dɛm naw togɛda fɔ prodyus dis locally made kush, synthetic kush, as the case may be. So wi kɔntinyu fɔ go afta dɛm. Ɛn na dis way a yuz dis opportunity fɔ tɔk to members of the public. A want fɔ se fɔs that we are very much pleased with the fact se everybody is on board. Everybody is on board. Di pɔblik de provayd ɔl dɛn kes we wi de si so we de sɔksid pan so, dat nɔ lay gi yu. Di pɔblik de provayd tangible information we wi de wok ɔn dɛm, we wi de mek headway. I wake up in the morning, like I tell you, I wake up in the morning, a de si series of information. Pipul we kɔnsan de sɛn infɔmeshɔn, wi de put ɔl da wan de togɛda, sɛn am na di tim, di tim wok ɔn am. I de apin all over the place, all over the place. Pipul dɛn de provayd infɔmeshɔn. Na dat mek most ɔf di red dɛm, dɛn de sɔksid. So wi want fɔ se thanks to everybody. Ɛn na dat a wan aks, aw una de kɔlaboret wit di kɔmyuniti in raising awareness, in building public trust as well? A mɛmba there was a time we di yɔŋ pipul dɛn bin want se dɛn want rez awareness ɛn kɔmɔt ɛn du a march, a peaceful march. Polis nɔ alaw dɛm. Bɔt aw una de kɔlaboret wit di kɔmyuniti ɛn bil dɛn trɔst? Bikɔs it's important fɔ lɛ sɔmbɔdi gi yu infɔmeshɔn, i si una akt ɔn am, ɛn i sef as wɛl. Lɛ a adrɛs da wan de we mi se want fɔ kɔmɔt, wi nɔ gi dɛm. I mean, lɛ wi luk aw wi de fɛt di drɔg naw, ɛn lɛ wi luk at aw dɛn bin se dɛn want fɔ du am. Wi nɔ bin fil se protɛst, nationwide protɛst, na bin di bɛst we fɔ fɛt dis kush. Nationwide protest, di wɔd protɛst, na bin di bɛst we fɔ fɛt. Wi mek am klia to dɛm. Wi se, lɛ wi go na di kɔmyuniti dɛm, ɔndastand? Lɛ wi go sensitize, lɛk yu de tɔk bɔt. Wi kriet sɔm awareness. Bikɔs ɔda pipul dɛn dɔn kam to wi. Ɔda pipul dɛn dɔn kam to wi. Wi dɔn gi so many of them clearance fɔ lɛ dɛn go du di sem tin. Oke. Dat jɔs sho yu. I mean, dat jɔs kam kɔnfam dis wan. Ɔn dis sem tin, bɔt ɔp to et, dɛn bin dɔn de kam. Dɛn luk di infɔmeshɔn. Ɛvritin de, di det, di wan we aplay, di ɔganayzeshɔn, ɛn di kɔmyuniti we wi de gi kliarans ɔn da tin. So wi tɛl dɛn se, una go na di kɔmyuniti ɛn go rez awareness. Ɔndastand? Bɔt protɛst nɔ go bi di rayt tin fɔ bring ɛvribɔdi kam na trit we yu nɔ ivin no. Yu si, na protɛst yu de bring dɛn kam fɔ. Yu nɔ bring dɛn kam fɔ kam rez awareness. Yu de bring dɛn kam fɔ kam protɛst. Wɛl, let's say peaceful march, actually, nɔt fɔ rez awareness, rez placards and say stop. I was thinking the police fɔ bin dɔn tap into that and collaborate with them. Wi want fɔ kɔlaboret in di eria fɔ se lɛ wi du am at community level. Dɛn se nɔ, na fɔ bi nationwide. But who is going to have, udat go ebul fɔ gɛt kɔntrol? If sɔm pipul dɛn de we dɔn de, de ɔlwez luk fɔ ways dɛn fɔ create harm. We ordinarily, we wi gɛt inter-secondary school sport, wi de si pas polis ol ken de biɛn skul pikin dɛn te go lɛf na Ferry Junction. Bikɔs otherwise dɛn go de du a lot of mugging, dɛn go go ɛn brok pipul dɛn, tek pipul dɛn makit. So ɔl those things, wi nid fɔ sidɔm, we wi want fɔ gɛt ɛnitin we na nationwide. Mɛmba wan tɛm wi tɔk bɔt LANTAN. Se LANTAN fɔ kɔmɔt. Yeah. Di discussion dɔn de, but along the line wi se nɔ, nɔ, bikɔs di intelligence we bigin kam in, i bin luk lɛk, e, if i kɔmɔt, wi nɔ go fɔ gɛt, ɛn LANTAN na nɛt, nɔto lɛk sɔntin. So ɔl dɛn situation dɛn de, wi gɛt di manpower at this time fɔ provide the security and so on and so forth. Ɛn nɔ fɔgɛt, ɛnitɛm we polis gi clearance fɔ lɛ sɔmbɔdi du sɔntin, ɛnitin kɔmɔt de we bad, yɛs, ivin do yu gɛt fɔ ol da pɔsin de responsible fɔ lɛ account, but you must also hold the police fɔ account bikɔs yu go se polis nɔ provide adequate security. Dat wan, no way aw yu tɔn am, pipul dɛn mɔs kam indict di polis nɔ provide adequate security. Bɔt lɛk naw we wi de on these raids and all, sɔm pipul dɛn dɔn de, we dɔn kam wok for the past 1 week, 1 week polisman nɔ ivin go na os. See how difficult the job is. Yeah, yu dɔn kam wok fɔ 1 week, yu nɔ ivin go na os. Yeah, I see. Continuously de wok, continuously de wok. I rili, rili nɔ izi. Yeah. Mek a se polis wok, yu gɛt di mental, una we de na di mental say fɔ tink ɛn strategize us operations dɛn, aw wi go direct aw dɛn fɔ rɔn di fɔs. Na dat na di leadership. Wi gɛt pipul dɛn also we involve in the physical. Leadership very important. Yu si, una du changes recently na Toco. Yeah. Yu no, wetin lid to dat? Is it that there was some failure? Sɔmbɔdi bin nid fɔ tek responsibility? Yeah, it's routine, it's routine. That one is routine. Routine changes? Yɛs, na routine. Bɔt wetin na di leadership in this? Bikɔs mi stil de aks, if 1 year down the line, di prɛsidɛnt gɛt fɔ kam re-energize di polis ɛn di forces again, should the IG also take responsibility? Fɔ? Se within this period, we let down our guards, we've not been doing the job effectively? Nɔ, a tɛl yu se wi nɔ lɛt dɔŋ wi gad. A tray fɔ ɛksplen di tin dɛn we wi de du. A se, but now we are more enhanced because wi dɔn gɛt more resources. But we've been doing it. Honestly, di wan we de go press conference, but yu nɔ klia dat if wɛda na resources una nɔ bin gɛt. Nɔ, a nɔ go se, a se, a yuz wɔd mɔ, mɔ resources. Dat min se resources bin de, bɔt wi nid mɔ. But that is the leadership we go alert the president or the vice president, se, "E, pa, wi de strɔgul wit dis fayt bikɔs dis nɔ de o." Nɔto until the president kam kɔl a round table again and give new directives. Yeah, so that is the situation. But the fact remains, we have always been doing it. Wi dɔn de kam to members of the public, wi de infɔm dɛn se this is what we are doing. Ɛn dɛn pipul dɔn de si, wi dɔn de tek pipul dɛn to kɔt. Yu no, bifo dis tɛm, wi gɛt ɔp to abawt 145 cases we wi gɛt na kɔt. So bifo dis las directive, wi dɔn gɛt ɔp to abawt 145 cases we wi dɔn sɛn go kɔt. So ɔl dɛn wan dɛn de na big, big ɛfɔt. Gɛt fɔ du wit arrest, gɛt fɔ du wit investigations, taking them to court. Na very big, na big, big ɛfɔt dɛn. Bɔt lɛk a se, at all times, ivin na di os, wi tink se di mama ɛn papa de, sɔmtɛm di dadi we go kam ɛn se, "Yɛs, dis tin wi de du am fayn, bɔt a want fɔ lɛ wi du am dis ɔda we naw." So wetin go apin? Sins a bin de gi mama 1 million, a go jɔs tray fɔ lɛ ad di mɔni fɔ lɛ mɔ tins apin. So, okay, talking about drugs generally, lɛ wi tek dis vidio kwikli. Wi de tek dis, dɛn a de kam aks yu kwɛstyɔn bɔt am. Na in wi de kɔnklud di conversation wit. Fɔ luk into di various allegations ɛn nyuz ripɔt dɛn. Di IG bin de las wik, i bin anawns dis investigation, i kɔl am open source investigation we dɛn de du. Tide, i de naw fɔ provide a brief update on the investigation, wetin dɛn dɔn fɛn ɔt so fa, usay wi de, ɛn wetin wi de ɛkspɛkt in the next stages of this investigation. Bikɔs if yu luk social media naw, plɛnti, plɛnti tin de kam. In the first place, wetin de trɛnd naw na dis so-called Sporting of Jos. As a tɔk so naw, there has been no formal communication. Dat notwithstanding, we dɛn allegation dɛn flare up, gɔvmɛnt direct that we set up an investigation into all of these things we bin de flay, flay, flay. So wi, wetin wi du, wi nɔ gɛt, nɔto kes we lɛk wi gɛt pɔsin we de kam kɔmplen. So wetin wi du, wi gɛt spɛshal yunit na polis, we wi de kɔl di Open Source Investigation Unit. wi activate dat de. Da pikchɔ ɔf da man we dɛn float na social media, wi dɔn ebul frɔm open sources fɔ affix a name to that face. Ɛn di nem na Umar Sheriff. Umar Sheriff na di nem we wi dɔn affix to that particular face. Ɛn wi also luk at wetin bin de kam ɔp na social media se i dɔn de na dis kɔntri for the past 6 months. So we da nem de kam ɔp, wetin wi du as a sector, as security, as police, as investigators, wi go bak 6 months from now, wi chɛk all the formal entry points into this country. Da kayn nem nɔ de de. That one has been established. Fɔ wi, ɔl ɔf dɛn kwɛstyɔn we de ple na wi maynd, wi gɛt answers to dɛm, we wi fɔ gɛt access to dis patikyula pɔsin. So as wi de tɔk so naw, wi de on the look fɔ dis patikyula pɔsin, ɛn wi de ɛnkɔrej members of the public mek dɛn nɔ taya fɔ sɔpɔt di polis wit information we go ɛp wi fɔ go down to the facts of this thing. A gɛt fɔ de kam ɛvri wik on Tuesdays fɔ update the public on this particular one and several other matters. The Inspector General of Police, William Fayia Sellu. Media One, wetin na di update wit di investigation? Di IGP bin prɔmis di pɔblik se i gɛt fɔ de update wi. Aw fa una dɔn go wit di investigation? Bikɔs a mɛmba a gɛt di Attorney General di ɔda de, i se di investigation is with the police. Wɛl, a tink a lisin to yu as wɛl, we yu bin intavyu di AG, dɛn intavyu a lot of other people around this issue. As far as mi no, i de at the level of, should I call it, foreign relations. Rikwɛst, we a ɔndastand, kam, rikwɛst nɔ kam. So at another level i de. So i de at that highest level. Nɔ, i se dat na di extradition. I se we di polis kɔnklud ɛn kɔnfam se he's here, dɛn dɛn ignite the extradition process. Wetin a de aks bɔt na di investigation we IGP se una de du. Aw fa wit da investigation? A nɔ gɛt di final details bɔt am, but all I know is, at the level of government to government, they are working on that one. But whatever. Bɔt gɔvmɛnt nid fɔ no if Jos is here ɛn if polis dɔn arɛst am bifo dɛn du extradition. Yeah, that is the situation. But this is a high profile case in Media One that you're not aware of. Yeah. I pɔsibul se a nɔ go aware, bɔt i also pɔsibul se, at the level of, a dɔn tɛl yu se at the level of government to government, dɛn de luk into the issues, and then let me see. You are aware of that? What issues are they looking at? I was not around. Yeah, so na in mek a nɔ de aks yu bɔt di gɔvmɛnt aspect of it. I'm asking about frɔm wetin di IGP se bɔt di investigation. Nah, that is the same thing I'm saying. I was not around, ɔndastand? A bin de law school. So wetin a no frɔm we mi kam, dat gɔvmɛnt to gɔvmɛnt, they are working fɔ si aw dɛn go gɛt a final closure to the issue. So at least lɛ wi lɛf am at that level, gɔvmɛnt ɛn gɔvmɛnt. But you're aware of police investigation into ascertaining whether Umar Sheriff is here and where he is? From the generic point of view, I'm always aware of the fact that for as long as somebody is positively accused of having committed a crime, there is going to be investigation. From that generic point of view, I get that awareness, even if This is over 8 months ago we di IGP tɔk na da program. Wɛda a de, a nɔ de, generally, a no se for as long as somebody is positively accused of a crime, and that matter is reported to the police, di polis go du investigation. Bɔt wetin na di outcome, I don't know. Bɔt a go tɛl yu se gɔvmɛnt to gɔvmɛnt, we a kam, na dat lɛvɛl a mit. Government to government, they are working fɔ put a closure to that. But you're not aware about the level of the investigation? Nɔ, a nɔ gɛt da awareness yet. Oke, yu wan prɔmis di pɔblik se yu go kam bak to dɛn ɛn lɛ dɛn no ɔ share di information wit wi if yu gɛt di information bɔt usay di investigation de wit Umar Sheriff? Yeah, if a gɛt am at some point, a go share wit di pɔblik. Yeah. Bɔt dat, yu no, egen, a de aks yu bikɔs na yu de tɔk fɔ di polis. That's the IGP on the Ministry of Information and press conference. That's 8 months ago, by the way, da press conference de. Ɛn i prɔmis se i go update di pɔblik. Until since dat tɛm de, there's not been information about the whereabouts of this man ɔ usay di investigation dɔn go and all that. Ɛni ɔda ansa dat fɔ gi above? You know, I'm just asking because you speak for the police. A spik fɔ di polis, bɔt a dɔn tɛl yu wetin fɔ tɛl yu. Is it that the police nɔ de trit dis wit di seriousness we i deserve? A dɔn tɛl yu wetin fɔ tɛl yu, Lamrana. Bɔt Media One, why is the police so, like, lukewarm, could I say, or actually nɔ wan tɔk about this whole issue of Umar Sheriff? A dɔn se, mi we yu de aks naw, a dɔn tɛl yu mi pozishɔn. Se at the time we yu se IG mek dat stetmɛnt, I was not around. But the fact of the matter is, we mi kam, wetin a mit de operate, a dɔn gi yu di bakgrɔn. A se at the level of government to government, they are working on that information fɔ mek shɔ se dɛn put a closure to this issue. Bɔt a aks kwik infɔmeshɔn, yu nɔ. No, wɛl, a ɔndastand se anɔda gɔvmɛnt aks fɔ extradition. Yeah. So it's not at my level fɔ tɔk bɔt extradition. No extradition, and I'm not asking you about extradition. Fine. So wetin di Attorney General se na ya, na dat polis de pan investigate. Polis go infɔm dɛn we dɛn dɔn gɛt Umar Sheriff or George or whoever he is, ɛn dɛn go ignite the extradition process using the law we de na dis kɔntri. Ɛn di investigation a de aks bɔt. Well, if that is what the AG said to you, and then I will source further information with regards to the investigation. And you assure the public se una go inform the public about this case? No, I will not talk to the public by way of assurance, but I go source further information. Yeah, but this is a high-profile case. Why is the police not talking about it? But we are always calling press conferences. Go there and then go pose the question and we go sort am out. Okay, okay. If you say that, I just want to ask another question. You aware of any Alan Jalloh we reportedly was kidnapped few days ago? Alan Jalloh. Ɛn di mata de CID, that he was taken from his car, dɛn faya di taya, ɛn in famili nɔ no in whereabouts. This is from last week. You aware of that matter de? Alan Jalloh. I de CID? No, no, a nɔ aware. A nɔ aware. A go cross check. A nɔ aware. Bikɔs for the past two press conferences naw, wi nɔ dɔn ebul fɔ gɛt CID fɔ di press conferences bikɔs wi nɔ bin gɛt mɔch fɔ ripɔt on. So, So these are matters we possibly wi go luk fɔwod to fɔ di CID respond to. Yeah, yeah. A go cross check with the Criminal Investigations Department, especially the head, we na ACP Jalloh, ɛn dɛn wi go provayд infɔmeshɔn. A sho se by the next press conference, insɛf dɛn go bi available fɔ throw light into that one. Generally, Media One, a wan aks, as wi de fɛt kush as well and the manufacturing of dɛn drɔgs, the tramadol and all of that, wetin na polis dɛn capacity in terms of intelligence or enforcement in fighting, you know, drɔgs dɛn we de kam na dis kɔntri, people using this place as transit hub for either, wi dɔn gɛt ripɔt dɛn, yu no, we dɛn de transpɔt cocaine ɛn ɔda drɔgs dɛn na dis kɔntri. Wetin na di polis dɛn approach to that? Well, we are aware of the fact se wi jɔb na fɔ prevent and detect crime. In terms of capacity, wi gɛt wi intelligence operatives we de out there. I mean, there are things wi nɔ gɛt, wi nɔ go lay, tins dɛn we wi nɔ gɛt. Lɛk in sɔm kɔntri naw, dɛn go se dɛn gɛt dɔgs we de snif. Bɔt wi ɔlwez de mek du wit wetin wi gɛt, ɛn wi de kɔntinyu fɔ collaborate with other partners outside Sierra Leone we de gi wi ɛp wit intelligence, we wi de wok on those intelligence fɔ mek shɔ se wi du di interdictions na di port, du interdictions na di quay, or even across the border as the case may be. So da kayn ɔf capacity de, wi gɛt am. Na di quay wi gɛt di SEACOP, Sea Cooperation Project we de de, we gɛt ɔl di agencies dɛn. De wok wit not only within, dɛn ɔlso de wok wit agencies dɛn we de awtsayd fɔ si aw dɛn de share infɔmeshɔn on dɛn kayn stɔf dɛn de. So on dat kayn, a tink wi de du wi level best, bɔt wi ɔlwez aks fɔ mɔ so dat wi go bi far more capacitated fɔ du mɔ dan wi de du fɔ naw. Wetin na di indication, you know, with regards to reports that Sierra Leone is being used as a transit point, you know, fɔ dɛn big drɔgs de? Is di polis gɛt any indication of the level at which we are, especially when yu tɔk bɔt capacity challenge? Well, a nɔ straightforwardly aware of the allegation for using here as a transit point. Yeah, the reports, the US State Department report, BBC dɔn ripɔt, CNN dɔn ripɔt bɔt vɛsul dɛn we dɛn capture, we transit through this point ɛn go ɔda ples dɛn. Well, open source, jɔs lɛk aw di IG se, open source information. Assume yu nɔ tɔk bɔt transit. Yeah. If yu kam ya, yu nɔ drɔp kɔntena ya, yu pas tru ya. Is it that ya na the point of origin? No. No, I'm saying transit. Na in mek a aks yu. So if you're talking about transit, dat min se i pɔsibul se yu de go somewhere else, bɔt yu kam ya ɛn drɔp Salone kɔntena dɛn. Ɛn di ɔda kɔntena dɛn, yu nɔ drɔp dɛn. Bɔt yu pas tru di Port of Sierra Leone. No, I'm not talking about that level. I'm sure you understand what I'm saying. Transit hub is usay possibly pipul dɛn de trafik am, pas am ya, gɛt ɔda pipul we gɛt fɔ tek wetin dɛn go tek possibly. On same container? Yeah, no, so the point I'm making is, I'm sure you're aware of di infɔmeshɔn dɛn de open source about how drug traffickers dɛn de yuz West Africa kɔntri dɛn, including Sierra Leone, as a transit hub for traffic drugs, right? Yu nɔ gɛt da infɔmeshɔn de, open source even, or with intelligence? Yɛ, di infɔmeshɔn bin de out there, bɔt a tink mi knowledge about am nɔ de up to that level, honestly. Media One, yu na di ed ɔf polis. Da infɔmeshɔn de. No, not head of, I'm not the head of police. Ed ɔf polis media, bɔt yu de sidɔm na polis manejmɛnt, ɛn a de imajin se dɛn kayn intelligence ɛn infɔmeshɔn ya, dɛn de share dɛn wit yu. Nɔ share wit mi. Nɔ share wit mi. Is the police worried or concerned that as a country, we still get these reports of having, you know, somebody like Umar Sheriff, as the IGP se, we na one of the most wanted people in this country? Lamrana, Umar Sheriff, I don't know the name provided by the IGP. Ɛvribɔdi go bi concerned fɔ ɛni ɔda kayn tin we if i de gɛt fɔ du wit imej, yu ɔndastand? Bɔt lɛk a se, at the level of government, lɛ wi si aw dɛn go rich to the back of this issue of Umar Sheriff. Ɛn lɛ wi lɛf at the level of government. Ɛn misɛf fɔ level, yu no, we yu gɛt infɔmeshɔn we yu readily go yuz, lɛk we wi stat di conversation, gɛt readily infɔmeshɔn. Se a de proffer am. Bɔt we yu nɔ gɛt ready infɔmeshɔn, it's difficult fɔ yu proffer ɛnitin. And I cannot proffer something we a go concoct. So rayt naw, yu nɔ gɛt readily infɔmeshɔn about Umar Sheriff? We a go yuz, we a go fɔ. Oke, lɛ wi tek few comments as wi de tray fɔ conclude dis conversation. Wi gɛt a lot of comments on our Facebook page. Ɛn dis mɔnin, pipul de aks kwɛstyɔn. Lɛ wi tek sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛn, very important, bikɔs sɔmtɛm dɛn kin aks dɛn kwɛstyɔn dɛn de na dis program with regards to wetin polis de du. Dis wan se, Media One, please update, please go to slum communities, especially, you know, in Freetown. Those are the areas where the drugs dealers are now using as their manufacturing areas. Oke, Media One se i nɔ gɛt infɔmeshɔn about Jos, so a nɔ gɛt fɔ aks da kwɛstyɔn de egen. A de si am. Sɔmbɔdi de se, please ask when Kush kam na Salone, because it's very important to understand how long we've been fighting this social problem in our country. Dis wan de se, please let the police officers enforce proper checking at the checkpoints. It's not just pointing lights at the vehicles. They should ask people to come down, especially those traveling in and out of the country. Sɔmbɔdi de aks fɔ ɛp yu wit in fon nɔmba. Maybe we can do that privately. Bɔt polis gɛt a very active Facebook page. Dɛn kin go de ɛn sɛn whatever message through the WhatsApp places. If only you knew how many times certain names are mentioned and quietly ignored for reason best known to those in authority, you will understand why credible journalists like Amadou Lamrana Bah make such statements. I said this and I will say again, this drug business, we need to be very committed in it, and it is the police who should enforce the law and go after those who are in it. Na dɛn sabi dɛn pipul dɛn de. Wi tek few more. Sɔmbɔdi se ASP Sankoh na di most genuine polis. Yu no, wi ple wan video ɔf wan ASP Sankoh. Yu no am, rayt? Yɛ. Yɛ, wi ple in video dɛn dez ya, ɛn ɛvribɔdi de kɔmɛnd am. Please, Media One, in our community, they even advertise the drugs. Young people are being wasted and the community leaders are not doing anything. Everyone is scared because they said the person who is selling drugs is highly connected. Privately, I will share contact with Truth Media and hopefully they will share it with you. Wi go definitely du am. Yu no, if yu share, a gɛt a lot of pipul dɛn we dɔn share infɔmeshɔn wit mi na ya, ɛn a de share am wit mostly NDLEA. A kin sɛn am to Dugba na NDLEA fɔ gɛt di infɔmeshɔn. Dis wan se, "My Salone people, home and abroad, we are looking." Oke, dis a tink na public notice. I se, "It is interesting how there was no bill of lading when the containers was on the examination stage at the port, when it was detected to have illicit substance in it before the shipping issue a release. There is an invoice of payment by the owner of the clearing agent, and Bolloré also will not release the consignment without any invoice. So it's impossible to say there was no bill of lading. Double standards. How can the owner of a house being accused of owning the machinery that manufactured kush when drugs was finished inside the vehicle of our former ambassador in Guinea? Police officers are allegedly the most corrupt institution we have in Sierra Leone. How can you arrest and burn down a whole container of kush without knowing the owner or the sender or receiver of the container?" Oke, a nɔ go rid dɔŋ de, tu explicit. "When it comes to the missing container, the police know about it and that the container's drug may have ended up on our streets and communities. So how can we trust the police?" Final wan a de tek, "Anything about drugs connected to persons with political affiliation, the police spokesman automatically becomes quiet. I only sabi tɔk we i kam to opposition pipul. Why was it that Nigerian man arrested for a container of suspected drugs? When it comes to the other person, they don't know who owns it. Wow, the documents are always true because the container companies, Maersk Line, will never accept a container without a verified documentation, including identification." Media One, oke, a rid dis final wan. I se enforcement has been a major factor affecting the alarming rate of drugs abuse in Sierra Leone, especially kush and tramadol. If there is proper enforcement, I am optimistic that the flow of kush and tramadol will definitely be minimized. It's good that the police are doing massive raids. Lɛ wi tek wan ɛn lɛ Media One react quickly. Yu no, di issue of building public trust de kam clearly on sɔm ɔf dɛn kɔmɛnt dɛn ya, especially with letting the public know wetin polis de du. Yeah, so lɛk a se, a tink wi go up wi engagement with members of the press, getting regular press conferences, giving out regular updates, and getting engagement on TV and radio lɛk wi de du. Fɔ di pas wik, a nɔ fil se a dɔn gɛt tɛm fɔ ste na mi os. A no. Frɔm Tuesday, Wednesday, Thursday, ɔp to tumara Friday, pipul kɔl mi na nɛt, pipul kɔl. So it's very hectic, but that's the job. I mean, the more you talk to people, the more dɛn no wetin una de du ɛn aw una de du am. Yeah, I agree. So as wi de lɛ yu go, wetin na di mɛsej ɛn assurance we yu wan gi to Salone pipul dɛm, ɔ wetin di polis also de ɛkspɛkt frɔm dɛm, yu no, as Sierra Leoneans? Yeah, let's start with the expectation from them. You know, sometimes it's good. Wi de na wi kɔna, wi se, "Oh, dis pɔsin na dis, oh, dis pɔsin na dat." It is sometimes good. But again, ɛvritin by law, yu gɛt fɔ bak am ɔp with the tangible evidence. So wi want fɔ tɔk to members of the public. In as much as dɛn gɛt a lot of misgivings about tins we de apin, dat nɔ fɔ stɔp yu fɔ provide information to the police about tins we de apin in your communities. A whole aspect of the constitution we a lɛk na lɛk section 13. Ɛn na wetin yu gɛt fɔ du as a citizen of this republic. For as long as you are a citizen, wetin yu gɛt fɔ du. Ɛn wan eria we tɔk bɔt, a tink, 13H. I don't know if na H or J. Okay, J or H, as the case may be. Yu gɛt fɔ sɔpɔt law enforcement, especially for the maintenance of law and order. Yu no, so wi nid fɔ kɔntinyu fɔ tɔk to una bikɔs una plɛnti pas wi. Ɛn bikɔs una plɛnti pas wi, una go de everywhere at the same time, bɔt wi nɔ go de everywhere at the same time. Ivin na di studio, I'm overcome. Na mi wan, bɔt una na tri de. So that is so open. So wi de tɔk to members of the public, lɛ dɛn kɔntinyu fɔ sɔpɔt di polis. Na wan gren polis wi gɛt. Yu go castigate the police here and there, the police this, the police that. Bɔt na wan polis wi gɛt. Kɔntinyu fɔ sɔpɔt di polis. If you are not supporting the police, di polis nɔ go ebul fɔ succeed. Wi go du di wan we wi ebul fɔ du. Bɔt wit yu sɔpɔt, Sɔntɛm if wi du ɔp to 60, 70%, bɔt wit di sɔpɔt, wi go du ɔp to 95%, ɛn wi go ebul fɔ sɔksid. So na da eria de wi want fɔ tɔk to members of the public. Jɔs luk at di polis as se di wan we de de, dɛn jɔs chuz fɔ de de. They might have chosen to go somewhere else. Mi kin sidɔm naw chuz se mi na di law profession a want fɔ go, a kin prifa fɔ go de. If na journalism a want fɔ praktis, I'm trained and qualified as a journalist. A kin go into journalism. If na lɛkchɔra biznɛs a want du ɔ ticha biznɛs, I'm trained and qualified for that one. A go se na dat a de go du. Yu ɔndastand? Bɔt wi se nɔ, wi de sakrifays pat ɔf wi slip, sakrifays pat ɔf wi tɛm, sakrifays di tɛm we wi fɔ gɛt to di famili, fɔ se lɛ wi du policing. Bikɔs wi fil se na dat kayn we wi go kɔntribyut to the development of nation. So, bɔt ɛvri ɔda tɛm, if yu jɔs se castigate di polis, ivin if di polis du sɔntin, yu de castigate am nɔmɔ. Wɛl, for you, it is good, but we will continue to du wetin fɔ du bikɔs na wi chuz fɔ kam. Bɔt do una sɔpɔt wi, members of the press. A de sɔmwɛ yɛstade egen, a de prez di prɛs, se ɛvribɔdi kam arawnd, especially for this time. Ɛvribɔdi kam arawnd fɔ lɛ wi ɔl fɛt dis menace. A want fɔ lɛ wi ɔl kɔntinyu fɔ kam arawnd fɔ fɛt di menace, ɛn dɛn so dat very quickly wi go put dis tin biɛn wi bak. Finally, a wan aks, a si dis lɛta, jɔs wan clarify. Se disciplinary hearing in case of improper practice, unlawful possession of illegal drugs and other discipline-related offences against Sergeant 14483 Musa Sidiki Swaray, attached NCO, Mile 91 Division, ɛn i de rid se he has been dismissed. I know he's going to be dismissed at some point. Ɛn a wɔnda we dɛn put am na social media fɔ naw, bɔt i gɛt fɔ bi dismissed. Mɛmba a tɛl yu se wi gɛt administrative decisions we wi de tek. Those administrative decisions, they go through the CDID, and then you are processed, and then you are dismissed. For as long as you are not dismissed, and then now wi naw de concentrate on the criminal fɔ chaj yu ɛn go kɔt. So yu go na kɔt naw as ordinarily as sɔmbɔdi we no longer de sav di polis fɔs. So yu go fes the due force of the law. Yu nɔ gɛt fɔ wɛr yunifɔm fɔ go de se, "E, a de kam ya fɔ." But I know for a fact se wi go dismiss dɛn bifo se dɛn go kɔt. For as long as wi dɔn tek a decision se dɛn go kɔt, evidence de fɔ kɛr dɛn go kɔt, then they are going to be dismissed. Oke. Mi produsa jɔs de infɔm mi se there are questions na wi YouTube we a nid fɔ tek, few of them. Dis wan se, oke, a si dis question. Good morning, Truth Media. Oke, dat de na bɔt di data we wi bin tɔk bɔt. Yɛs, there is not, di mɛsej, di kɔmɛnt dɛn plɛnti. Dis wan se, "Braimah, we know you're trying to protect your job and position, but know that when this government," no, we shouldn't be attacking people. We can ask question, like I said, we can make comments and ask question, you know. We can ask question. Media One is here. You can ask question instead of attacking his personality. Just ask a question or make your comment respectfully. We can disagree. You don't need to attack someone. So sɔm ɔf dɛn kwɛstyɔn dɛn de, wi nɔ go, wet, sɔm ɔf dɛn kɔmɛnt dɛn de, we can't read them, you know, we definitely can't read them. But thank you so much, Media One. Bifo yu go, yu de ring wi bɛl dis mɔnin. Dis na wi symbol of truth, symbol of holding people accountable. So yu de ring am fɔ wi. Yɛ, i dɔn te yu nɔ ring bɛl, I'm sure. I dɔn te. But thank you so much for joining us this morning. Hopefully, we yu gɛt di information about Umar Sheriff and other things dɛm, we'll get you again at the studio fɔ tɔk further. Dis na di head of media na di Sierra Leone Police, ACP Braimah Kamara. Wi bin de tɔk bɔt di polis continued effort in the fight against drugs and kush, ɛn a gri wit am. Wi ɔl gɛt a rol fɔ ple. A de se dat de na ɛvri mɔnin. Gi di polis di intelligence, se dɛn nɔ akt, dɛn wi kin ol dɛn accountable. Ɛn wi wan tank dɛn as well. They are bad police officers, but they are good people we de sav. Pipul lɛk am, lɛk yu se, i gɛt ɔda profɛshɔn dɛm, bɔt i disayd fɔ sav in this capacity, fɔ sɔpɔt di kɔntri ɛn ɛp di kɔntri. So we appreciate that as well. Wi wan tɛl di polis ɛn law enforcement thanks, ɛn wi op se wi ɔl go collaborate ɛn fɛt dis fɛt. So wi de tek a quick break. Media One de lɛf wi, dɛn a de kam klos di program dis mɔnin. Kɔntinyu fɔ ste wit wi. Wahala de, wahala de fɔ mi kɔntri. Kush, wahala plɛnti fɔ mi kɔntri. Wahala de, wahala de fɔ mi kɔntri. Wahala plɛnti fɔ mi kɔntri. Si wi de pre fɔ di solution. Lord of mercy, plɛnti loss wit drug addiction. Yutman nɔ de liv nɔmɔ. Yeah. Dɛn de day by dis pɔyzin. Yeah, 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 yeah. Ɛn dɛn de dey die by this poison. Yeah, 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 yeah. Dem dey die by this poison. So many brothers just dey run helter-skelter, dey perish. Dem dey die by this poison. Youth man no dey live no more. Dem dey die by this poison. But we dey pray for the solution. God of mercy, plenty love to drug addiction. Drug addiction. Youth man no dey live no more. Yeah. Dem dey die by this poison. And not to okay, not to okay when mi brother and mi sister dey die because of this poison. This kind of matter really matters to dey wonder how dem drugs ya dey enter, dey come na we country. A dangerous poison, strictly addictive. Look at me, victim. Well, welcome back. This na the Truth Morning Devotion. Many thanks to the head of police media, ACP Braimah Kamara, for speaking to us this morning. It's been long time coming, eh? I don tey we a dey announce ya say we bin don invite police. But thankfully, say dem get for dey regularly come, and hopefully we dey look forward to we get information dem about other things dem wey dey happen. We can't fight drugs, you know, separately. It should be collectively and generally. Anything wey matter drugs, we for pay attention to am, and e go good for we get information about how far police don go with the investigation with Umar Sheriff or whatever, whoever involved, you know. And there's another information wey I ask am about somebody wey I get information say was kidnapped and im family no know usai e dey. We still dey look forward to police for give updates on that as well. Unfortunately, we no get NATCA na the studio this morning. We bin don talk to Edmond about the data issue, and I wan make this clear to people, you know. I no get any reason for divert away from discussing data issue. And I'm a subscriber, by the way. Yeah, I dey subscribe. It affects me as well. Why should I be shy away from discussing it? Why? Why? You know, for wetin? For me, the issue dey say we for get dialogue. We for able get all the people dem wey involved, the MNOs, the regulator, civil society like Edmond, and I've worked at AYV, eh? Edmond can tell una this. AYV gets a very big partnership with Africell. And when I was there, I was doing my best wey issues like dem wey happen for get people like Edmond for talk to or even do stories around them. Because for me, it affects all of us. If me can afford, there are other people who can't afford it. And I've said it clearly here, and I'll say it again. I think say the MNOs dem for don engage the public. They should have. Dem for treat we with respect. They should. There is nothing wrong for get the MNOs dem for do 1 month long engagement. Say we wan raise awareness about this. We wan let the people dem understand say we dey change this, we dey change this to this, we dey change this to this. So the people dem go know, and myself as subscriber go know. So e no go be shock to me. There is nothing wrong to do that. Na im make we wan talk to the, because the MNOs dem are saying, we had Orange here yesterday. Orange clearly say because there was congestion, dem need for pull this and put this, and dem get clearance from the regulators. So it was good for the regulators as well for come and explain give we say, yes, we think say this is not happening this way, or we think say na this for happen, and get conversation with the CSO man, Edmond Abu, about this. That is how any right society or any place dey handle issues. It's not about fight. And I'm affected too. I don clearly tell una. Wait, tomorrow the text, I dey copy the text sef, the last subscription wey I do. I go make dem put am na screen. Let people dem know say I'm also a subscriber to Kulat bundle. I've been using it all this while. And I don make am dey clear. We dey continue with this conversation. We definitely get for continue with am. I bin don reach out to Africell. Dem say when dem ready, dem go come out and dem go let me know when dem want for talk on this. I reach out to the regulators. We expect for see dem today, but dem no show up. We talk to Edmond Abu. Edmond Abu, like he say, he has been in this since I've known him. Talking about oil, fuel, talking about economic issues, talking about mobile service, data, and all of it. So I've been very transparent with una, and I go continue for be transparent with una. We have a partnership with Orange Sierra Leone, but that no dey stop me now for talk about data wey dey affect people dem. No. It won't stop me for even ask Orange questions. Say people are concerned. And me sef concerned as a subscriber. And dem don come, dem don explain their own parts. That's all we can do. Ɛn wi de tray fɔ gɛt di regulators, bikɔs dɛn gɛt a responsibility as well fɔ protɛkt wi di subscriber dɛm, ɛn possibly gɛt Parliament, di mɛmba, di ed ɔf di chairman of the telecoms committee, fɔ kam ɛn tɔk bɔt dis as well. Yeah, so we are not shy away. Lɛk a se, di onli tin we possibly wi nɔ go tɔk bɔt na ya, na tin we go bring kam nambara na dis kɔntri, gbongboso, chaos. And we're guided here about rules, by rules and regulations, laws. Lɛk a se, IMC Act, Code of Practice, cyber law. Ɛn a si, a bin de rid sɔmbɔdi kɔmɛnt bɔt we a bin de tray fɔ tɔk to Edmond, i yuz certain word. I won't allow anyone say same against Edmond. I won't. I will protect Edmond. If ɛnibɔdi tɔk dat kayn, ɛnibɔdi we na mi gɛst na ya, a gɛt rayt. Yu si, jɔs naw a de tɛl una, sɔmbɔdi rayt sɔntin bɔt Media One. I shouldn't do that to him. A nɔ fɔ rid dan de awt agens am. He's someone's dad, someone's husband. I shouldn't. We can disagree. I've said it. I've said that here several times. We can disagree and hold people dɛm accountable without being rude to them, without abusing them. Mi, a nɔ want lɛ pɔsin kɔs mi. A nɔ want lɛ pɔsin kɔs ɔda pɔsin fɔ mi. Ɛn a nɔ want lɛ ɔda pɔsin kɔs ɔda pɔsin. We shouldn't. We can disagree respectfully as citizens ɛn mek wi pɔynt dɛm without being abusive. No, we shouldn't do that. Bikɔs yusɛf nɔ go want lɛ ɔda pɔsin kɔs yu. Misɛf nɔ want lɛ pɔsin kɔs mi. Ɛn a nɔ go moderate a program. So Edmond ɔndastand. He's my friend. He understands where I'm coming from. Yu no, dis na media. Wi gɛt pikin dɛn we de lisin. Wi gɛt pipul dɛn we de wach wi ɔl as role model we de lisin. Yu no, certain words dɛn de, you don't say them on media. Definitely you don't. Ivin off media sɛf, yu nɔ go se am to pɔsin, yu no. Bɔt lɛk I assure you, Edmond will come to Freetown. We'll host him here. Wi de kɔntinyu di kɔnvaseshɔn. Dis nɔto tin dɛn we de du ɛnibɔdi bad. Nɔto tin we lɛk wi de distrɔy ɔda pɔsin. No, it's about having a conversation about things we de afɛkt wi ɔl. That is why we are here. We should have a conversation about dɛn tin dɛn ya and ask question. You know? But thank you so much. It's been a pleasure having us this morning. Wi de ɛnd it. Yu no, dis bɛl, wi dɔn gɛt polisman, wi dɔn gɛt sojaman yet, wi gɛt fɔ gɛt soja ɛn scout as well. Bɔt wi dɔn gɛt citizens, wi dɔn gɛt politicians, doctors, yɔŋ pipul we de ring am, yu no, ɛn i go kɔntinyu fɔ bi wi symbol for reminding ourselves. But also, I appreciate that pipul dɛn de ol wi accountable. Please do. Hold us accountable. Hold Truth Media accountable. Hold misɛf accountable. It's important. Na so democracy fɔ de. Una nɔ fɔ gri wit mi ɔltɛm o. If una si tin dɛn we una tink se it's not okay, a appreciate dɛn concerns dɛn de. And it's fine wi de adrɛs dɛm as wi de muf along. Wi fɔ ebul ol wisɛf accountable. Yu fɔ disagree wit mi. Bɔt a jɔs de appeal ɛn plead se, lɛ i bi respectfully. Bikɔs na da we de a want lɛ wi de gɛt kɔnvaseshɔn dɛm. How do we do it respectfully? I respect you, you respect me. Wi disagree, bɔt wi ebul laf to wisɛf bak, wach wisɛf na di fes, ɛn, yu no, nɔbɔdi nɔ fil hurt. That is how we should actually carry on wi conversation. Ɛn if yu wach wetin a dɔn tray fɔ du naw, na fɔ dat wi fɔ gɛt some level of decorum, ɛn ivin we di gɛst dɛn kin disagree sɔmtɛm, a kin tray fɔ interject ɛn si aw wi de gɛt dɛn fɔ gɛt, lɛ dɛn rɛspɛkt dɛnsɛf ɛn disagree so pipul kin lan. You know, that's very important. But thanks for joining us, and we appreciate that. Like, I don't take that for granted. Una trɔst ɛn rɛspɛkt, a nɔ de tek am for granted o. A nɔ de tek am for granted. It means a lot fɔ lɛ una wek na mɔnin ɛn sidɔm, de wach mi, de wach di gɛst dɛn we a de gɛt na ya. Sɔm ɔf una very intelligent pas misɛf. Yu no, fa fa we, una no wetin de apin pas mi. So a nɔ de tek am for granted. A rɛspɛkt am ɛn a appreciate am ɛn want fɔ thank una so much. Thank una so much for continue doing it. We'll continue the conversations on di tin dɛn we de afɛkt wi, di tin dɛn we wi fɔ du rayt. Bɔt lɛ wi ɔl mɛmba se wi ɔl gɛt a role fɔ ple. Wi ɔl gɛt a responsibility. Lɛ wi nɔ let down wi guards wit di Kush fight. Lɛ wi kɔntinyu wit am as a people, as a nation, support the police, support the government, and inshallah, wi ɔl go succeed together. So always nɔ fɔgɛt se, yu fɔ tray fɔ bi a law-abiding citizen, Sav yu kɔnshɛns fɔ Gɔd ɛn kɔntri, yu no, du wetin rayt, avɔyd wetin bad, tɛl frɛn tru, nɔ de pwɛl frɛn, ɛn above all, mɛmba se na tru de ɔlwez las. Mi nem na Amadu Lamrana Bah, ɛn mi na una savant. I prefer that as well. Jɔs aksɛpt mi as sɔmbɔdi we de sav una in this capacity, you know, for now. You know, this won't last forever. I always get that at the back of my mind. Se there will come a time when I will not be able to do this. Someone else can come we kin du am bɛtɛ dan mi. It's a stage. We all play in our own parts. Bɔt a pre, a kɔntinyu fɔ pre se Allah kɔntinyu fɔ gayd ɛn protɛkt mi, ɛn kɔntinyu fɔ gi mi di strɛnt, ɛn kɔntinyu fɔ mek a ɔndastand se there are people who look up to me, we rɛspɛkt wetin a de du, we fɔ mek a uphold wetin a biliv in ɛn sav dɛn di rayt we. Lɛ Allah mek am izi fɔ wi ɔl, and have a lovely day. Kɔntinyu fɔ fala Truth Media on wi soshals dɛn, ɛn kɔntinyu fɔ lisin to wi on 103.9. Te wi mit bak tumara, Frayde, di faynal edishɔn fɔ di wik. Have a lovely day and stay blessed. Lɛ wi nɔ et wisɛf. Oh yeah. Jɛlɔs wisɛf. That's right. Disrɛspɛkt wisɛf. Oh yeah. Lɛ wi ɛp wisɛf. Oh yeah. No kɔndishɔn nɔ pamanɛnt. That's right. Ivin fɔ di big wan dɛn na palimɛnt. Togɛdanɛs. Oh yeah. De bring progrɛs. That's right. Lɛ wi gɛt wi kɔntri intrɛst ɛn intrɛst pan wisɛf. Wi ɔl go waka pan sɔksɛs. Naw, pipul, duya mek wi kam togɛda fɔɛva. Wi kɔntri jɔs go de go strɔnga. Sɛlfishnɛs bad, dat tɛm kongosa nɔ prɔpa. Bikɔs i go de bring kam bɔku afa plaba awba. Luk aw wi kɔntri tan ba. Wi gɛt dis, wi gɛt dat, bɔt stil de sɔfa. Pipul, duya mek wi kam togɛda fɔɛva. Wi kɔntri jɔs go de go strɔnga. Sɛlfishnɛs bad, dat tɛm kongosa nɔ prɔpa.